Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Forseti vill tilkynna að borist hafa bréf frá heilbrigðisráðherra og félags- og barnamálaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á þingskjölum 1032 og 1034 áskrift af dagblöðum, tímaritum og öðrum miðlum frá Birni Leví Gunnarssyni. Útbýtt er á fundinum þingskjali 1191 varmadæluvæðing, fyrirspurn flutningsmaður Sigurður Páll Jónsson, þingskjali 1192 staðfesting ríkisreiknings 2017 nefndarálit fjárlaganefndar, þingskjali 1193 breyting á lögreglulögum, frumvarp flutningsmaður Karl Gauti Hjaltason og fleiri, þingskjali 1194 áskrift af dagblöðum, tímaritum og öðrum miðlum, skriflegt svar umhverfis- og auðlindaráðherra, þingskjali 1195 áskrift af dagblöðum, tímaritum og öðrum miðlum, skriflegt svar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, þingskjali 1197 ábyrgð á vernd barna gegn einelti, skriflegt svar forsætisráðherra og þingskjali 1198 orkuskipti og samdráttur í losun gróðurhúsalofttegunda, skriflegt svar umhverfis- og auðlindaráðherra. Tekið er fyrir eina dagskrármálið fjármálaáætlun 2020–2024, stjórnartillaga 750. mál á þingskjali 1181, fyrri umræða. Samkomulag er fyrirkomulag fyrri umræðu fjármálaáætlun 2020–2024 sem verður í dag og á morgun og lýkur svo með lokaumferð á fimmtudagsmorgun. Í dag verður almenn umræða fjármálaáætlunina í framhaldi af framsögu fjármála- og efnahagsráðherra. Að henni lokinni munu fagráðherrar taka þátt í umræðum einstaka málaflokka í kvöld og á morgun. Fjármála- og efnahagsráðherra hefur alltaf 15 mínútur til framsögu og verða leyfð lengd andsvör, það er tryggt verður að fulltrúar allra stjórnarandstöðuflokka geti veitt andsvör við ræðu ráðherra. Eftir það talar einn talsmaður frá hverjum þingflokki. Gilda þá venjulega ræðutímareglur og verða leyfð andsvör í þeim hluta umræðunar. Til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Hæstv. forseti, ég mæli fyrir tillögu til þingsályktunar fjármálaáætlun fyrir árin 2020 til 2024 sem dreift hefur verið á þingskjali 1181. Tillaga til þingsályktunar fjármálaáætlun til næstu 5 ára er nú lögð fram í 4. sinn á grundvelli laga opinber fjármál. Fjármálaáætlun þessi er önnur áætlun ríkisstjórnarinnar og byggist í meginatriðum á gildandi fjármálaáætlun og fjármálastefnu. Hún felur þannig í sér útfærslu á markmiðum síðustu fjármálaáætlunar og fjármálastefnu og á stefnumörkun þróun tekna, gjalda og efnahags opinberra aðila, það er A-hluta ríkis- og sveitarfélaga og fyrirtækja í þeirra eigu. Í þessu felst að markmið afkomu og skuldaþróun skulu vera þau sömu í fjármálaáætlun og komu fram í fjármálastefnu, en stefna þessarar ríkisstjórnar var lögð fram í desember 2017 og samþykkt í mars á síðastliðnu ári. Í fjármálaáætluninni er sett fram sundurliðuð tekjuáætlun fyrir hið opinbera en einnig sérstaklega fyrir A-hluta ríkissjóðs annars vegar og sveitarfélög hins vegar. Í áætluninni er jafnframt settur útgjaldarammi og stefna fyrir hvert málefnasvið í starfsemi A-hluta ríkissjóðs, en með því móti er ætlunin að skapa sem skýrast samhengi milli faglegra markmiða og þeirra fjármuna sem varið er til einstakra málefnasviða. Fjármálastefna og áætlun taka til opinberra aðila í heild, það er ríkis, sveitarfélaga og fyrirtækja hins opinbera. Þótt ríkisreksturinn sé mun umfangsmeiri er það sameiginleg ábyrgð ríkis og sveitarfélaga að tryggja að ákvarðanir séu teknar í samræmi við markmið hagstjórnarinnar og að þær séu það almennt, einkum að fjárfestingar séu minni þegar þensla er mikil og öfugt. Virðulegi forseti, við höfum með þessu gert greiningar. Við höfum í vinnu við fjármálaáætlun gert greiningar sem horfa til mismunandi þróunar, kæmi til áfalla til dæmis í flugrekstri á Íslandi. Þannig eru ýmsir óvissuþættir sem við höfum verið að skiptast á skoðunum að undanförnu sem að geta haft áhrif til breytinga, en fjármálaáætlunin er byggð á gildandi hagspám. Það verða áfram ýmsir óvissuþættir ef til þess kemur að taka á þessum þáttum og það verður vafalaust hluti umræðunnar hér í dag og hinnar þinglegu meðferðar að skoða sviðsmyndir, en við erum í fyrsta skipti að birta sviðsmyndir í fjármálaáætlun þeirri sem nú er lögð fram.
Það hvernig vinnumarkaðurinn aðlagast líka mikilvægt atriði. Hver verður niðurstaða samninga sem þar verða gerðir. Þetta eru allt saman áhrifaþættir sem við vitum ekki endanlega niðurstöðu þar sem við hefjum þessa umræðu hér í dag. Áhrif af rekstrarstöðunni í flugi gætu hins vegar orðið umtalsverð, bæði á nettó útflutningstekjur, mögulega á gengi gjaldmiðilsins, á vinnumarkað og verðbólgu í landinu. Við erum lítið hagkerfi sem næmt fyrir ágjöf, en hagkerfið líka sveigjanlegt eins og margoft hefur sýnt sig og þetta hagkerfi hefur verið fljótt að aðlagast breyttum aðstæðum. Í efnahagsforsendum sem gengið út frá í fjármálaáætlun gert ráð fyrir nokkurri fækkun ferðamanna. Komi til þess að þeim fækki enn frekar verða undirliggjandi forsendur áætlunarinnar teknar til endurmats. Hæstv. Forseti, ég vík mér hér næst að efni áætlunarinnar. Eins og ég kom að hér áður þá byggist áætlunin á gildandi fjármálaáætlun sem samþykkt var á árinu 2018 og fjármálastefnu frá því í upphafi kjörtímabils. Við erum hér í fyrsta sinn frá gildistöku laga opinber fjármál að ræða aðra fjármálaáætlun sitjandi ríkisstjórnar. Þetta fyrirkomulag felur í sér að meginstefnumörkun ríkisstjórnarinnar, svo sem í skattamálum og á útgjaldahlið ríkissjóðs, liggur þegar fyrir. Engu að síður hafa verið gerðar á áætluninni nokkrar breytingar og aðlaganir sem þó rúmast innan heildarramma stefnunnar eins og regluverkið okkar gerir ráð fyrir. Helstu breytingar frá fyrri áætlun má rekja til þess að farið að hægja á hagkerfinu og þar með tekjuvextinum samhliða því sem verðlagsforsendur hafa breyst frá fyrri fjármálaáætlun og þá sérstaklega í fjárlögum 2019. Þetta hefur leitt til þess að ríkisstjórnin hefur þurft að bregðast við með tilteknum ráðstöfunum, svo sem með því að draga úr vexti launa og kaupa á vöru og þjónustu sem birtist í þessari áætlun og hliðrunum á verkefnum, svo dæmi séu tekin. Samhliða hefur ríkisstjórnin einnig lagt sitt af mörkum til að liðka fyrir gerð kjarasamninga á almennum vinnumarkaði með frekari ráðstöfunum umfram þær sem kynntar voru í síðustu fjármálaáætlun. Í stuttu máli má segja að helstu breytingarnar í þessari áætlun séu í fyrsta lagi lenging fæðingarorlofs í 12 mánuði á árunum 2020 og 2021 en kostnaður af þeirri aðgerð nemur 900 milljónum 2020, 2,7 milljörðum árið 2021 og 3,8 milljörðum frá og með árinu 2022. Í öðru lagi hækkun stofnframlaga til almennra íbúða 2,1 milljarð frá og með árinu 2020 til ársins 2022 og í þriðja lagi 4 milljarða viðbótaraukning til samgönguframkvæmda frá og með árinu 2020, í fjórða lagi veruleg aukning framlaga til nýsköpunarverkefna líkt og boðað var í stjórnarsáttmála. Þar munar mest 1,1 milljarð á árinu 2020 vegna rammaáætlana ESB menntun, rannsóknir og tækniþróun. Aukin framlög vegna endurgreiðslu kostnaðar til fyrirtækja við rannsóknir og þróun en í fjárlögum 2019 hækkuðu framlögin 1 milljarð og munu þau hækka 250 milljónir króna árlega frá og með árinu 2021. Og svo loks þessu til viðbótar og þar var ég sérstaklega að vísa til stjórnarsáttmálans gert ráð fyrir því að hækka styrki til nýsköpunar 500 milljónir á næsta ári, 1,5 milljarða árið 2021 og 2 milljarða króna árin 2022 til 2024, alls 8 milljarða króna. Í fimmta lagi aukin framlög til byggingar nýrra hjúkrunarrýma, það 500 milljón krónur 2020, 1,5 milljarð 2021 og 2 milljarða króna árið 2022 og 2023. Í sjötta lagi breytt útfærsla skattaaðgerða frá forsendum gildandi fjármálaáætlunar en þar að ræða 1,6 milljarð vegna barnabóta, breytt útfærsla skattaaðgerða frá forsendum gildandi fjármálaáætlunar og sömuleiðis 400 milljónir vegna stuðnings við bókaútgáfu og 400 milljónir vegna aðgerða til að bæta starfsumhverfi einkarekinna fjölmiðla. Hæstv. Forseti, eftir að hafa siglt hraðbyri og vaxið þriðjung frá árinu 2010 íslenska hagkerfið farið að hægja á sér. Þar geta ýmsir þættir sem nokkur óvissa haft frekari áhrif til kólnunar. Við þessar aðstæður varðar miklu að helstu áhrifavaldar hagstjórnarinnar hér á landi, opinber fjármál, peningastefnan og vinnumarkaðurinn, standi að málum með ábyrgum hætti, hver á sínu sviði, til að viðhalda efnahagslegum stöðugleika og þeirri hagsæld sem landsmenn búa við þessar mundir. Ríkisstjórnin leggur sitt af mörkum með því að leggja fram fjármálaáætlun
fyrir næstu ár sem endurspeglar sterka stöðu og festu í stjórn opinberra fjármála. Sú stefna sem þar mörkuð verður þungt lóð á vogarskálar jafnvægisins í hagkerfinu. Jafnframt verður skilað afgangi á heildarafkomu, skattlagning á heimili og fyrirtæki lækkar með raunhæfum hætti, skuldastaðan og vaxtabyrði af hennar völdum heldur áfram að lækka jafnt og þétt, auk þess sem komið verður á fót þjóðarsjóði til að mæta hugsanlegum fjárhagsáföllum, en samhliða þessu gert ráð fyrir að gerðar verði kostnaðarsamar ráðstafanir til að stuðla að því að sátt geti tekist vegna samninga á vinnumarkaði. Síðast en ekki síst má nefna að í ljósi þess að hægist í atvinnulífinu á næstu árum með tilliti til fjárfestingar, sem sagt að í fjárfestingum einkageirans aðeins að draga úr samkvæmt opinberum tölum, að með tilliti til þessa í fjármálaáætluninni gert ráð fyrir myndarlegri aukningu í fjárfestingum hins opinbera, bæði í innviðum félagslega stuðningskerfisins samfélagsins og félagslega stuðningskerfi samfélagsins og í efnislegum innviðum, og þar auðvitað ber langhæst að áformað þetta átak sem ég hef hér minnst á í uppbyggingu samgöngumannvirkja og að þar verði fjárfestingar umfangsmeiri til mikilla muna en gert var ráð fyrir í fyrri fjármálaáætlun. Þróttmikið hagvaxtarskeið undanfarinna ára hefur skilað sér í miklum kjarabótum fyrir heimili og bættri fjárhagsstöðu fyrirtækja og hins opinbera. Kaupmáttur launa hefur aukist þriðjung frá árinu 2013 og óvíða tekjujöfnuður meiri en hér á landi. Þessar mundir eru hins vegar komnar fram vísbendingar að þessu vaxtaskeiði það sé farið að hægja á þessu vaxtaskeiði og við þurfum að aðlaga okkur að aðeins hægari takti í gangi efnahagslífsins. Það útlit fyrir að hagvöxtur á yfirstandandi ári verði svo dæmi sé nefnt sá minnsti undanfarin 7 ár. Bregði hins vegar ekki til verri vegar benda hagspár til þess að hagvöxtur geti aftur tekið við sér á næsta ári. Aðgerðir síðustu ára gera það að verkum að hagkerfið í heild sinni mun betur í stakk búið en áður til að bregðast við verri horfum. Verulegar umbætur á undanförnum árum styðja þannig við aukna framleiðni og hagsæld til frambúðar. Fjármálakerfið hefur verið endurreist á heilbrigðum grunni, starfar eftir skýru regluverki, fjármagnshöft hafa verið losuð með árangursríkum hætti, skuldir ríkissjóðs vegna endurfjármögnunar fjármálakerfisins hafa verið greiddar upp að fullu og aðrar skuldir vegna hallareksturs umliðinna ára hafa einnig verið lækkaðar mjög mikið og samið betri vaxtakjör á öðrum lánum. Við allt þetta hefur vaxtabyrðin lést til mikilla muna, en batnandi vaxtajöfnuður hefur aukið mjög svigrúm stjórnvalda til að sækja fram á hinum ýmsu sviðum. Og eins og menn þekkja frá fyrri árum hafa tollar og vörugjöld af iðnaðarvörum og vörugjöld verið felld niður og fá lönd í heiminum eru nú jafn opin fyrir viðskiptum og Ísland. Allt eru þetta þættir sem við búum að í dag. Þó að það hægi aðeins á í hagkerfinu þá erum við í góðri stöðu til þess að takast á við þann breytta veruleika. En ég minni á, og það vert að hafa það í huga, að áfram spáð samkvæmt öllum gildandi hagspám vexti á næstu árum sem bara mjög ásættanlegur og mátulegur eftir þetta mikla vaxtarskeið sem við höfum verið í. Öllu þessu til viðbótar má minna á að réttindi í lífeyrissjóðum og opinberum og almennum vinnumarkaði hafa verið samræmd. Heimili, fyrirtæki og hið opinbera hafa nýtt vaxtaskeiðið til þess að greiða niður skuldir, þannig að það ekki bara skuldir ríkisins sem hafa lækkað, heldur sömuleiðis fyrirtækjanna og heimilanna og nú svo komið að hrein staða hagkerfisins jákvæð nærri 10% af vergri landsframleiðslu í fyrsta skipti í lýðveldissögunni. Allar forsendur eru því fyrir því að við getum aðlagast aðeins minni vexti í hagkerfinu, en eins og áður segir, það eru sömuleiðis forsendur fyrir því, þó að hagvöxtur stefni að verða sá minnsti nokkur ára skeið í ár, að það eru allar forsendur fyrir því að hagvöxtur taki áfram við sér á næsta ári og verði meiri hér á landi á næstu árum en í flestum nágrannaríkjum. Virðulegi forseti, ég ætla hér að víkja að nokkrum útgjaldamálum þessarar áætlunar.
Samfélagslegir innviðir í víðum skilningi eru mikilvæg forsenda efnahagslegra og samfélagslegra framfara. Brýnt að ekki myndist langtíma fjárfestingarhalli sem gengur gegn markmiðum sjálfbærni opinberra fjármála. Á árunum eftir efnahagshrunið dróst fjárfesting hins opinbera mikið saman og enn vantar talsvert upp á að vinna þann halla í innviðum upp, einkum í samgöngumálum og raforkumannvirkjum, sem eru mikilvægar stoðir hagvaxtar næstu ára og áratuga. Gert ráð fyrir að fjárfestingarstig hins opinbera hækki umtalsvert á næstu 2 árum en á sama tíma, eins og áður segir, dregst atvinnuvegafjárfesting saman. Þessi áætlun gerir ráð fyrir því að heildarframlög ríkissjóðs til fjárfestingar á árunum 2020 til 2024 nemi 400 milljörðum króna. Það gert ráð fyrir verulegri aukningu framlaga til samgönguinnviða, 4 milljarða viðbótar aukningu á hverju ári til að flýta fyrir nauðsynlegum nýframkvæmdum og viðhaldi. Það áfram gert ráð fyrir umtalsverðum fjármunum til byggingar nýs Landspítala og þá gert ráð fyrir fjölgun hjúkrunarrýma og svona mætti áfram telja. Áætlun ríkisstjórnarinnar í fjármálaáætluninni byggjast á grunni síðustu áætlunar og það einkum á þessu sviðinu sem við sjáum breytingar að þessu sinni. Síðan með sérstökum ráðstöfunum, almennu aðhaldi og viðbótar arðgreiðslum hefur skapast svigrúm til þess að auka framlög til nokkurra málaflokka í þessari áætlun. Þar má nefna sem dæmi þau framlög sem fara til nýsköpunar, rannsókna og þekkingargreina. Það eru líka vaxandi framlög til menntamála og hafa þau sömuleiðis aukist verulega til velferðar og heilbrigðismála. Þá hafa aðrir málaflokkar fengið hlutfallslegt aukið vægi eins og þróunarsamvinna og umhverfismál og munar þar mjög miklu. Ég vek sérstaka athygli á þessum 2 málaflokkum, hversu mikil breyting hefur orðið á fáum árum í hvoru tveggja, þróunarmálin og umhverfismálin. Samneyslan hefur þrátt fyrir allt verið stöðug, þrátt fyrir fordæmalausa raunaukningu útgjalda í raun og veru, þá hefur samneyslan sem hlutfall af vergri landsframleiðslu verið stöðug. Ég vek sömuleiðis athygli á því. Það segir okkur það að við höfum haft efni á því að gera betur og meira á svo mörgum sviðum. Hæstv. forseti, ytri aðstæður eru í flestu tilliti ennþá mjög hagstæðar á Íslandi. Hagkerfið nýtur aukins traust. Þetta sést í bættu lánshæfismati ríkissjóðs. Lánskjör ríkisins hafa aldrei verið hagstæðari. Við höfum á skömmum tíma tekið út mikinn lífskjarabata en það má ekki gera ráð fyrir að lífskjör batni áfram með sama hraða á næstu árum. Hagkerfið siglir nú inn í tímabil þar sem gæta þarf að samkeppnisstöðu íslenska atvinnulífs, varkárni í opinberum fjármálum. Við þurfum að hugsa til lengri tíma til langrar framtíðar og leggja áherslu á aukna framleiðni með aðkomu allra lykilaðila í hagkerfinu. Virðulegi forseti, ég legg til að þessar áætlun verði vísað til hástvirtrar fjárlaganefndar að lokinni þessari umræðu. Þá komið að andsvörum og fyrstur veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Forseti vill taka fram áður en að hv. þingmaður gengur í ræðustólinn að nú fara í hönd 2 langir dagar með hundruðum orðaskipta í andsvörum og svörum og stuttum ræðum við fagráðherra. Þannig að forseti mun verða nokkuð stífur á því að tímamörk séu virt. Þannig að safnast þegar saman kemur og það verður ekki sýnt mikið umburðarlyndi gagnvart því að menn fari fram yfir ræðutímann. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis. Þessum orðum ekki beint að honum sérstaklega. Herra forseti, þakka þessi ágætu orð. Ég vil byrja á því að þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir hans yfirferð hér og nú eins og komið fram í hans máli og reyndar af þeim sem vel til þekkja í hagstjórn í landinu að þá eru áhyggjur hvað framtíðin ber í skauti sér. Það óvissa varðandi flugreksturinn sem komið fram, óvissa varðandi niðurstöðu í kjaramálum og svo framvegis. Þannig að það getur brugðið til beggja vona og ýmsar forsendur sem hér hafa verið lagðar til grundvallar gætu brugðist og nú við verðum að búa við það að við vitum ekki hvað framtíðin ber í skauti sér og hún óljós í þessum efnum. En hins vegar afar mikilvægt að það liggi fyrir skýrar línur það hvernig ríkisstjórnin hyggst bregðast við gangi það eftir að þessi óvissa raun gerist. Og ég vil þá spyrja hæstv. ráðherra hvernig verði brugðist við tekjuhlið ríkissjóðs ef
ef að það gengur eftir að til dæmis fráviksspáin sem í áætluninni að hún verði nú nær því sem muni gerast en ekki spá Hagstofunnar. Og hvað sér ráðherra fyrir sér, hæstvirtur, að með hvaða hætti verður gripið til ráðstafana og hvar þá helst, nú væntanlega í einhvers konar niðurskurði og hverjir koma til með að þurfa að bera hann? Þá svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson, andsvari. Virðulegi forseti, þetta eru eðlilegar spurningar, ekki síst út af þeim fréttum sem okkur berast í dag og hefur svo sem legið lengi fyrir að það gæti orðið einhver röskun í flugstarfsemi til og frá landinu. En mig langar að byrja á því að segja tvennt. Fyrsta lagi, ég vona að við séum enn sammála það að þegar fjármálaáætlun kemur fram að þá skuli hún byggð á opinberum hagspám, að við styðjumst við opinber gögn, að við styðjumst við þær hagspár sem að stjórnvöldum standa til boða frá sjálfstæðum utanaðkomandi aðilum eins og Hagstofunni og að okkur ber að byggja á þeim. Vegna þess að ef við förum út af því spori þá munu framtíðar ríkisstjórnir velja sér þá hagspá sem að þeim þykir hentugust og einhvern veginn gengur best að tala fyrir í þinginu svona með tilliti til þeirra málefna sem menn vilja beita sér fyrir. Ég held að það væri ekki gott spor að fara inn á. Mér langar líka að vekja athygli á því að við erum að birta í fyrsta sinn fráviksspá sem svar við ákalli bæði frá fjármálaráði og að hluta til frá þinginu að menn sýni frávik og geri grein fyrir þeim áhrifum sem að ákveðin frávik gætu haft. Hér raun og veru spurt fyrst og fremst hvernig kæmi helst til greina að bregðast við ef að forsendur efnahagsspár eða hagspár myndu bregðast. Og við því hef ég þetta svar. Þá kemur fyrst til álita hvort að það eigi að taka upp stefnuna sjálfa, hvort að slík atvik hafi orðið sem að kalli á endurskoðun fjármálastefnunnar. Og það er gert ráð fyrir því í lögunum að þá gæti ráðherrann komið hingað inn í þingið með þingsályktunartillögu það. Hvað kemur þar til álita? Já, þar værum við væntanlega að tala það að segjum sem svo að hagvöxtur færi niður í 0%, samkvæmt nýjum uppfærðum spám með einhvern nýjan veruleika sem við erum ekki enn farin að horfa í. Nú þá væntanlega kæmumst við að þeirri niðurstöðu að það væri ekki ástæða til þess að stefna að 0,9% afgangi af ríkinu í 0% hagvexti. Við myndum taka afkomuspána niður og ráðstafa þannig hluta afgangsins sem við eigum í dag. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, hæstvirtur forseti, hæstvirtur ráðherra svaraði nú ekki beint því hvort að þetta kæmi til með að bitna til dæmis á almenningi, hvort það yrði skorið niður í velferðarþjónustu og svo framvegis. Ég held að það sé mikilvægt að fá það fram. En mig langar aðeins að koma inn á það sem hæstvirtur ráðherra sagði varðandi hagspána sem að stuðst við og vissulega hún ný, hún síðan í janúar eða febrúar og sjálfsagt gott mál að styðjast við svo nýja spá en það eru fleiri spár og ég held að sé rétt að nefna þær hér. Það bæði frá Landsbankanum og til dæmis einkafyrirtækinu Reykjavík Economics og þessar spár gefa upp töluvert dekkri mynd af spá Hagstofunnar og því má spyrja hvort það sé ekki eðlilegt að menn skoði og stjórnvöld skoði þær spár einnig vegna þess að þær eru engan veginn eða þær draga upp dekkri mynd og það er mikilvægt að menn skoði allt sviðið í þessum efnum. Þá svarar hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson, andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, ég tel að sé mjög mikilvægt að gera mun á hagspám og einhverjum svona sviðsmyndagreiningum sem eru að taka til skoðunar hvað ef eitthvað myndi gerast og þá myndu einhver áhrif leysast út. Það sem að ég kem hingað upp til þess að benda á við erum með í höndunum fjármálaáætlun sem gerir ráð fyrir því að á næsta ári sé rétt 29 milljarða afgangur af ríkissjóði. Ef að þær forsendur sem að við leggjum hér til grundvallar að breytast verulega, þá þurfum við að leggja mat á bæði tekju- og útgjaldahliðina. Samanlögð áhrif bæði af tekju- og útgjaldahliðinni geta orðið til þess að það er ómögulegt að ná þessum tiltekna afgangi på 0,9%. Og ég rakti það áðan í hvaða ferli það mál færi þá. Og á meðan við erum bara að ganga á afganginn og segja að það er óþarfi að vera með 0,9% afgang,
þá þarf ekki að koma til endurskoðunar á öðrum útgjöldum ríkissjóðs, það er að segja, það þarf ekki að fara í þennan beina niðurskurð sem hv. þingmaður að spyrja svo lengi sem við erum að ná skynsamum afkomutölum miðað við aðstæður. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, það blæs ekki byrlega í efnahagslífi okkar þessa dagana með óveðursskýjum yfir ferðaþjónustunni meðal annars og þar af ofan virðast kjaradælur á vinnumarkaði frekar harðnað en hitt. Í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar til næstu 5 ára er ekki að finna nein útspil til að létta á stöðunni í kjaradeilunum. Frekar þvert á móti. Ríkisstjórnin hæstv. Leggur þar fram skattatillögu sem verkalýðsfélögin hafa þegar hafnað og sendir ríkisstarfsmönnum með lausa samninga kaldar kveðjur. Samningar BSRB og BHM að losna þessa dagana. Þá bætist í kjarabaráttuna stóru kvennastéttirnar, þar á meðal hjúkrunarfræðingar sem eru nú að koma undan kjaradómi. Ríkisstjórnin hæstv. Sendi þeim tóninn í gegnum fjármálaáætlunina með því að gera ráð fyrir því að eftir að semja laun sem gefi þeim meira en 3,8% launahækkun í aðra hönd, þá verði stofnanirnar sem það starfa hjá að bera þann kostnað eða ráðuneyti sem þær heyra undir að finna leiðir til að fjármagna launahækkanirnar. Þetta ekki hægt að skilja með öðrum hætti en að ef stóru kvennastéttirnar fá kjarabót umfram 0,5% pluss verðbólgu, þá munu skjólstæðingar þeirra fá lakari þjónustu eða þær verða að taka á sig aukið álag. Hvert prósentustig í launahækkun kostar rúma 2 milljarða króna. Hefur verið reiknað út og kortlagt hvað slíkur niðurskurður myndi þýða til dæmis fyrir stofnanir í heilbrigðiskerfinu. Ég spyr hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra hvort sviðsmyndir hafi verið teiknaðar upp viðbrögð ef að kostnaðurinn verður mikill, kannski á milli 2 milljarðar, 4 milljarðar, jafnvel 6 milljarðar króna. Hvernig mun sá kostnaður leggjast á stofnanir til dæmis í heilbrigðiskerfinu? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra andsvari. Virðulegi forseti, ég verð að lýsa mig algjörlega ósammála því að í þessari fjármálaáætlun sé ekkert að finna sem að geti stutt við kjarasamningagerð. Það þvert á móti minn málflutningur hér í dag að það sé að finna í áætluninni aðgerðir í framhaldi af öðrum aðgerðum sem þegar hefur verið gripið til. Ég nefni þar hækkun atvinnuleysistrygginga eða sem sagt atvinnuleysisbóta. Ég nefni þar sérstaka hækkun persónuafsláttar. Ég nefni hækkun barnabóta sem tók gildi síðustu áramót. En hér erum við að bæta við fæðingarorlofinu. Við erum að hlusta eftir aðgerðum stofnstyrki. Við erum með í gangi vinnu í húsnæðismálum og við erum sömuleiðis að lækka skatta. Og það er ágætt að hv. þingmaður skuli nefna sérstaklega til sögunnar hjúkrunarfræðinga, vegna þess að mér hefur þótt sem málflutningur hennar og hennar flokks hafi snúist það að þar værum við með dæmi fólk sem þyrfti ekki skattalækkun. En síðan komið hingað upp og sagt, já, nú eru þetta fólk að fara að koma að semja sín kjör. Þannig að við þurfum að hafa áhyggjur af því að þetta fólk mun vilja hærri laun. Sama hvort við lækkum skattana, hækkun launin, málið snýst að auka ráðstöfunartekjurnar. Og skattalækkanartillögur okkar eru einmitt til þess fallnar og ættu þess vegna að greiða fyrir kjarasamningagerð. Síðan finnst mér hv. þingmaður komin langt fram úr sér þegar hún hefur leitt fram þá niðurstöðu að einhverjar tilteknar kvennastéttir eða aðrir hópar opinberra starfsmanna þurfi að hafa áhyggjur. Við erum einfaldlega að segja í þessu fjárlagafrumvarpi, við getum ekki leyft launahlutfalli ríkisins sem í hlutfalli af heildartekjum að vaxa stanslaust inn í framtíðina. Og hverju munar? Já, það getur munað því ef að laun ríkisins fara úr 24% af heildartekjum upp í 26% á lokaári áætlunartímabilsins, þá munar þar 20 milljörðum í viðbótarútgjöldum. Og ef við náum hins vegar að halda launahlutfallinu það bil á sama stað, til dæmis með því að innleiða í opinbera þjónustu eins og þessi ríkisstjórn vill gera, stafræna þjónustu, að hafa stafræn samskipti, megin samskiptaleiðina, þá getum við hagrætt í opinberum rekstri. Og já, það getur mögulega leitt til þess að við þurfum ekki, svo dæmi sé tekið, að hafa jafn marga starfandi við þinglýsingar. Getum mögulega gert það rafrænt. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir.
Herra forseti, þessi svör hæstv. Ráðherra voru nú vægast sagt loðin. Það líka á við ýmislegt í þessari fjármálaáætlun. Það mjög loðið þó að eitt af grunngildunum sé gegnsæi, þá greinilega ekki farið eftir þeim. Ég var að spyrja hæstv. Ráðherra hvort að það hefur verið teiknaðar upp sviðsmyndir, hvernig ætti að taka á málum ef að það þyrfti að glíma við mikinn kostnað vegna launahækkana. Og það stendur í þessari bók, og ég spyr hæstv. Ráðherra, það þá bara rangt að ef að kjarabæturnar verða dýrari heldur en 0,5% umfram verðlag, þá þurfi ráðuneytin að glíma við þann kostnað. Það rangt? Og hvers vegna þá ekki búið að teikna upp sviðsmyndir? Ég horfi sérstaklega til heilbrigðisstofnana, til starfsfólks þar, til stóru kvennastéttanna sem hafa verið undir miklu álagi frá hruni og þessar köldu kveðjur sem verið að senda þeim. Ég vil biðja hæstv. Ráðherra að verja síðustu mínútunni til að fara betur yfir þennan hluta með okkur. Og svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra öðru sinni. Já, virðulegi forseti, það dálítið sérkennilegt að standa hér með tæplega 500 blaðsíðna fjármálaáætlun en vera spurður út í hluti sem einmitt ekki í fjármálaáætlunum. En gott og vel, hér sem sagt spurt út í það hvort hafi verið unnar einhverjar sviðsmyndir tilteknar og svarið við því nei. Það hefur ekki verið unnin sviðsmynd af því tagi sem að hv. þingmaður óskar eftir og það eflaust verður þá mögulega verkefni nefndarinnar eða ég veit ekki hvernig úr því spilast. Aðalatriðið þetta að ríkið stendur að sjálfsögðu við gerða kjarasamninga og mun borga laun samkvæmt þeim að sjálfsögðu. En þegar yfir margra ára tímabili liðið erum við með þá stefnumörkun hér að í opinberum innkaupum og í opinberum launum þá eigi menn að leita hagræðis yfir tíma, meðal annars með því að auka skilvirkni í veitingu opinberrar þjónustu, með því að innleiða tæknilausnir sem að mögulega geta líka leitt til aukins hagræðis og í því felst ekkert annað heldur en nútímavæðing opinberrar þjónustu meðan að sumir vilja kannski hanga í gamla tímanum. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, tvennt sem mig langar til að fjalla annars vegar launaþróun eins og hún kemur fram í fjármálaáætlun. En forsendur fjármálaáætlunar gera ráð fyrir tæpum 14% uppsöfnuðum hagvexti á tímabili áætlunarinnar. Á sama tíma gert ráð fyrir tæplega 15% verðbólgu hins vegar, þannig að krónurnar í lok tímabilsins eru orðnar verðminni heldur en krónurnar í dag og fjármálaáætlunin nú á verðgildi ársins 2019. Þannig að þó að sé einhver hækkun í tölunum til málefnasviðanna þá það verðminni. Það sem að ég skil hins vegar ekki launaforsendunar sem gert ráð fyrir, þetta 0,5% umfram verðlag og 1,5% í lok áætlunarinnar sem gert ráð fyrir til opinberra starfsmanna, að það þá uppsafnað tæplega 19%. Og ef maður bætir því inn í sem sagt tölur málefnasviðanna, þá frekar augljóst að það verið að tala samdrátt til allra málefnasviða. Og eina skýringin sem ég finn á því aukning í almenna varasjóðinn. Sú aukning gæti útskýrt þessa launaþróun. En það mjög undarlegt að setja væntar og útreiknaðar launaþróun í almenna varasjóðinn. Það ætti að vera eitthvað sem óskilgreint og óvænt sem að koma í almenna varasjóðinn. Þess vegna langar mig til að spyrja, miðað við þetta, miðað við hvernig launaþróun virðist vanta inn í málefnasviðin, þá útreiknuðu launaþróun, samdráttur í kortunum hvað fjármálaáætlun varðar. Og þá hins vegar, hvaða tölur þetta þá í almenna varasjóðnum sem verið að hækka svona gríðarlega mikið? Hækkar alveg mjög mikið og við vitum ekki af hverju, það stendur ekki í fjármálaáætluninni nema bara aukin óvissa og hvaða óvissu verið að tala um. Og svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra andsvari. Já, virðulegi forseti, í fyrsta lagi varðandi málefnasvið 34 sem almennur varasjóður og sérstakar fjárráðstafanir, þá það rétt að á síðari hluta áætlunartímabilsins eru þar færðar inn mjög háar fjárhæðir sem í raun og veru felur það í sér að menn hafa ekki
ráðstafað út á málefnasviðin vegna þess að við erum að horfa tiltölulega langt inn í framtíðina, heldur láta frekar við það sitja á þessum tímapunkti að raða ekki nákvæmlega inn á málefnasviðin á 5. ári hérna í frá, heldur setja inn á almenna varasjóðinn og segja, já, þarna þá töluvert mikið svigrúm til þess að grípa óvissuna sem kann að raungerast. Að öðru leyti, varðandi laun og verðlag, að þá erum við með fyrir utan málefnasviðin sérstakan lið sem heitir uppsafnaðar áætlaðar launa- og verðlagsbreytingar frá árinu 2019 og þar inni eru allar launabreytingar inn í framtíðina eins og þeim spáð. Þannig að inn á hverju einu málefnasviði þá launastokkurinn eins og hann í dag á föstu verðlagi út allan tíman og öllum spáðum breytingum á launaliðnum og verðlagsbótum komið fyrir í öðrum lið sem fyrir utan málefnasviðin. Til andsvara öðru sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Þetta skemmtilega ruglingslegt. Förum aðeins yfir í annað sem í lögum um opinber fjármál, en þar í 20. greininni talað að það þurfi að huga einmitt hvað stefnu stjórnvalda varðar, huga að kostnaði, áhrifum og ávinningi á hverjar leiðar sem liggur fram fyrir stjórnvöldum hver skipti og bera saman ólíkar forsendur þeirra. Nú enn og aftur ekki kostnaðarmat á aðgerðum ríkisstjórnarinnar í þessari fjármálaáætlun og áhrifin sem það hefur eru grundvallast alla leið inn í ársskýrslur. Ársskýrslunar verða gagnslausar ef við höfum ekki kostnaðarmat til þess að byggja á og mat á áhrifum og ávinningi þeirra aðgerða sem ríkisstjórnin leggur fyrir. Þá eftir á í ársskýrslunum hægt bara að segja okkur tókst alveg frábærlega fram og náðum öllum áætlunum. Ef áætlun ekki sagðar fyrirfram, þá ekki hægt að segja neitt eftir á það hvaða ávinningi þeir fjármunir sem við samþykktum höfðu. Svara andsvari öðru sinni, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Já, virðulegi forseti, ég held að við verðum að leyfa okkur að horfa á aðeins svona með víðari linsu á þessi mál. Ég nefni sem dæmi þegar spurt hvaða ávinningur fæst af því að bæta 4 milljörðum í samgöngumál, í vegaframkvæmdir sérstaklega, að þá verður sú fjárhæð fyrst og fremst henni verður forgangsraðað og ráðstafað í samræmi við samgönguáætlun þar sem dýpri svör eru veitt við þessu. Þannig að þegar við erum með samgönguáætlunina erum við að takast á forgangsröðun og samgönguráði sérstaklega ætlað að leggja til við ráðherrann á grundvelli ákveðinnar forgangsröðunar, til dæmis þjóðhagslega hagkvæmni, þær samgönguframkvæmdir sem eigi að rata inn í áætlunina. Ég nefni annað dæmi, lenging fæðingarorlofs. Við erum með það mjög skýrt kostnaðarmetið hér og hver ávinningurinn af því? Já, hann kannski útlistaður í lögum um fæðingarorlof og greinargerð með því frumvarp á sínum tíma. Við sér hvert sinn sem við höfum gert breytingar. Þannig að ég held að við munum ekki finna allan sannleikann inn í fjármálaáætlunina, við þurfum að horfa aðeins víðar á málið. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, það ber alltaf að hrósa fyrir það sem vel gert og það ánægjulegt að sjá í fjármálaáætlun núna að það eru þó einhverjar frávikagreiningar eða svona áhættumat á efnahagslegum forsendum þessarar fjármálaáætlunar sem eru á grundvallaratriði þegar horft fram á veginn hvort að útgjalda- og tekjuáform ríkissjóðs sem hér eru sett fram geti staðist. Og með leyfi forseta langar mig að lesa hér aðeins upp efnahagslega áhættuþætti eins og koma fyrir á blaðsíðu 116 í þessari áætlun. Ríkissjóður gæti orðið fyrir tekjutapi eða kostnaði við mótvægisaðgerðir vegna efnahagslegra áfalla eins og aflabrests í sjávarútvegi, samdráttar í ferðaþjónustu, verðfalls á útflutningsmörkuðum eða efnahagslegra áfalla í helstu viðskiptalöndum. Og þá valda þróun gengis, verðlags, kjarasamninga og vaxta einnig óvissu fyrir afkomu ríkissjóðs. Hæstv. fjármálaráðherra verður að fyrirgefa mér en mér finnst þetta að vera betri lýsing á efnahagslegum veruleika heldur en efnahagslegum áhættuþáttum þessarar fjármálaáætlunar. Þetta virðist nefnilega meira en allt hafa raungerst. Hér varð ekki loðnuvertíð sem sú hagspá sem við vinnum út frá gerir ráð fyrir.
Það er augljóst hverjum sem það vill sjá að staða ferðaþjónustunnar er mun alvarlegri og erfiðari heldur en að forsendur viðkomandi þjóðhagsspár gerðu ráð fyrir. Við erum með Brexit-útgöngu án samnings, hið svokallaða harða Brexit, að raungerast fyrir augunum á okkur með tilheyrandi efnahagslegri óvissu. Það er verið að endurskoða meira og minna allar hagspár í viðskiptalöndum okkar niður á við. Hefði ekki verið nær lagi, hæstv. Fjármálaráðherra, að vinna þessa fjármálaáætlun út frá fráviksspánni en ekki gildandi hagspá? Þá svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra andsvari. Virðulegi forseti, svarið kemur fram í fjármálaáætluninni. Ef að hv. þingmaður hefði lesið áfram aðeins lengra, þá segir í næstu setningu, með leyfi forseta: við núverandi efnahagsaðstæður eru ekki vísbendingar verulega áhættu af þessu tagi á tímabili áætlunarinnar, þótt vissulega séu til staðar margar áskoranir tengdar tilteknum efnahagslegum úrlausnarefnum, svo sem niðurstöðu kjarasamninga og þróun ferðaþjónustunnar, en nánar er vikið að þessum þáttum í öðrum kafla. Það er alveg rétt að við þurfum að aðlaga okkur að loðnubrestinum og sem sagt, þegar við erum að horfa inn í framtíðina, að taka það með í reikninginn. En það eru bara aðrir hlutir sem eru líka að falla með okkur. Horfum til dæmis á þessa hérna staðreynd. Loðnuvertíð hefur verið metin í útflutningsverðmætum einhvers staðar á bilinu 18–20 milljarðar, eitthvað svoleiðis. Nú eru vísbendingar að fiskeldið hafi á örfáum árum vaxið svo mjög að útflutningsverðmæti fiskeldis, og þá er ég að tala bæði lax og bleikju og annað fiskeldi í landinu, slægi hátt í þessa fjárhæð, upp í þessa fjárhæð. En við ræðum það voðalega sjaldan hérna í þinginu. Þó að þar kunna vera 14–15 milljarða útflutningsverðmæti á hverju ári sem hafi bara bæst við. Við fengum aðra loðnuvertíð en það bara minntist enginn á það. Þetta er bara eitt lítið dæmi og það er sömuleiðis flókið að gera sér grein fyrir því, og ég held við ættum að flýta okkur hægt. Það var nú bara síðast verið að ræða þetta í fjölmiðlum í dag, að gera sér nákvæmlega grein fyrir því hvaða afleiðingar það myndi hafa ef að rekstur flugfélags hættir eða verður veruleg röskun hjá öðru flugfélaginu íslenska. Þá þarf að leggjast yfir það, skoða hvað ætla aðrir að gera til þess að bregðast við, hvað verður tímana sem hafa losnað á flugvellinum og svo framvegis, hvað hefur þegar gerst og svona mætti áfram telja. En ég ætla hins vegar ekki, vegna þess að við gerum það ekki í þessari fjármálaáætlun, að gera lítið úr þessum áhættu þáttum. Ég bara halda því til haga að við erum að byggja á gildandi hagspám sem að við sömdum ekki og við erum að vekja sjálf af eigin frumkvæði athygli á veikleikunum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið. Og það er vissulega hróssinsvert að hér sé farið út í frávikagreiningar og það er einmitt frávikasviðsmynd á blaðsíðu 58 sem að gerði grein fyrir í fjármálaáætluninni, og þar má eiginlega segja að þessi efnahagslegi veruleiki sem að mér sýnist vera að teiknast hér upp sé metin til fjár, og þar kemur á daginn að gangi það eftir, meðal annars að verða engin loðna sem hefur raungeist nú þegar, að farþegafækkun Keflavíkurflugvöll verði kannski heldur meiri heldur en að upprunalega var gert ráð fyrir, og er þá allar vonir áfram bundnar við það að takist að róa þann lífróður sem að félagið rær nú, að þá kunni tekjur ríkissjóðs að verða alltaf 60 milljörðum eða afkoman 60 milljörðum lakari undir lok þessari fjármálastefnu heldur en ráð fyrir gert. Með öðrum orðum, þessi frávikasviðsmynd sýnir, að því að þetta er hinn efnahagslegi veruleiki sem blasir við okkur, að efnahagslegar forsendur þessari fjármálaáætlunar eru þegar brostnar, og það er ágætt bara að muna gildi lagana opinber fjármál, sem að meðal annars er varfærni, sjálfbærni og festa, og það er engin varfærni í þessari fjármálaáætlun, hún er fallin við birtingu. Og svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, ég verð nú að mótmæla þessu mjög harðlega að það sé engin varfærni sýnd í þessari áætlun. Og ég held við þurfum aðeins að spyrja okkur, hvað eru menn að segja? Hvað eru menn að færa hérna inn í umræðuna? Menn eru semst að koma með, hv. þingmaður segir, að útlitið í hagkerfinu sé ekki eins bjart eins og áætlunin gerir ráð fyrir. Og við þurfum að aðlaga okkur á því. Og við slum þá bara að spyrja okkur, hvernig eigum við að aðlaga okkur á því? Já, ég segi fyrir mitt leyti, ef að hv. þingmaður er að meina að við eigum að taka afkomumarkmið til endurskoðunar, gott og vel,
Ég get tekið undir það, ef hér væri engin hagvöxtur, þá eigum við ekki að stefna 0,9% afgangi á ríkisfjármálunum, en varfærnin í þessari áætlun birtist einmitt í því að við erum búin að taka til hliðar 30 milljarða miðað við hagspárnar í afgang, sem þá eins og stuðpúði, eins og sjóður sem hægt að ganga á til þess að lina afleiðingarnar af því ef hagspárnar reynast ekki réttar. Og það eru heilir 30 milljarðar strax á næsta ári. Ef menn vilja reka ríkissjóð bara í járnum á næsta ári, vegna þess að hér engin hagvöxtur, þá getum við gert það, en við getum staðið við öll útgjaldaáformin, án þess að þurfa að taka lán. Þá veitir andsvar að lokum hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir þessa góðu framsögu hér og fyrir fjármálaáætlunina sem við erum með hérna tæpa 500 blaðsíður. Ég ætla nú bara að segja að það er ekki hrist fram úr erminni og það sem ég vil hæla fyrir í þessu tilviki það að hún skuli vera komin hér fram á tíma, en leið það náttúrulega snýr mér að hinu sem ekki jafn jákvætt og það það að það jú viðurkennt að á margan hátt þá ákveðin forsendubrestur fyrir því að leggja fram þessa fjármálaáætlun hér og nú miðað við þann óstöðugleika og óvissu þætti sem við erum að horfast í augu við í samfélaginu í dag. Hæstv. fjármálaráðherra nefni hér í sinni framsögu áðan að við höfum horfst í augu við alveg fordæmalausan vöxt í hagkerfinu frá árinu 2010, að þriðjungur vaxtar hagkerfisins á þessu tímabili, sem náttúrulega algjörlega stórkostlegur árangur, og þá náttúrulega liggur við að maður spyrja sig, það hagstjórnin að þakka eða það kannski Eyjafjallajökull og Justin Bieber? Það góð spurning. En eins og staðan í dag, þá það eitt sem að mér liggur verulega á hjarta og sem að hefur vafist fyrir mér alveg frá því að ég fekk að heyra það hér í fyrra haust, að hér ætti að lækka bankaskatt 7 milljarða króna, og maður spyr sig í þeirri óvissu sem við erum að horfast í augu við í dag og þegar jafnvel farið að planta ákveðnu svona óttafræjum út í samfélagið að eigi að fara að taka upp niðurskurðarhnífinn, þá það sýnilegt á næstu 5 árum mun þetta afnám þessa bankaskatts upp á 7 milljarða á ári vera heilir 35 milljarðar í þjóðarbúið. Þannig ég spyr hæstv. Fjármálaráðherra, ekki hugsanlegt að við getum litið til þessa, til dæmis miðað við þær ótrúlega breyttu forsendur sem við erum að horfast í augu á það miklu óvissu sem að núna ríkir hjá okkur í hagkerfinu og hreinlega drögum tilbaka þessa lækkun og lofum þeim sem eru moldríkir aðeins að taka pínlítið meira þátt í því sem við erum að ganga í gegnum núna. Þá svarar andsvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegi forseti, sérstaklega varðandi bankaskattinn, þá vil ég nú minna á það að sá skattur var lagður á með þeirri skýru réttlætingu og ágætu að ríkið þyrfti að endurheimta hluta af þeim kostnaði sem að það hefði lagt út í til að endurreisa fjármálakerfið. Og nú svo komið að ríkið hefur gert það. Við höfum endurheimt allan beina kostnað ríkisins af endurreisn fjármálakerfisins og þá stendur eftir spurningin það hvort þessi skattur sem í upphafi átti að vera tímabundinn og var hækkaður hér mjög verulega, meðal annars meðan að enn voru óuppgerð slitabú gömlu bankana, hvort að hann á sér einhverja réttlætingu í dag í breyttu umhverfi. Og í nýlega útkominni hvítbók fjármálakerfið það dregið mjög vel fram hvernig skattaumhverfi fjármálafyrirtækja á Íslandi vegna þessa tiltekna skatts allt annað og meira íþyngjandi fyrir fjármálastarfsemi heldur en í samanburðarlöndunum. Og það sem meira það leitað því rök að þetta sé ein ástæða þess að vaxtamunur á Íslandi sé með þeim hætti sem oft í umræðunni, það að segja meiri heldur en annars staðar. Það semst í fyrsta lagi skattar á banka, það í öðru lagi mjög háar eiginfjárkröfur og áhættu vog vegna lána sem að hafa áhrif og í þriðja lagi gjöld vegna innstæðutrygginga. Þetta allt þættir sem við höfum áhrif á og það mín sannfæring að það sé rétt, ekki fyrir ríku kallana sem hv. þingmaður að tala heldur fyrir fólkið í landinu, heimilin og fyrirtæki sem þurfa á fjármálaþjónustu að halda, þá sé skynsamlegt að lækka þessar álögur vegna þess að það eru allar líkur á því
að þetta sé ein meinsemdin í kerfinu í dag. Þá veitir andsvar öðru sinni, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir svarið. Ég segi bara tímabundið. Það var líka tímabundið þegar var sett á olíugjaldið á sjómenn á sínum tíma. Það vari nú enn. Ég veit ekki hvað það er búið að vera að sliga þá í marga áratugi. Ég er nú aðalega að horfa til þess ef við að tala til dæmis eins og þetta. Hafa vextir eitthvað lækkað? Er eitthvað fyrirsjáanlegt það að þó við séum að lækka hér 7 milljarða þennan bankaskatt að vextir í landinu séu að lækka? Ég get ekki séð það. Ég get ekki fest augu á því. Ég er einfaldlega að benda þegar ég tala ríku kallana. Hér erum við að horfa á ótrúlegar arðgreiðslur út úr bönkunum okkar sem er vel og ég bara spyr nákvæmlega miðað við breyttar forsendur og gjörólíkt umhverfi og landslag eins og við erum að búa við í dag, hvort það sé ekki ástæða til þess að endurskoða nákvæmlega þetta og gefa þessum ágætu stofnunum kost á því að leggja meira til að mörkum til samfélagsins. Nú svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra andsvari öðru sinni. Já, virðulegi forseti, ég vil nú reyndar meina að ef að við tryggjum fjármálastarfseminni í landinu samkeppnishæft rekstrarumhverfi, þá mun það auka virði bankanna sem að mestu eru í eigu íslenska ríkisins í dag og þannig mun það skila sér í því að framlag þeirra til samfélagsins eða til ríkisins og þannig óbeint til samfélagsins alls raungerist eftir réttri leið. En við getum verið ósammála þetta. Það má líka segja með þennan skatt að maður spyr sig ef menn hafa trú á því að það sé gott fyrir fjármálakerfið að greiða sem hæsta skatta, af hverju menn leggja ekki bara til dálítið vel aukna skatta og hvar efri mörkin eru þá í því En ég er bara ekki sammála þessu. Ég held að við þurfum að tryggja bara samkeppnishæft rekstrarumhverfi fyrir fjármálafyrirtæki. Það þarf í flestum atriðum að vera samanburðarhæft við önnur lönd og mér finnst þetta mjög vel rökstutt í hvítbókinni. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, í þessari umræðu vil ég fyrst nefna þær þjóðhagsforsendur, þjóðhagsspá Hagstofunnar frá því í febrúar síðastliðinn sem er ein af grundvallarforsendunum þeirrar tekjuáætlunar sem birtist í þessari tillögu til þingsályktunar fjármálaáætlun fyrir árin 2020 til 2024. Óvissa ríkir að forsendur standist og er því endurmat nauðsynlegt. Samdráttur í okkar stærstu atvinnugrein ferðaþjónustunni er fyrirsjáanlegur vegna mikillar óvissu í flugrekstri, auk þess sem kjarasamningar eru óleystir og loðnubrestur hefur orðið. Vandinn í flugrekstri hefur verið kunnur allnokkurt skeið. Ég er þeirrar skoðunar að ríkisstjórnin hafi sofið á verðinum og horft fram hjá vandanum án þess að grípa til aðgerða eins og ber að gera lögum samkvæmt. Miðflokkurinn vakti athygli á málinu með sérstakri umræðu á síðasta ári stöðu íslensku millilandaflugfélaganna og eftirlitshlutverk Samgöngustofu. Það verður að segjast eins og að þessi fjármálaáætlun, hún á náttúrulega að segja okkur hvernig ríkisbúskapurinn kemur til með að vera næstu 5 árin og að baki því liggja tilteknar forsendur sem hafa því miður breyst mjög hratt eins og við þekkjum. Þess vegna verður fjárlaganefnd að kalla eftir sérfræðiálitum og breyttri þjóðhagsspá. Ljóst er að tekjur ríkisins koma til með að verða minni en hér er lagt upp með. Það mun væntanlega þýða það að taka verður á því útgjaldamegin og því þarf að svara hvort að við komum til þá með að sjá hefðbundinn niðurskurð. Í þessari endurskoðuðu fjármálaáætlun er gert ráð fyrir að afkomuþróun ríkisreksturins verði í samræmi við markmið fjármálastefnunnar sem nær til ársins 2022. Lög opinber fjármál gera ráð fyrir því að fjármálaáætlun byggist á gildandi fjármálastefnu hverju sinni og er stefnan því í senn ein af lykilforsendum fjármálaáætlunar og leið stjórnvalda til stefnumörkunar í opinberum fjármálum. Fjármálaáætlun hefur þannig í sér frekari útfærslu á markmiðum fjármálastefnu. Í ljósi þeirrar miklu óvissu þar sem að fjölmargir þættir koma við sögu verður að setja spurningamerki við þessa fullyrðingu. Hún kallar á mun ítarlegri greinargerð af hálfu fjármálaráðherra, ekki síst í ljósi alvarlegrar stöðu í flugrekstri hér og það hversu erfiðlega hefur gengið að ná samningum á almennum vinnumarkaði.
Í áætluninni segir að meginviðfangsefni við stjórn fjármála ríkissjóðs verður eftir sem áður að viðhalda og treysta þann stöðugleika í efnahagsmálum og fjármálum hins opinbera sem nú eru fyrir hendi. Einnig mikilvægt í þessu sambandi að sýna varfærni í ákvarðanatöku ef til þess kæmi að efnahagshorfur yrðu lakari en reiknaði með í forsendum áætlunarinnar. Tekið skal undir þetta sem ábyrgt sjónarmið en leið undirstrikar þetta viðhorf að nauðsynlegt að halda á málum þannig að ekki verði veigamikil áföll í framkvæmd áætlunarinnar. Þegar loga rauð ljós þá verða að vera til virkar áætlanir aðgerðir til þess að tryggja ekki verði frávik frá fjárlögum eins og 34. grein opinberra fjármála er ætlað að tryggja. Herra forseti, það er verkefni aðila vinnumarkaðarins að komast að samningsniðurstöðu kjaramál. Það breytir því ekki að stjórnvöld geta haft veigamiklu hlutverki að gegna með að greiða fyrir aðgerðum sem þau hafa á sínu færi. Slíkar aðgerðir gætu verið á sviði skattamála, velferðar og húsnæðismála og ekki síst varðandi þau kjör sem fólki bjóðast á fjármálamarkaði. Þeir vextir sem bjóðast nú óverðtryggðum húsnæðislánum eru rúmlega 6%. Í Svíþjóð eru þessi sömu vextir í kringum 1,5% svo dæmi sé tekið. Það væri veruleg kjarabót ef vextirnir hér væru þeir sömu og í nágrannalöndunum. Það vekur nokkur á undrun að ríkisstjórnin skuli ekki nýta það einstaka tækifæri sem hún hefur núna til að stokka hér upp fjármálamarkaðinn þegar ríkissjóður er eigandi tveggja stórra viðskiptabanka. Á blaðsíðu 24 í áætluninni er fjallað beitingu þjóðhagsvarúðar sem mikilvægs þáttar hagstjórnarinnar. Til þess að fylgja eftir þessum umbótum hefur verið lagt fram frumvarp sameiningu Seðlabankans og Fjármálaeftirlitsins. Setjum á spurningamerki við að einni stofnun sé falið svo viðamikið verkefni eins og hér ræðir. Sú gagnrýni sem fram hefur komið á stjórnsýslu og stjórnarhætti þar á bæ, ekki síst frá sjálfu bankaráði bankans, hefur ekki farið fram hjá nokkrum manni. Nú á blaðsíðu 25 er rætt skatttekjur á ferðaþjónustunni. Þar segir að tekjur ríkissjóðs séu lægri en ella sökum þess að stærsta útflutningsgrein landsins, ferðaþjónustan, er ekki skattlögð í almenna þrepi virðisaukaskatts heldur því neðra. Síðan segir að skattastyrkir til greinarinnar að þessum toga nemi 27 milljörðum króna samkvæmt fjárlögum. Þetta þykir mér, herra forseti, fremur kaldar kveðjur frá ríkisstjórninni til atvinnugreina sem hefur borið uppi hagvöxt undanfarinna ára og stendur undir 42% af útflutningsverðmætum þjóðarinnar. Atvinnugrein sem hefur gert það að verkum að skuldir ríkissjóðs hafa lækkað verulega og að við búum nú við öflugan gjaldeyrisvarasjóð, þjóð sem átti engan gjaldeyri fyrir 10 árum síðan. Þetta eru greinilega skilaboð frá ríkisstjórninni að hún stefni að því að hækka álögur á ferðaþjónustuna þegar mikil óvissa ríkir greinina. Hratt minnkandi vöxtur útflutnings er áhyggjuefni og ein helsta ástæða þess að hægir á hagvexti. Þróun útflutnings er háð mikilli óvissu þessar mundir og þeir óvissuþættir eru í meira mæli niður á við en upp á við eins og fram kemur í áætluninni. Hagstofan gerir ráð fyrir að útflutningur vaxi 1,6% í ár sem er minnsti vöxtur útflutnings milli ára síðan 2010. Sú spá byggist engu að síður á forsendum sem geta hæglega breyst til þess verra eins og áður en nefnt. Nú þegar er orðinn algjör loðnubrestur og ekki var útséð þegar spáin var gerð. Loðnubresturinn er áfall fyrir landsbyggðina eins og í Vestmannaeyjum og í Fjarðabyggð, auk þess að það munar 18 milljarðar í útflutningstekjur. Fjallað er verðbólguþróun að spá Hagstofunnar í þeim efnum. Hagstofan spáir verðbólgu talsvert yfir verðbólgumarkmiði Seðlabankans á næstu 2 árum, eða 3,8% árið 2019 og 3,3% árið 2020. Sú spá byggist á forsendum 6,4% hækkun launavísitölu árið 2019 og 4,7% 2020. Telja verður í ljósi stöðunnar á vinnumarkaði og kröfugerðar verkalýðsfélaganna að það sé fremur ósennilegt að þetta gangi eftir. Launahækkanir verði hærri sem óhjákvæmilega muni leiða til hærri verðbólgu. Á blaðsíðu 43 er fjallað vinnumarkaðinn. Ég vil í því sambandi koma aðeins inn á það að Miðflokkurinn hefur lagt mikla áherslu á atvinnuþátttöku aldraðra og það er full ástæða til þess að fella niður gildandi 100.000 kr. frítekjumark aldraðra á atvinnutekjur aldraðra. Á blaðsíðu 74 er yfirlit yfir skuldaþróun ríkisins. Hér er góða framsetningu að ræða sem ber að þakka fyrir. Lækkun skuldahlutfallsins hefur gengið hraðar fyrir sig en fjármálastefna gerði ráð fyrir og er það vissulega góður árangur. Í tengslum við síðustu fjármálaáætlun kölluðu nefndarmenn í fjárlaganefnd mikið eftir því að gerðar yrðu áætlanir eða sviðsmyndagreiningar það hvernig hlutirnir gætu litið út ef forsendur myndu breytast. Úr þessu hefur verið bætt og ber að þakka fyrir það. Nauðsynlegt er að halda áfram á sömu braut.
Í rammagreining 3 á bls. 58 er að finna fráviksmynd og á bls. 59 er að sama skapi tafla sem sýnir skarpa dýfu í hagvexti. Þessi mynd gerir ráð fyrir loðnubresti og fækkun ferðamanna 5% í staðinn fyrir 2–3%. Ég tel að þessi spá sé nærri lagi og ljóst að loðna verður ekki veidd á þessari vertíð og allt stefnir í meiri fækkun ferðamanna. Það veikir þó þessa spá að mínu mati að hún gerir ráð fyrir mjög litlum breytingum hvað atvinnuleysi varðar og rétt er þá að minna á að 68% stjórnenda 400 stærstu fyrirtækjanna telja að aðstæður á vinnumarkaði muni versna á næstu 6 mánuðum. Áramótin síðustu töldu 30% fyrirtækja að þau myndu fækka starfsfólki á næstu mánuðum. Hvað tekjuhliðina varðar er áætlað að frumtekjur ríkissjóðs, þar að segja tekjur án vaxtatekna, aukist 46 milljarða frá áætlun ársins 2019 að verði 932 milljarðar árið 2020. Miðað við þá miklu óvissu sem fram undan í efnahagsmálum hef ég efasemdir að þetta gangi eftir. Á bls. 76 og áfram er rætt skattastefnu ríkisstjórnarinnar. Það kemur fram að kolefnisgjald verði hækkað 3. árið í röð. Miðflokkurinn hefur gagnrýnt stefnuleysi ríkisstjórnar í þessari skattlagningu. Þessi skattur bitnar sérstaklega illa á landsbyggðinni. Herra forseti, ríkisstjórnin áformar í áætluninni frekari breytingar á skattlagningu ökutækja og eldsneytis frá og með næsta ári og bætist það ofan á fyrirhuguð veggjöld. Miðflokkurinn hefur lagt ríka áherslu á það að skattar og gjöld á bifreiðaeigendur verði lækkaðir og mun flokkurinn ekki styðja veggjöld nema skattar á bifreiðar og eldsneyti verði lækkaðir á móti. Síðan er það áfram forgangsverkefni ríkisstjórnarinnar að lækka bankaskattinn eins og fram hefur komið. Þetta er ekki eina lækkunin því áramótin lækkaði gjald bankanna til fjármálaeftirlitsins og í byrjun þessara mánaða mælti fjármálaráðherra fyrir frumvarp lækkun gjalds bankanna í Tryggingasjóð innstæðueigenda. Á bls. 83 segir að skattalækkunin á bankana sé ætlað að veita bönkunum svigrúm til að lækka útlánavexti sem kemur fram í bættri afkomu heimila sem og bættu rekstrarumhverfi fyrirtækja. Hér eru mikla óskhyggju af hálfu fjármálaráðherra að ræða að mínum dómi. Vísbendingar eru hið gagnstæða að bankar ætli að hækka vexti. Herra forseti, ég segi að tíminn er naumur og hefði viljað koma hér inn á fleiri atriði en hef vonandi tækifæri til hér síðar við umræðu. En að lokum vil ég segja það að þessi endurskoðaða fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar er lituð af meiri bjartsýni en efni standa til og alvarlegir veikleikar eru í mikilvægum forsendum áætlunarinnar. Af þeim sökum hef ég miklar efasemdir að hægt sé að ná þeim árangri sem stjórnvöld stefna að og birtast okkur í þessari áætlun. Veitir andsvar hv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil nefna kannski fyrst og fremst tvennt úr ræðu hv. þingmanns. Það er þá í fyrsta lagi þær ábendingar sem fram komu að það þyrfti að fara varlega í að leggja auknar álögur á ferðaþjónustuna í landinu og ég get vel tekið undir það og ég tel reyndar að það sé sleginn nokkuð varfærinn tónn í áætluninni þau áform. Þó að okkur sé mikið í mun að ljúka endurskoðun þeirra áforma eins og boðað hefur verið og svara því til næstu ára eða helst sem lengstrar framtíðar með hvaða hætti við sjáum helst fyrir okkur að standa með gjaldtöku undir uppbyggingu innviða. Ég er sammála þessu hjá hv. þingmanni að menn verða að tímasetja svona aðgerðir mjög vel. En síðan vil ég aftur víkja orðum mínum að horfunum í hagkerfinu og þá er það spurningin hvernig hv. þingmaður sér þetta. Ef að það hægir meira á en spáð er, við erum að spá því að við séum í minnsta vextinum í ár á áætlunartímabilinu og vöxturinn í ár verði þannig sá minnsti í mörg ár. Þá er spurningin hvernig hv. þingmaður telur að ríkisstjórnin hefði átt að bregðast við. Og þar erum við komin inn í umhverfi laga um opinber fjármál og við höfum aldrei látið reyna á það að virkja 10. grein laganna sem segir að það sé hægt að taka til endurskoðunar fjármálastefnunnar hreinlega og endurgera afkomumarkmiðin. En mig langar að vita hvort að hv. þingmanni þætti það vera valkostur. Hreinlega að segja við skulum ekki miða að svona mikilli afkomu heldur þurfum að aðlaga okkur með því að lækka afkomumarkmiðið enda sé aðstæður í hagkerfinu með þeim hætti.
Það svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Ég þakka hæstv. Fjármálaráðherra fyrir andsvarið og vissulega það svo að lög um opinber fjármál eru nú ný á nálinni og við höfum svona verið að feta okkur áfram með hvaða hætti best að standa að málum. En vissulega getur það gerst að ef þessar forsendur ganga eftir og við erum að sjá hér fram á verulegan samdrátt í efnahagslífinu sem ég vona svo sannarlega verði ekki og ég vona svo sannarlega að það náist góð lending eins og til dæmis í flugsamgöngum, að þá getur sú staða vissulega komið upp að þurfi að endurskoða fjármálastefnuna. En það sem kannski skiptir mestu í þessu og hæstv. Ráðherra spurði hvað hann sæi fyrir sér að Miðflokkurinn hefði gert í þessum efnum, að það náttúrulega verða að liggja fyrir áætlanir og hæstv. Ráðherra hefur sagt að þær séu til staðar það hvernig verði brugðist við ef forsendur sem eru nú lagðar til grundvallar koma til með að bresta. Og þá gott að hafa fráviksspána sem ég er ánægður með að skuli nú vera inni í þessari áætlun í fyrsta sinn. Hún skiptir náttúrulega verulegu máli og sýnir það að menn eru með hugann við það hvað gæti gerst og væntanlega þá með einhverja áætlun það hvernig bregðast eigi við og kannski stutta svarið einfaldlega það að nálgast þessi málefni með þeim hætti að menn hafi þá plan A og plan B það hvernig bregðast beri við og síðan eins og hæstv. Ráðherra sagði að í allri ákvarðanatöku fari menn varlega og í áætlanagerð hvað varðar útgjaldahlið ríkisins. Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti. Þetta er almennt gríðarlega mikilvæg umræða. Hún er mikilvæg vegna þess að við erum að ræða þetta í raun og veru í fyrsta skipti eftir tiltölulega nýsamþykkt lög og setjum þetta bara í það samhengi sem við höfum. Við höfum það samhengi núna að þegar ríkisstjórnin var mynduð árið 2017 þá vorum við að gera stefnu langt inn í framtíðina og við vorum með hagspár í höndunum og við vorum að segja, okkur sýnist að þarna árinu 2020 sem var þá eftir rúmlega 2 almanaksár, þá verði hagvöxtur með einhverjum tilteknum hætti. Og miðað við það sem okkur sýnist að verði eftir rúmlega 2 ár staðan í hagkerfinu, þá sýnist okkur mátulegt að miða við að ríkið skili 0,9% afgangi. Þetta er samhengi hlutanna. Þannig samþykktum við fjármálastefnuna. Þannig að þessna segi ég að ef menn eru að koma hingað upp og segja að við séum allt of bjartsýn, við erum ennþá bara að standa við stefnuna og það gengur vel upp miðað við þær hagspár sem við höfum í höndunum. En við þurfum sannarlega að ræða saman ef það verða meiri háttar efnahagsleg áföll, ef undirliggjandi forsendur áætlunarinnar breytast sem hefur ekki ennþá gerst og þá myndi það vera mín sýn á þá stöðu að við ættum að lækka afkomumarkmiðið. Ég tel að það sé engin rök fyrir því að stefna að 30 milljarða afgangi í ríkissjóði, hjá ríkissjóði ef að hagvöxtur hefur dregist saman eða við höfum jafnvel engan hagvöxt í landinu. Og ég bendi á þetta vegna þess að þetta skiptir máli því að þarna eru tæplega 30 milljarðar í svigrúm til þess að bregðast við. Þannig er þetta einmitt hugsað. Þess vegna hefur skipt svo miklu máli að vera að leggja upp með góðan afgang á ríkisfjármálunum þegar að vel gengur. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra þetta og ég tek undir þetta með hæstv. Ráðherra að vissulega skiptir það miklu máli að sé góður afgangur af ríkissjóði og við höfum svigrúm til þess að bregðast við óvæntum og aðstæðum og óvissu í efnahagsmálum og þar náttúrulega skiptir líka verulegu máli að það hefur tekist að
lækka hér skuldir ríkissjóðs verulega á skömmum tíma og sem náttúrlega, eins og ég segi, skiptir miklu máli við það að bregðast á við aðstæðum sem geta komið upp. En það er svona spurning með þessar spár sem ég hef nú svolítið rætt hér að nú hefur þetta gerst mjög hratt að við stöndum frammi fyrir þessari óvissu og þess vegna held ég sé mjög mikilvægt að núna við síðari umræðu að fjárlaganefnd kalli til sérfræðinga og við fáum viðbótargögn og endurskoðaðar spár svo hægt sé að rýna í stöðuna eins og hún er. Væntanlega mun þetta nú skýrast bara jafnvel á næstu dögum hvort það takist að eyða þessari óvissu sem ríkir í flugsamgöngum, en engu að síður þá enn til staðar sú óvissa sem felst í því að hér hefur ekki náð niðurstaða í kjaraviðræðum og það getur vissulega breytt forsendum hér ef verkföll ganga á langinn og ferðamenn fækka. Við erum að ganga inn í þetta bókunartímabil í ferðaþjónustunni, þannig að þarna eru vissulega miklir óvissuþættir sem verður að taka tillit til. En ég skal taka alveg undir það með hæstv. Ráðherra að við erum betur í stakk búin til þess að mæta þessu og að sjálfsögðu ber bara að fagna því, en það líka skiptir máli að taka þá réttar ákvarðanir og vera ekki ákvarðanafælir þegar að ögurstundu kemur. Willum Þór Þórsson, 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvars. Já, hæstv. Forseti. Ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir prýðisræðu og ótrúlegt hvernig hv. þingmanni tókst í raun og veru að rekja jafn mikið í áætluninni, umfangsmikilli áætlun og svona tíminn gefur tilefni til. Það er svona einkum þrennt sem var nú kannski meginþunginn í ræðu hv. þingmanns sem sneri að ferðaþjónustu og svo þeirri óvissu sem vissulega er gerð grein fyrir í greinargerð með áætlun og eðli máls hefur verið hér framan á í umræðunni. Og svo það sem hv. þingmaður kallaði hefðbundinn niðurskurð. Fyrst að ferðaþjónustunni þá er það svo að í upphafi kjörtímabils þá var fallið frá áformum að hækka álögur á ferðaþjónustuna og ég tek undir með hv. þingmanni og eins og hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra gerði að öll slík áform þarf að undirbúa og tímasetja mjög vel og við þær kringumstæður sem við búum í dag og þá óvissu og þá þarf að huga vel að því. Nú varðandi óvissuna þá rakti hv. þingmaður það ágætlega þessa óvissu sem er uppi í flugrekstrinum, í aflabresti, í alþjóðlegum efnahagshorfum og svo framvegis. En er það ekki einmitt þess vegna sem við höfum búið í lögum opinber fjármál og þessari umgjörð að setja þetta í áætlanaferli einmitt til þess að við höfum skýrari mynd til að takast á við óvissu. Vegna þess að við búum í sveiflukenndu hagkerfi og það eru í raun og veru bara tveir möguleikar. Það er annars vegar fullvissa og svo óvissa og við munum alltaf búa við búhnykki og bresti á víxl. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni og formanni fjárlaganefndar fyrir andsvarið og þessar hugleiðingar að vissulega er það rétt hjá hv. þingmanni að lög opinber fjármál sem eru nú tiltölulega ný og við svona, eins og ég sagði hér áðan, erum að fikra okkur áfram við hvernig kannski virka á einmitt tímum sem þessum, þar sem óvissa er framundan. Og þá held ég að lögin veiti ágæta leiðsögn í þeim efnum að það er mikilvægt að það sé afgangur á fjárlögum og svo framvegis
og við förum ekki fram úr okkur vegna þess að við verðum að geta búið í haginn fyrir mögru árin, ef svo má segja, og þar veita lögin vissulega ágætt svigrúm eða leiðbeiningu hvað það varðar, en lögin mega heldur ekki vera þannig úr garði gerða að það sé ekki hægt að bregðast hratt og vel við þegar aðstæður fara á verri veg, eins og til dæmis í þeirri óvissu sem við búum við núna. Nú getur það bara skýrst á nokkrum dögum hvort að við erum að sjá fram á það að náist ekki að rétta hér við flugrekstur flugfélagsins WOW. Þannig að þá gerist það að við sjáum fram á aukið atvinnuleysi, við sjáum fram á jafnvel gengisbreytingar og svo framvegis og minnkandi hagvöxt. Þannig að ég myndi segja það, svona kannski stutta svarið í þessu það, jú, það er gott að hafa lögin sem ákveðna leiðsögn, en við verðum líka að geta brugðist hratt og vel við í aðstæðum sem geta komið skyndilega upp. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni svörin. Við erum alveg sammála það að slík lagaumgjörð sem lög um opinber fjármál hafa sett ríkisfjármálin í þetta áætlanaferli auðvitað til þess að hjálpa okkur við að takast á við óvissu og þær kringumstæður sem eru bara öllu jafna uppi. Og við munum alveg örugglega, svo ég taki svona í framhaldinu, grípa inn í ræðu hv. þingmanns, að þá munum við örugglega í hv. fjárlaganefnd, þar sem hvar hv. þingmaður situr, kalla eftir öllum greiningum og sviðsmyndum umfram það sem við þegar höfum. Og ég sammála hv. þingmanni, það mjög til bóta í þessari fjármálaáætlun. Í greinargerð eru þær sviðsmyndir sem hv. þingmaður vitnaði til í sinni ræðu í rammagrein 2 og 3 til að mynda hagsveifluleiðrétta afkomu sem hv. fjárlaganefnd hefur kallað mjög eftir, og svo frávikssviðsmynd sem þar jafnframt í rammagrein 3. Við höfum þegar fengið Hagstofuna á okkar fund til að fara yfir þá hagspá sem leggur grunninn að forsendum að þessari áætlun, en vissulega mögulega greinist eitthvað úr þeirri óvissu sem við erum að ræða hér í umfjöllun áætlunina þann tíma sem fram undan, en hv. þingmaður, ég hnaut orðalag hv. þingmanns þegar hv. þingmaður segir að bregðast þurfum við með hefðbundnum niðurskurði. Hvað hefðbundinn niðurskurður og hvernig myndi hv. þingmaður bregðast við ef forsendur breytast? Gefum okkur að verði enginn hagvöxtur frá 1,7% sem í gildandi hagspá. Hvar væri sá hefðbundni niðurskurður? Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari síðara sinni. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni. Hefðbundinn niðurskurður, þetta var nú sett fram svona sem kannski spurning, má segja, til meirihlutans, hvernig hann og hæstv. fjármálaráðherra sæi fyrir sér niðurskurð ef að til hans kæmi, og væntanlega þá hefðbundinn niðurskurður í velferðarmálum og mun þá hafa væntanlega áhrif á almenning í landinu. Vonandi kemur ekki til þess, og eins og hæstv. ráðherra nefndi hér áðan, að við höfum þá aðgang af fjárlögum sem væri hægt að milda höggið, og ég held að það sé mikilvægt að það sé áætlunin svo að komi ekki til þessa svokallaða hefðbundna niðurskurðar í velferðarmálum og ýmsu sem snýr að þjónustu í þeim efnum við almenning og hækkun á gjaldskrám og svo framvegis. Þannig að þetta nú svona það sem ég varpaði fram í minni ræðu, vegna þess að það jú óvissa hvernig við getum tekist á við það að verði töluverð
lækkun á tekjum ríkisins og þar af leiðandi kemur þá inn í, eins og við segjum hér og höfum farið yfir, að lög um opinber fjármál vísa svolítið veginn í þessum efnum og setja okkur þessi markmið sem við höfum verið að vinna eftir, að það sé afgangur á fjárlögum og ráðdeildarsemi sem er ákaflega mikilvæg. Sérstaklega í þeim aðstæðum sem eru fram undan og svigrúm ríkissjóðs skal ekki undir það er gott til þess að bregðast við þessu, en auðvitað er öll óvissa af hinu verra og óþægileg og þess vegna höfum við þessar frávirkspár sem ég hefði viljað sjá að hefði verið bornar svolítið meira saman við aðrar spár sem hafa komið fram sem hafa og eru og gefa upp dekkri mynd af ástandinu heldur en þjóðhagsspá Hagstofu Íslands. Andsvörum lokið. Til máls tekur 7. þingmaður hv. Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, það er í raun furðulegt að ræða fjármálaáætlun til næstu 5 ára sem lifði vart í 5 klukkustundir áður en forsendur fyrir henni brustu. Hagspáin sem er undirliggjandi gerði ekki ráð fyrir loðnubresti og ekki heldur afleiðingum af miklum vanda WOW og svo veit enginn hvernig kjarasamningarnir verða. Farþegaáætlanir sem eru undirliggjandi í áætluninni eru frá því í janúar og gera ráð fyrir fækkun ferðamanna upp á 2,4%, en nú er nokkuð ljóst að fækkunin verður meiri með aukaverkunum á tekjur ríkissjóðs. Áætlun sýnir þó áherslu ríkisstjórnarinnar hæstvirtar og stefnu og út frá þeim sjónarhóli er mögulegt að taka samtalið og að ljósi og óbreytt verður fjármálaáætlunin ekki samþykkt. Fjármálaáætlun er lögð fram á grunni fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar fyrir kjörtímabili sem samþykkt var á Alþingi fyrir ári síðan. Þannig eru stjórnvöld bundin í báða skó af því að skila þeim afgangi á ríkissjóði sem ríkisstjórnarflokkarnir hafa samþykkt, eða 0,9% af landsframleiðslu á næsta ári og 0,8% árin þar á eftir. Þannig verður afgangur á ríkissjóði að vera 29 milljarðar króna á næsta ári, hvað sem raular og tautar, nema ef svo illa vildi til að hér yrði efnahagshrun eða þjóðarvá sem ekki væri hægt að bregðast við með öðrum hætti en að breyta stefnunni. Þetta eru orðað skýrt í 10. grein laga um opinber fjármál. Stjórnvöld eru þannig bundin af því að tryggja að aðkoma hins opinbera verði í takt við samþykkta fjármálastefnu. Margir höfðu uppi varnaðarorð þegar að fjármálastefna ríkisstjórnarinnar var til umræðu. Alvarlegustu athugasemdirnar komu frá fjármálaráði sem hafði áhyggjur af því að ríkisstjórnin gæti fest í spennutrefu í eigin stefnu. Svona afkomumarkmið kom ekki mikið við stöðu mála í uppsveiflu þegar að nógu til og afgangur jafnvel meiri en ráð var fyrir gert. Það er í niðursveiflu eins og nú sem fjármálareglan og fjármálastefna ríkisstjórnarinnar fer að bíta. Þá reynir á viðbrögð stjórnvalda. Hvort þau hafa hag þeirra sem þurfa á þjónustu ríkisins að halda fremstan eða hvort draumur sjálfstæðismanna minni ríkisumsvif og aukinn einkarekstur í velferðarþjónustu fáist uppfylltur í gegnum þrengingar þjóðarinnar. Tekjustofnar ríkisins á síðastliðnum uppgangsárum hafa markvisst verið veiktir, svo sem með afnámi auðlegðarskatts, lækkun veiðigjalda og lækkunar neysluskatta, og stjórnvöld hafi ekki sótt aukna tekjur til ferðaþjónustunnar sem á örskömmum tíma er orðin stærsta atvinnugreinin á Íslandi og sú sem nýtur einnig hæstu skattastyrkja, eða 27 milljarðar króna á árinu 2019, eins og fram kemur í fjármálaáætluninni. Augljóst er að þegar búið er að veikja svo tekjustofnana sem gera á enn frekar samkvæmt fjármálaáætluninni, það er augljóst hvað gerist þegar hægi svo á í efnahagslífinu. Þá munu tekjur ríkissjóðs ekki duga til að fjármagna nauðsynleg útgjöld og til að halda afkomu ríkissjóðs innan fjármálastefnunnar. Þess vegna þarf að auka aðhald og skera niður verkefni og þjónustu. Til að halda ríkisfjármálum innan fjármálastefnunnar er gert ráð fyrir eftirfarandi aðhaldsaðgerðum í þessari ríkisfjármálaáætlun. Í fyrsta lagi er að ræða almenna aðhaldskröfu
sem er 2% á árunum 2020–2022 en 1% á árunum 2023–2024. Aðhaldskrafan er því upp á 5 milljarða kr. strax á næsta ári. Í öðru lagi lægri launabætur. Launabætur til stofnana á árunum 2020–2022 nemi einungis 0,5% umfram verðlag. Þetta þýðir að verði launaþróun umfram 3,8% á árinu 2020 verða viðkomandi ráðuneyti að mæta þeim umframkostnaði með niðurskurði. Þessi aðhaldsaðgerð bitnar þyngst á velferðarþjónustunni eins og heilbrigðisstofnunum þar sem laun eru stór hlutur í rekstrar. Með lausa kjarasamninga hjá bæði læknum og hjúkrunarfræðingum og stóru kvennastéttunum innan heilbrigðiskerfisins getur þetta haft talsverð áhrif á rekstur heilbrigðisstofnana. Þetta aðhaldsmarkmið virðist sakleysislegt en raunin er sú að verði launahækkun t.d. 4,8% á árinu 2020 þá verða ráðuneytin að skera niður rúma 2 milljarða kr. 5,8% þýðir 4 milljarðar í niðurskurð. Niðurskurð sem lendir að stærstum hluta á velferðarþjónustunni. Og hverjum getur þótt þessi aðhaldskrafa ásættanleg? Heilbrigðisráðherra kannski, hæstv. Ég hefði fyrir stuttu síðan átt erfitt með að trúa því, en hér er þessi forsenda fjármálaáætlunarinnar engu að síður og hefur því miður fengið blessun allra stjórnarflokkanna. Í þriðja lagi er aðhaldskrafan fólgin í því að ekki á að verðbæta allar vörur eða þjónustu. Talað er kaup á tilteknum vörum og þjónustu verði ekki verðbætt með tilliti til þróunar launa og verðlags á árunum 2020–2022 sem þýðir raunlækkun til einhverra liða sem ekki eru nánar tilgreindir. Ríkisstjórnin virðist hafa bitið sig fasta í skattabreytingar sem kynntar voru í febrúar með tæpum 7 milljarða kr. skattalækkun til 7.000 kr. skattalækkun til allra sem eru með 330.000 kr. eða meira í laun. Allir fá sömu töluna, líka þeir sem eru með milljónir á mánuði. Verkalýðsfélögin hafa hafnað þessari breytingu sem aðgerð til að liðka til fyrir kjarasamningu. Hver hefur beðið slíka rausn við efnasta fólkið? Ekki þau sjálf og alls ekki hinir sem kalla eftir því að betur sé farið með almannafé og þeir látnir njóta aðgerða ríkisins sem þurfa á þeim að halda. Og svo á að endurskoða skattstofn fjármagnstekjuskattsins til að færa skattlagninguna nær því að skattleggja raunávöxtun. Þó vitað sé að afar erfitt er að útfæra þessa hugmynd þá á að halda undir streitu enda mun hún gagnast fjármagnseigendum sem virðast vera undir sérstökum verndarvæng ríkisstjórnarinnar. Og það á að lækka bankaskattinn úr 0,376% í 0,145% í 4 áföngum á árunum 2020–2023. Eitthvað er rætt að með þessu eigi að stuðla að lægri vöxtum en engin trygging er fyrir því að þessi skattar verði til þess. Hér á landi hafa verið háir vextir bæði fyrir og eftir bankaskatt og mér finnst að á meðan ekki er hugsað fyrir öðrum tekjuöflunarleiðum að þá eigi að halda bankaskattinum sinn. Hvítbókahöfundarnir mæltu með því að leggja skattinn niður til að gera bankana söluvænni. Þá ættu nýir eigendur væntanlega aukna gróðravon og því er ástæða til að spyrja hvort að það sé hin raunverulega ástæða fyrir því að í ríkisfjármálaáætluninni sé þessi ráðstöfun lögð til. Og svo kemur sagan endalausa. Áform eru að skoða leiðir til gjaldtöku á ferðamenn í samráði við haghafa. Þessi áform hafa verið upp í mörg undanfarin ár án þess að til eðlilega gjaldtöku á ferðaþjónustu hafi komið og dettur einhverjum í hug að þeirri eðlilegu gjaldtöku verði komið á við þessar aðstæður sem nú ríkja í ferðaþjónustunni þar sem að stjórnvöld hafi ekki haft dug til að gera slíkt í betra árferði. Það á að lækka tryggingagjaldið samkvæmt áætlun sem er ágætt og skattleggja ökutæki og eldsneyti og beita hvötum til kaupa á vistvænum bílum. Uppsöfnuð áhrif þessara skattkerfisbreytinga á tekjur ríkissjóðs nema lækkun rúmlega 15 milljarða kr. á ársgrundvelli samkvæmt áætluninni þegar þær eru allar komnar til framkvæmda. Ef gera má ráð fyrir að tekjuskattslækkunin nemi 14 milljörðum og lækkun bankaskatts 7 milljarða, þá er ljóst að þessi áætlun mun ekki ganga upp. Því ef svo ætti að vera, þá þyrfti gjaldtakan af ferðamönnum að vera mjög rífleg og hún verður engin, það vita allir, og miklar álögur á ökutæki og hvorugt er í sjónmáli. Engin áform eru frekari umbætur á barnabótakerfinu og áfram er það markmið stjórnvalda að barnabótakerfið sé fyrst og fremst fátækrastyrkur.
og í ár eru útgjöld til barnabóta svipuð að raunvirði og þau voru árið 2013. En þá fengu 13.000 fleiri fjölskyldur barnabætur en í ár. En það á að lengja fæðingarorlofið og það er gott. Það var árið 2013 sem Sjálfstæðismenn og Framsóknarmenn slógu af áætlanir ríkisstjórnar Jóhönnu Sigurðardóttur 12 mánaða fæðingarorlof. Nú á að lengja það og auðvitað gleðjumst við Samfylkingarfólk þó að þau börn sem fæðst hafa á undanförnum 6 árum hefðu fengið að njóta þessa ef jafnaðarmenn hefðu fengið að ráða. Engin áform eru hækkun á hámarksgreiðslum úr fæðingarorlofssjóði sem hins vegar bagalegt. Það á að skilja aldraða og öryrkja eftir eina ferðina enn og þó að hér sé talað um 4 milljarða viðbót vegna breytinga á greiðslukerfi almannatrygginga, þá er það upp í nös og ketti, forseti, leyfi ég mér að segja. Og stofnframlög til almennra íbúða, þau eru aukin úr 3,8 milljarða en heildarútgjöld til húsnæðisstuðnings lækka hins vegar. Það er því engin áform að endurreisa vaxtabótakerfið sjáanlega eða stuðningu við fyrstu kaupendur. Og nú er tíminn að fara frá mér og ég er ekki hálfnuð með ræðuna mína. En herra forseti, það er margt við þessa fjármálaáætlun að athuga og ekki síst það að grunngildin sem undir hana eiga að byggja eru virt af vettugi, til dæmis gagnsæi. Hún er afar ógagnsæi þessi fjármálaáætlun og það er mjög bagalegt. Bjarni Benediktsson, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra, veitir andsvar. Já, virðulegi forseti, fyrst aðeins aðhaldið. Það er sama almenna aðhaldskrafa í þessu fjárlagafrumvarpi, þessari fjármálaáætlun og var í síðustu áætlun, upp á 5 milljarða króna, almenna aðhaldskrafan, nema við lengjum þessa sömu aðhaldskröfu aðeins lengra en í áætlunartímabilið 1 ár, en eftir það er almenna aðhaldskrafan 2 milljarðar á ári. En við bætist núna, já, að við ætlum að gera meiri kröfu á opinbera reksturinn varðandi þjónustu og vörukaup og varðandi þróun launaliðarins heilt yfir. Við gerum okkur grein fyrir því að á launaliðnum að þá eru mannaflsfreka þjónustan, hún er einkum í heilbrigðisgeiranum. Við getum gert ráð fyrir því í framtíðinni að þar muni þurfa að fjölga. Það er töluvert mikil fjölgun í hópi eldri borgara á Íslandi síðastliðin 10 ár og það mun að einhverju marki halda áfram. Það eru færri og færri vinnandi á móti þeim sem eru á lífeyrisaldri á Íslandi með árunum og það gerir kröfu til þess að við náum hagræðingu annars staðar til þess að þetta verði okkur ekki ofviða. Ég ætla síðan að segja varðandi gagnsæið að mér finnst það ekki krafa gagnsæi að menn byggi á öðru en gildandi hagspám. Og tala ekki þegar menn hafa birt fráviksspár. Að ef menn vilja gagnrýna fjármálaáætlunina fyrir það að gildandi hagspár séu að riða til falls, að þá er það í sjálfu sér bara gagnrýni á hagspárnar. Það er ekki gagnrýni á ríkisstjórnina. Og það er bara fyrri partur einhverjar vísu sem verður að botna og klára. Og það getur vel verið að við þurfum að aðlaga okkur að eitthvað verri raunstöðu í hagkerfinu, en tökum þá umræðu, en látum hann ekki snúast hagspárnar. Spyrjum okkur þá frekar að því hvernig við ætlum að taka á því. Oddný G. Harðardóttir, 27. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir andsvarið. Þegar ég er hér að ræða að þessi fjármálaáætlun sé ógagnsæ og það sé erfitt að átta sig á hvað í raun það er sem hæstv. Ríkisstjórn ætlar að gera, þá vil ég nefna hér dæmi. Á blaðsíðu 14, þar sem er verið að fjalla fjárfestingar, er talað að það megi auka fjárfestingar, það megi finna leiðir til þess og svo stendur með leyfi forseta: skapa má aukið svigrúm til fjárfestinga í innviðum á komandi árum með því að nýta afrakstur af eignum ríkisins. Í því skyni gæti til dæmis komið til skoðunar að nýta söluandvirði á eignarhlutum ríkissjóðs í fjármálafyrirtækjum, að skapa tekjur af uppbyggingu og þróun á landsvæðum í eigu ríkisins og með því að minnka eignarhlut ríkisins í opinberum fyrirtækjum eða breyta fjármagnsskipan þeirra til að þær
til að gera þeim fært að auka arðgreiðslur. Einnig má taka upp notendagjöld fyrir afnot nýrra innviða og efna til samstarfs verkefni með einkaaðilum og fagfjárfestum. Ég vil spyrja hæstv. Forseti, áttar forseti sig á því hvað í rauninni ríkisstjórnin ætlar að gera? Ætlar hún að selja einkahlut í bönkum? Ætlar hún að selja til dæmis hlut í Landsvirkjun eða öðrum félögum í eigu ríkisins? Ætlar hún kannski að selja flugstöðina? Ætlar hún að setja hér á vegaskatta? Ég er engu nær eftir þessa málsgrein hvað eigi að gera varðandi fjárfestingu. Og ég treysti á, af því að hæstv. Samgönguráðherra situr hér í salnum, að við getum þá trúað því sem stendur í kaflunum samgöngumál, en það hvergi til dæmis minnst á vegtolla. En þó að framar í áætlunum sé rætt að hugsanlega mætti nú gera það. Þannig hvað það sem þið ætlið að gera, hæstv. ráðherra? Bjarni Benediktsson, hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra, veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, nú ég komin í andsvör. En það sjálfsagt að ræða þessa kafla í áætluninni og þá vil ég bara byrja á því að segja að það sem eru útgjaldaáform í þessari áætlun, það hefur verið fjármagnað. Það sem sagt fjármagnað með þeim hætti sem birtist okkur í þróun einstakra málefnasviða. Síðan í þessum tilvitnaða kafla sem hv. þingmaður rekur hér verið að vekja athygli á því að fyrir utan þá fjármögnun sem tryggð í fjármálaáætluninni getur komið til skoðunar á áætlunartímabilinu að auka enn frekar í, og þar gæti komið til álita, já, að tryggja laust fé, til dæmis við sölu banka. Það myndi gera okkur kleift að ráðast í fjárfestingar án lántöku. Það engin áform uppi að selja hluti í Landsvirkjun. Ég þeirrar skoðunar, en það ekki til lykta leitt í ríkisstjórninni, að samstarf með einkaaðilum einstaka stórframkvæmdir eigi að koma til skoðunar. Þróunarfélög eru önnur hugmynd. Þá veitir svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, nú hef ég hugsað mér að láta sem svo að hæstv. ráðherra hefði spurt mig út í það hvort það kæmi til greina að minni hálfu, eða hvort ég myndi samþykkja það að breyta hér fjármálastefnunni til að ganga þá að þennan afgang sem gert ráð fyrir í stefnunni. Þá vil ég benda á 10. grein laga opinber fjármál, þar sem segir hvenær má breyta stefnunni. Það lögð áhersla á það að stefna sé mjög til hennar sé vandað og hana sé fengin breið sátt í þingi vegna þess að hún eigi standa allt kjörtímabilið. Því að henni megi aðeins breyta ef hér verði mikið efnahagsáfall eða þjóðarvá. Og mér sýnist svo, þó ekki sé litið nema bara til frávika spár eða þess sem talið óvissuþættina, að það sé ekki neitt efnahagsáfall að ræða eða eitthvað stórkostleg þjóðarvá sem ekki megi taka á með öðrum hætti en að breyta stefnunni, vegna þess að hér væri ennþá hægt að beita öðrum aðferðum eins og hagræðingu og aukinni tekjuöflun. Þannig ég held, forseti, að lögin leyfa okkur ekki að breyta stefnunni við þessar aðstæður. Næst veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Ég verð nú samt að segja að það kom mér verulega óvart að heyra Samfylkinguna tala niður væntingar hjúkrunarfræðinga til launahækkana. Því að það auðvitað ekki hægt að leggja annan skilning í þau orð sem hér voru sögð þegar beinlínis talað það að hér verði ekki staðið við samninga ef að þeir verði umfram það sem gert ráð fyrir. Það ævinlega svo að við gerum auðvitað ráð fyrir einhverju tilteknu hvort sem varðar launamál eða annað slíkt eins og hv. þingmaður þekkir sem fyrrverandi fjármálaráðherra. Að við göngum út frá þeim spám sem hér liggja undir, eins og hér hefur verið ítrekað sagt, þar að segja spá Hagstofunnar sem mánaðargömul, og við höfum staðið við samninga ríkið fram til þessa ef að þeir hafi verið gerðir þrátt fyrir að þeir hafi verið umfram forsendur sem ríkisstjórn á hverjum tíma hefur gefið sér. Þannig að mér finnst þetta svolítið áhugavert að beinlínis að hlusta á það að hér megi hjúkrunarfræðingar
já, og eiginlega bara allmargir eiga von á því að lepja dauðann úr skel verði þessi ríkisfjármálaáætlun að veruleika. Það get ég auðvitað ekki verið sammála. Og eins og kom fram hér hjá hæstv. Fjármálaráðherra áðan þá auðvitað engin aðhaldskrafa til dæmis á bótakerfi almannatrygginga og atvinnuleysistrygginga og sjúkratrygginga á næsta ári og síðar í áætluninni ekki heldur á heilbrigðisstofnanir og öldrunarstofnanir til að mynda, skólana, dómstólana, bótakerfi og sjúkratryggingar. Þannig að það er ekki hægt að segja að það sé almennur 2% niðurskurður eins og kom fram í máli hv. þingmanns. Og það er líka vert að hafa það í huga að við erum í rauninni, ef að við þurfum að bregðast við, ef að staðan verður þannig að við þurfum að bregðast við vegna einhverjar áfalla í efnahagslífinu, þá verðum við að huga á orðtakanotkun. Ég meina, við erum þá fyrst og fremst að draga úr útgjaldaaukningu en ekki að skera niður. Því að útgjaldaaukningin hefur auðvitað, eins og hv. þingmaður veit, vaxið töluvert í tengslum við landsframleiðslu. Oddný G. Harðardóttir, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari. Herra forseti, nú held ég að hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir hafi nú stórkostlega misskilið ræðu mína. Það sem ég var að fara yfir með hér áðan var að í ríkisfjármálaáætluninni stendur skýrum stöfum að ef launahækkanir ríkisstarfsmanna fara umfram 0,5% plús verðlag, þá þurfi ráðuneytin að finna leiðir til þess að bera þann kostnað. Ég nefndi það aldrei einu orði að það ætti ekki að borga launin. Það er bara eitthvað algjört rugl, ef ég mun segja, herra forseti, í hv. þingmanni. Það sem ég er að gagnrýna er að það er búið að byggja inn aðhaldskröfu sem við vitum ekki hvað verður mikil, en þó vitum við að hvert prósentustig kostar 2 milljarða króna. Þannig að verði launahækkanir hjá stóru kvennastéttunum hjá ríkinu til dæmis 5,8%, þá þurfa ráðuneytin að finna hvar á að taka þessa 4 milljarða sem að kostnaðurinn er. Auðvitað munu þau borga launin, en hvað mun þetta þýða? Hvað mun þetta þýða fyrir heilbrigðisstofnanirnar, fyrir sóknina í heilbrigðismálum sem að nauðsynlegt er og lofa hefur verið að fara í? Hvað mun þetta þýða fyrir álag á heilbrigðisstofnunum sem er mjög mikið út allt land og er undarlegt, herra forseti, að menn spyrji þessara spurninga og menn kalli eftir einhvers konar áætlunum og einhvers konar svörum það hvernig eigi að bregðast við. Þetta leyniaðhald sem búið að setja þarna inn, sem að hljóma svona sakleysislega, það getur valdið miklum búsifjum og það kemur niður á þeim sem að þurfa á þjónustu ríkisins að halda og það er óþolandi. Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, veitir andsvar öðru sinni. Já, herra forseti, þetta er engin leyni aðhaldskrafa. Það hefur gjarnan verið aðhaldskrafa í gegnum tíðina í hverjum einustu fjárlögum sem við höfum tekist á við hérna á þinginu, mismikil eftir því hvað er að ræða, eins og hv. þingmaður þekkir. Og það að vera með 5 milljarða aðhaldskröfu í ríflega 930 milljarða umfangi er kannski ekki þannig að við getum ekki ráðið við það. Ég er sammála hv. þingmanni í því að við getum kallað eftir áætlunum og svörum og það gerum við væntanlega þegar við tökum máli til umfjöllunar inn í hv. fjárlaganefnd. En við skulum heldur ekki gleyma því að hluti af því sem að til dæmis varasjóður býr við er að geta brugðist við ef að einmitt launakröfur fara umfram það sem að gert er ráð fyrir í áætluninni. Þannig að ég stend við það að mér finnst sérstakt að tiltaka hérna ákveðnar stéttir og segja það út í kosmóið að þær geti átt von á því að þær bara fái ekki þá samninga sem að óskað er eftir ef það fer umfram þetta vegna þess að það verði ekki við það staðið. Ég lít þannig á. Oddný G. Harðardóttir, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari síðar sinni. Herra forseti, ég held ég verið að biðja hv. þingmann að horfa á og hlusta vel á það sem ég segi. Ég hef ekki sagt að það eigi ekki að standa við samninga sem gerðar eru
gerðir verða við ríkisstarfsmenn. Ég hef hins vegar sagt að gera þeir góða samninga sem þeir væntanlega eru að vonast til, þá þurfi stofnanirnar og ráðuneytin sem þeir vinna hjá að bera umfram kostnaðinn sem fer yfir 3,8%. Og ég heyri það á máli hæstv. Þingmanns að hann veit það ekkert, frekar en ég eða frekar en nokkur hér inni, hversu hár sá reikningur verður og hvernig á að taka hann af þjónustunni og hverjir þurfa að bera kostnaðinn, og ekki líklegt að það verði blanda af niðurskurði og álagi á ríkisstarfsmenn. Þessu svara stjórnarliðar bara ekki. Þeir setja fram svona aðhaldskröfu sem innbyggð og verður að taka á eftir niðurstöðu kjarasamninga, en hafi ekki hugmynd hvað þetta mun þýða fyrir þá sem þurfa á þjónustu ríkisins að halda. Það til skammar. Willum Þór Þórsson, 29. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar. Hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Oddnýju Harðardóttur fyrir prýðisræðu. Og hv. þingmaður hóf ræðu sína á því að tala brostnar forsendur. Og það eðlilegt að við ræðum óvissuna sem uppi í efnahagsmálum og gert í greinargerð með áætluninni. Og ég vil ekki taka svo sterkt til orða sem hv. þingmaður gerði að segja að forsendur fyrir áætluninni séu brostnar. Þvert á móti sá lagarammi, sú lagaumgjörð opinber fjármál til þess fallin að við mótum áætlanir til þess að fá skýrari mynd þegar við erum að takast á við óvissu ástand í hagkerfi, sem verður alltaf. Það verða búhnykkir, það verða brestir og þetta kraftmikið umhverfi sem breytist dag frá degi. Og við höfum ekkert öll ráð í hendi með það. Atvinnulífið að taka ákvarðanir hér dag frá degi. Hið alþjóðlega efnahagsumhverfi að taka sínar ákvarðanir. Þannig að við búum bara við kraftmikið hagkerfi. Og þess vegna erum við með lög opinber fjármál í þessu áætlanaferli, í þessari umgjörð, og það vel. Þess vegna höfum við skýrari mynd af því sem við erum að fást við. Og það mikilvægt að það komi fram. Það má síðan vel vera í umfjöllun hv. fjárlaganefndar og hv. þingmaður verður aðstoðar okkur þar í hv. fjárlaganefnd á sæti þar, og við munum alveg örugglega kalla eftir viðbótarupplýsingum, aukasviðsmyndum og greiningum sem við geta gagnast og mögulega fá leitt til breytinga ef að tilefni til. Og ég tilbúinn í þá vinnu með hv. þingmanni, þannig að ég í fyrra andsvari allavega þá bara að ræða þessar brostnu forsendur. Oddný G. Harðardóttir, 87. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari. Herra forseti, ég mjög ánægð með margar greinar nýrra laga sem kannski ekki ný lengur opinber fjármál. Eina greinin sem við í Samfylkingunni vorum á móti þegar lögin voru afgreidd hér var 7. greinin fjármálareglu. Og ég minnist þess að þegar í atkvæðaskýringu þá sagði ég hér í þessum ræðustóli að kæmumst við til valda þá myndum við taka þessa reglu út úr lögum opinber fjármál. Það skiptir hins vegar mjög miklu máli að ríkisstjórnin setji sér stefnu og haldi sig við stefnuna og hagi henni þannig að það sé eitthvað svigrúm, alveg rétt eins og hv. þingmaður bent á hér áðan, að þá erum við búum við óvissu ástand, og ég tala nú ekki land sem býr við örmynt sem sveiflast mikið. Þá hefðum við auðvitað, og þessi ríkisstjórn sem nú við völd hefði auðvitað átt að gera ráð fyrir því að eitthvað gæti gerst og hafa stefnuna þannig að afgangurinn gæti verið á okkur ákveðnu bili. Þannig að ef vel myndi ára, þá myndum við skila meiri afgangi, en við ættum eitthvað svigrúm ef eitthvað
ef einhverjir brestir eru, hvort sem það eru aflabrestir eða vandamáli við flugrekstur og svo framvegis eins og nú blasir við. En það var hins vegar ekki gert. Og þegar við vorum að ræða stefnu ríkisstjórnarinnar á sínum tíma, þá varðist hún þessari gagnrýni sem kom úr öllum áttum. Þannig að við sitjum uppi með samþykkta stefnu ríkisstjórnarinnar og erum svolítið að súpa seyðið af henni. Og það sem er verst, auðvitað, er það að þeir sem þurfa á þjónustu ríkisins að halda, þeir munu þurfa að bera þessa niðursveiflu. Nema við finnum einhverja aðra leið, til dæmis tekjuöflunarleiðir. Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og við erum sammála um gildi laga um opinber fjármál gagnvart áætlanagerð og það að við séum að taka á við hreyfanlegt efnahagsumhverfi. Varðandi síðan reglurnar í lögum um opinber fjármál og hvernig þau grunngildi og fjármálareglur sem við fylgjum, þá er það auðvitað mjög mikilvægt þannig að það sé agi í fjármálastjórn og þegar að ríkisstjórn hverju sinni setur sér stefnu að það sé agi og festa og ábyrgð þegar ákvarðanir eru teknar í kringum það. Við getum síðan hugleitt út frá svona hagfræðinni og fjármálastýringu, keynesiskri fjármálastjórn, hvort að eigi að veita eitthvað svigrúm umfram það sem í 10. greininni að það verða veruleg efnahagsleg skakkaföll að geta breytt frá gildandi stefnu. Það þarf miklu meiri umræðu heldur en við getum leyst. Oddný G. Harðardóttir, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, ég er hrædd að við þurfum að breyta lögum um opinber fjármál ef við ætlum að breyta stefnunni núna við þessar aðstæður. Því að þó að sannarlega við séum að fara í niðursveiflu, þá er varla hægt að kalla þetta þjóðarvá eða stórkostlegt efnahagslegt áfall sem ekki er hægt að finna aðrar leiðir heldur en að breyta stefnunni. En ég vil auðvitað við breytum lögunum og þurfum ekki að búa við svona óskynsamlega stefnu en þá verðum við væntanlega að skipta um ríkisstjórn. En að lokum, herra forseti, þá er ég mjög ánægð með marga vinnuna sem að ráðuneytin hafa unnið í þessari fjármálaáætlun sem við erum að ræða og eigum eftir að ræða meira í dag og á morgun. Vegna þess að það skiptir máli fyrir markvisst starf að áætlunin sé góð og að við getum hér, löggjafinn, rætt stefnuna á hverju málafsviði fyrir sig og reynt að meta hvort að nægilegt fjármagn sé undir. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, fyrir ári síðan ræddum við ríkisfjármálaáætlun ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur og eins og lögin segja ber að endurskoða hana árlega. Þetta er í fyrsta skipti sem við komumst á þetta stig í lögum um opinber fjármál. Það er að segja sama ríkisstjórn setji niður áætlun og endurskoða hana svo. Fjármálaáætlunin sem var lögð fram í fyrra var sóknaráætlun. Hún byggði á því að þessi ríkisstjórn ætlaði sér að nýta svigrúmið sem hagvöxtur síðustu ára skapaði til þess að bæta kjör fólks, til þess að fjárfesta í samfélagslegum innviðum og til þess að verja félagslegan stöðugleika. Endurskoðun áætlunarinnar felst í því að aðlaga áætlunina nýjustu hagspá. Nýja hagspá Hagstofunnar er mánaðargömul og aðalfréttirnar í henni voru þær að spá hagvöxt á árinu 2019 yrði talsvert minni en í forsendum fjármálaáætlunar fyrir ári síðan. Óvissan hefur svo magnast á þeim tíma sem liðið hefur. Engin loðna og óvissa þessi dagurinn í flugrekstri sem og vegna kjarasamninga. En við skulum ekki gleyma því að hagkerfið er sterkt þó að það komi skammtímasveiflur. Náttúruperlurnar sem ferðamenn koma að skoða eru ekki á förum. Þó að loðnan hafi ekki fundist þá standa aðrir stofnar betur. Fjárfesting í sjávarútvegi er búin að vera mikil og mun leiða til aukinnar verðmætasköpunar. Það er rétt að fara stuttlega yfir forsendurnar sem liggja að baki þessari uppfærslu.
því að efnahagsforsendur á Íslandi eru í sjálfu sér öfundsverðar í alþjóðlegum samanburði. Heimili landsins, fyrirtæki og hið opinbera hafa greitt niður formúa skuldum síðustu ár. Það endurspeglast í vaxtakjörum ríkissjóðs sem aldrei hafa verið betri en í síðustu útgáfu eða 1,6%. Þá hafa vextir í landinu farið lækkandi undanfarin misseri og til dæmis má nefna að bestu kjör á breytilegum verðtryggðum vöxtum á íbúðalánum voru 2,15% í janúar. Það einmitt rökin fyrir því að ríkissjóður eigi að standa sterkt, til þess að hafa svigrúm til þess að bregðast við áföllum. Svo getur okkur auðvitað greint á hvaða skuldahlutfall sé rétt að stefna að, hvort það eigi vera 20, 25% eða 30%. Í dag skuldar ríkissjóður samkvæmt viðmiði laga opinber fjármál 26% af vergri landsframleiðslu, komin sem undir skuldaviðmiði í lögunum. Við erum í fyrsta skipti í marga áratugi með jákvæða skuldastöðu við útlönd. Við erum sem samfélag lánveitendur en ekki lántakendur. Atvinnustigið hátt og hingað hafa flust þúsundir frá Evrópu til þess að vinna á Íslandi og þar með gert hagkerfinu kleift að vaxa svona hratt án þess að verðlagið gæfi eftir. Líkt og ég sagði í ræðu minni fjármálaáætlun í fyrra, þá gat það ekki haldið áfram út í hið endalausa að hagkerfið yxi 4–5% á hverju ári. En það stefnir því miður hraðar að það dragist hraðar saman en við gerðum ráð fyrir. Atvinnuvegafjárfesting að dragast saman og reiknað með að hún verði lítillega undir meðaltalinu frá árinu 2019. Atvinnuvegafjárfestingin það sem eykur framleiðslugetu í hagkerfinu til lengri tíma og því ekki gott ef hún lækkar of mikið. En peningastefnan hefur hér talsvert að segja en mikið svigrúm til staðar þar, enda stýrivextir háir hér á landi miðað við nágrannalönd okkar. En lögbundið hlutverk Seðlabanka að stuðla að stöðugu verðlagi svo að niðurstaða kjarasamninga mun væntanlega hafa eitthvað að segja hvað þau í svörtuloftum gera á næstu misserum. Heildarfjárfesting, gangi spárnar eftir, verður nálægt langtíma meðaltali þó að samsetningin sé önnur en síðustu ár. Við Vinstri græn höfum talað fyrir því að það sé efnahagslega skynsamlegt að ríkið komi myndarlega að borðinu þegar hægist í hagkerfinu og það hefur sannarlega hægst á því síðustu vikur og mánuði. Hér ríkisstjórnin að leggja til að hið opinbera bæti enn í samgöngumálin, 4 milljarðar varið til viðbótar í nýframkvæmdir þar. Þá aukið við nýsköpun og endurgreiðslu kostnaðar til fyrirtækja við rannsóknir og þróun, en í nýsköpun hagsæld framtíðarinnar tryggð. Til þess að íslenskt samfélag geti haldið áfram að dafna þarf að koma til grænn hagvöxtur og hann að finna á sviði upplýsinga, á sviði þekkingar, frekar en í hagvexti byggðum á stórkarlalegri auðlindanotkun. Einnig bætt við uppbyggingu hjúkrunarrýma, 0,5 milljarður á næsta ári sem eykst í skrefum upp í 2 milljarða á árunum þar á eftir. Þannig verður kleift að fjölga og breyta alls 920 hjúkrunarrýmum og koma til móts við aukna þörf fyrir þjónustu eftir því sem að þjóðin eldist. Áfram haldið á þeirri braut sem mörkuð var í upphafi þessa stjórnarsamstarfs að lækka greiðsluþátttöku sjúkratryggðra einstaklinga og gera hana leið gegnsærri og skilvirkari. Auknir fjármunir settir í eflingu heilsugæslunnar sem fyrsta viðkomustaðar sem og í geðheilbrigðisþjónustuna. Ísland stendur frammi fyrir margvíslegum áskorunum á næstu árum þegar kemur að loftslagsmálum og hefur skuldbundið sig til að fylgja ákvæðum Parísarsáttmálans að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Í þeirri baráttu þörf á öflugri nýsköpun og nýrri þekkingu, svo sem á sviði orkumála, samgöngumála og sjávarútvegs. Að þessum markmiðum verður unnið meðal annars í samstarfi við umhverfis- og auðlindaráðuneyti, samstarfshóp orkustefnu og samstarfshóp aðgerðaáætlun loftslagsmál. Eins og kunnugt hefur verið lögð fram metnaðarfull aðgerðaáætlun í loftslagsmálum til 2030 sem eðli máls samkvæmt þarf að vera í stöðugri endurskoðun. Í greiningu sem vísinda- og tækninefndir á vegum Vísinda- og tækniráðs unnu á síðasta ári samfélagslegar áskoranir þjóðarinnar á sviði rannsókna og vísinda voru 3 áherslusvið nefnd: umhverfismál og sjálfbærni, heilsa og velferð og líf og störf í heimi breytinga. Þessi áherslusvið munu endurspeglast í nýsköpunarstefnu stjórnvalda og aðgerðaáætlun loftslagsmál. Í fjármálaáætluninni eru fjárframlög til ýmissa aðgerða sem styðja við markmið í loftslagsmálum, meðal annars að vinna að aukinni hagnýtingu tæknilausna í þágu loftslagsmála og auknar rannsóknir á áhrifum loftslagsbreytinga. Virðulegi forseti, menntunarstig þjóðar ræður miklu velsæld þeirra og tækifæri. Menntakerfið okkar þarf að vera sem best í stakk búið til að takast á við áskoranir framtíðarinnar. Það getum við gert
Það getum við gert með því að möguleikar allra til náms séu sem jafnastir og líka að það sé eftirsóknarvert að starfa innan menntakerfisins, bæði sem nemendur og starfsmenn. Ég fagna þeim áformum að skilgreina eigi betur lykiltölur og birta tölfræði sem lýsir framhaldsskólakerfinu en þar á að beina sjónum sérstaklega að aðgengi náms í öllum landshlutum. Með aukinni og betri tölfræði og gagnsærri fjárveitingum ætti skilvirkni að aukast í nýtingu fjármuna og ekki síður að horfa til aukinna gæða í námi og þjónustu. Breytingar á framlögum til háskólastigsins má meðal annars rekja til þess að gert ráð fyrir hækkun framlags til að tryggja að Ísland nái meðaltali OECD-ríkjanna fjármögnun háskólastigsins í landinu. Gert ráð fyrir að það náist á tímabili fjármálaáætlunarinnar miðað við fyrirliggjandi upplýsingar. Þá gert ráð fyrir hækkun á síðari hluta tímabilsins sem nýtt verður til að fylgja eftir áherslumálum ríkisstjórnarinnar. Á tímabilinu gert ráð fyrir framlagi til að fjármagna aðgerðir til að fjölga nýnemum í grunnnámi kennaranáms, þar sem áform eru greiðslur til kennaranema í starfsnámi sem ég tel að sé afar mikilvægt. Sem og einnig fyrirhuguð breyting á LÍN sem gerir meðal annars ráð fyrir að hluta láns megi breyta í styrk, sem að mínu mati afar jákvætt og tímabært skref. Ríkisstjórnin fjármagnar umfangsmiklar aðgerðir til þess að liðka fyrir kjarasamningum. Líkt og ég talaði fyrir ári síðan og sagt var fyrir kosningar þá ætluðum við að hliðra til í skattkerfinu, auka sérstaklega ráðstöfunartekjur lágtekjuhópa og lækka skattbyrði lægstu launa, dreifa byrðunum jafnar. Ríkisstjórnin hefur nú skilað sér tillögum hvernig það skuli gert með því að taka upp nýtt skattþrep fyrir lægstu tekjur og nemur sú breyting 2% lækkun skattbyrði fyrir þann hóp. Þá hefur ríkisstjórnin aukið við stuðning til handa tekjulægri barnafjölskyldna en á það hefur verið bent að hættan á fátækt mest hjá tekjulágum barnafjölskyldum, sérstaklega einstæðum foreldrum. Því mikilvægt að stýra aðstoðinni þangað sem þörfin mest. Inn á þetta komið í fjármálaáætlun þar sem á að taka til skoðunar viðmiðunarfjárhæðir kerfisins til lengri tíma. Þar tel ég að geti verið skynsamlegt að hækka hlutfallslega viðmiðunarfjárhæðir fyrir einstæða foreldra enda sýna greiningar þar að það mesta áhættan á fátækt. Umönnunarbyrðin þyngri hjá einstæðum foreldrum og minni tækifæri til þess að drýgja tekjur með aukinni vinnu. Virðulegi forseti, við stöndum við það sem sagt var í stjórnarsáttmála að þessi ríkisstjórn myndi lengja fæðingarorlofið. Nú það á dagskrá næsta og þarnæsta árs eins og kemur fram í þessari fjármálaáætlun. Það stórt skref í átt að því að brúa umönnunarbili milli leikskólavistar og loka fæðingarorlofs og vona ég að flestir hér fagni þessu stóra skrefi. En fæðingarorlofið hefur ekki lengst síðan árið 2000. Síðast en ekki síst þá verið að stórauka framlög í almenna íbúðakerfi til þess að mæta réttlætri kröfu verkalýðshreyfingarinnar félagslegt húsnæðiskerfi. Það var mikil ánægja með tillögur átakshóps forsætisráðherra í húsnæðismálum og þessi aðgerð liður í því. Það einnig ákaflega gott að sjá að stuðningurinn við húsnæðismarkaðinn í meira mæli farinn að snúast að byggja upp húsnæði því í því hefur vandinn legið, að ekki var nóg byggt af íbúðum eftir bankahrunið. Það eru hagfræðingarnir sem fjallað hafa þetta sammála að það sé mikilvægt að stuðningurinn sé markviss til að ná markmiði sínu, þar að segja að draga úr húsnæðiskostnaði sérstaklega fyrir tekjulága hópa. Herra forseti, við munum nýta það svigrúm sem til staðar til að halda áfram uppbyggingu samfélagsins nú þegar hagvöxtur dregst saman hraðar en spár gerðu ráð fyrir og við bætum í fjárfestingar. Þessi áætlun tryggir fjárframlög til þeirra sókna fyrir íslenskt samfélag sem boðið í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar. Þrek hagkerfisins mikið vegna aðgerða undanfarinna ára og við höfum allar forsendur til þess að komast vel í gegnum þær þrátt fyrir þær áskoranir sem framundan eru. 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og hafa því 1 mínútu til umráða í hver sinn. Og fyrst veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, það margt áhugavert í fjármálaáætlun og þakka hv. þingmanni fallega ræðu. Það sem ég leikur ekki mest forvitni á að vita í upphafi þau skilaboð sem í þessari fjármálaáætlun felast til opinberra starfsmanna. Það sem í raun og veru ekki hægt að túlka öðruvísi heldur en svo að það gert ráð fyrir að laun megi ekki hækka meira heldur en 0,5% umfram verðlag sem talsvert minna heldur en augljóslega verið að krefjast í hörðum aðgerðum á vinnumarkaði núna og talsvert minna heldur en Hagstofan gerir ráð fyrir í þjóðhagsspá sinni. Og skilaboð ríkisstjórnarinnar virðast vera mjög skýr og klár til opinberra starfsmanna. Ef þið farið fram á meiri launahækkanir heldur en þetta, þá verður ykkur sagt upp.
af því að ráðuneytum og stofnunum verður gert að hagræða sem því nemur. Og ég velti fyrir mér bara hvað hv. þingmanni finnst þessi skilaboð ríkisins inn í yfirvofandi kjaraviðræður opinberra starfsmanna. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég svara því bara svipað og ég sagði hér áðan. Ég tel það að verði gerðir kjarasamningar umfram það sem gert ráð fyrir hér í áætluninni, þá verður ríkisstjórnin að bregðast við því. Það alveg augljóst mál. Og það verður gert. Það held ég að liggja alveg fyrir að við höfum ekki samið umfram eitthvað hér árum áður. Ég meina við höfum oft staðið frammi fyrir því að semja við ríkisstarfsmenn og við höfum alltaf gert áætlanir á hverjum tíma, hver ríkisstjórn. Og verði samningar umfram það sem hér gert, að þá verðum við að horfast í augu við það að við þurfum að takast á við það. Ég vil ekki fyrirfram segja það að það verði eingöngu með niðurskurði hjá öllum þeim stofnunum sem að ræða. Ég held að við hljótum að geta brugðist við með öðrum hætti. Auk þess hér töluvert fé í varasjóði sem að við gætum þá hugsanlega nýtt okkur ef það eitthvað umfram það sem að hér undir. Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, svar hv. þingmanns kemur nokkuð óvart því að það bara ekki það sem segir í fjármálastefnu þessarar ríkisstjórnar. Það segir bara skýrum orðum: ríkisstofnanir munu ekki fá launahækkanir umfram 0,5% hækkun umfram verðlag bættar í fjárframlögum og þurfa að skera niður á móti því. Það þýðir, því í tilfelli langflestra ríkisstofnana langstærsti einstaki kostnaðarþátturinn laun, að þessar ríkisstofnanir munu þurfa að segja upp starfsfólki sínu á móti kostnaðarhækkunum umfram þetta. Það það sem stendur þarna skýrum orðum. En það auðvitað áhugavert líka að heyra sjónarmið hv. þingmanns til þess sem þegar hefur komið fram hér í umræðunni. Efnahagsforsendur virðast vera brostnar. Það þarf að bregðast við annaðhvort með því að breyta fjármálastefnu sem reyndar eru sett mjög stíf skilyrðum í lögum eða annað tveggja hætta við skattalækkunaráform ríkisstjórnarinnar eða útgjaldaaukningaráform ríkisstjórnarinnar. Hvort myndi hv. þingmaður kjósa? Eigum að hætta við að lækka skatta? Eigum að hætta við að auka útgjöld? Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir svarar andsvari síðara sinni. Já, herra forseti, ég held að það liggi ljóst fyrir ef ég einn hvað gert. Það alveg klárt mál. Ég myndi auðvitað sjálfsögðu hætta við að lækka skatta, en það nú þannig að maður ræður ekki alltaf einn. En hins vegar það svo eins og hv. þingmaður bendi hér á og ég tel bara að við verðum í vinnunni að óska eftir því eins og hér hefur komið fram að fá nánari greiningar á því hvað þetta myndi þýða ef það yrði samið eins og hér var nefnt áðan einhver prósent umfram það sem hér gert ráð fyrir í forsendum. En það þó þannig að út frá hagspám eru gefnar ákveðnar forsendur í áætluninni, hvort sem við erum að tala laun eða eitthvað annað. Og við getum ekki sagt bara svona að við leggjum bara hreinlega til að laun hækki 10% eða að það séu forsendurnar inn í áætluninni. Þá erum við þetta, eins og hv. þingmaður veit, að stíga stórt skref. Þannig að hér miðað við þær forsendur sem hagspáin gefur okkur. Þangað til að annað kemur í ljós, þá verðum við að takast á við það og eins og ég segi, ég tel að við þurfum að fá upplýsingar það inn í nefndarvinnunni. Björn Leví Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, veitir andsvar. Virðulegi forseti, svo ég haldi aðeins áfram með þetta, þá það tvennt ólíkt að segja að ráðuneytin eigi að bera kostnaðinn af launahækkunum og að segja að það verði brugðist við þeim. Það stendur einfaldlega í fjármálaáætlun og við erum að tala fjármálaáætlun og stefna stjórnvalda sett fram til næstu 5 ára. Og í því að þá finnst mér einmitt mjög áhugavert það sem kom fram í máli hæstv. Fjármálaráðherra áðan, þar sem almenni varasjóðurinn að hækka 2,5 milljarð næsta ári og einhverja næstu 20 milljarða á síðustu 2 árum áætlunarinnar, sem mjög áhugavert og ástæðan sem þar var gefin var meiri óvissa í lokin. En það sem ég sé hins vegar þetta skortur á stefnu. Það ekki verið að setja þessa fjármuni inn á málefnasviðin samkvæmt stefnu stjórnvalda, heldur þarna afgangur sem við vitum ekki hvað ætlum að gera og setjum þar alveg bara í almenna varasjóðinn sem við vitum vel að ekki tilgangur almenna varasjóðsins. Það skýrar reglur það hvernig á að taka fé úr almenna varasjóðnum.
Þannig að ég vildi fá álit hv. þingmanns á þessu. Hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, svarar andsvari. Já, herra forseti, ég þakka hv. Þingmanni andsvarið. Það er auðvitað þannig að ég vil ekki taka undir að það sé skortur á stefnu yfir höfuð bara í þessu plaggi. Og við hv. þingmaður höfum margt bæði líka ólíka sýn á því hvernig eigi að setja fram áætlun sem eins og hér birtist. Varðandi það að þá er það auðvitað ef að svo færi að kjarasamningar, hvort sem það eru þessi sem við erum að fást við núna eða sem á eftir eiga að koma, sem að beinast á sérstaklega ríkinu, verða með allt öðrum hætti heldur en að áætlunin gerir ráð fyrir, að þá held ég að það hljóti að vera hlutur af því sem að varasjóðurinn getur tekist á við, vegna þess að það er þá auðvitað langt umfram þær áætlanir sem að gerðar hafa verið og við getum aldrei séð það fyrir. Og við gleymum því ekki að þetta er áætlun sem að gera ráð fyrir einhverjum tilteknum þáttum. Þetta er ekki eitthvað sem er orðið eða þarf að verða nákvæmlega eins og hér er lagt upp. Nú er þingið með þetta til umfjöllunar. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, ég hafði einmitt áhuga á þessu. Er það þá staðfesting rauninni á því að þessi viðbót í almenna varasjóðinn sé í rauninni til að bregðast við þessari óvissu í kjaramálunum? Þá er hægt að grípa einmitt til þess sem er eitt af hlutverkum almenna varasjóðsins. Hitt varðandi stefnu stjórnvalda, og ég segi að þetta sé sýn einmitt skort á stefnu stjórnvalda, er ekki að mínu viti eitthvað sem við þurfum að eiga einhvern ágreining um því. Ég vísa þá bara í lögin einmitt það að þar eigi að vera kostnaðarmetin stefna og sagt hver á að vera ávinningur þess að velja eina leið umfram aðra leið. Það er bara í lögunum. Þannig að það er ekki eitthvað sem við þurfum að eiga skoðun og þetta einfaldlega vantar. Peningurinn fer beina leið í almenna varasjóð. Hann er ekki að fara í verkefni sem eru útskýrð á kostnaðarmetin og ábatagreind. Þannig að þess vegna segi ég engin stefna. Peningurinn er ekki innan málefnasjóðanna, hann er í almenna varasjóðanum. Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, svarar andsvari síðara sinni. Já, herra forseti, það er auðvitað þannig, eins og hv. þingmaður veit, að spá Hagstofunnar, hún gerði þeirra forsendur voru meðal annars að það yrði fækkun á ferðamönnum, það yrði lægri vöxtur og einkaneyslu, samdráttur í atvinnufjárfestingu og svo framvegis. Það var búið að gera ráð fyrir töluvert slíku inn í hagspánu sem við erum hér undirliggjandi. Varasjóður er meðal annars til þess að bregðast við launamálum eins og hv. þingmaður veit, og það er ekkert óeðlilegt á kjarasamningsári, að mínu mati minnsta kosti, að þar sé meira undir en alla jafna. Hann er auðvitað ekki eingöngu fyrir það eins og við þekkjum. Þess vegna get ég ekki sagt að þetta sé ekki inn í málaflokkuna vegna þess að það skorti stefnu þess vegna. Mér finnst þetta einmitt ágætis stefna að þú ert að reyna að undirbúa þig undir ef að það gerist eitthvað sem að þú telur ekki eða leggur ekki af stað með í upphafi, heldur getur orðið með öðrum hætti niðurstaðan og eitthvað umfram það sem að þú leggur af stað með. En eins og segi ég bara tel að það sé skynsamlegt að hafa varasjóðinn stærri en minni út af þessu. Nú veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, sú stefna ríkisstjórnarinnar sem hv. þingmaður samþykkti og stjórnarliðar samþykktu allir og virtust ánægðir með, er að bíta núna í niðursveiflunni og ég held að við sjáum það öll og það sé óumdeilt. Hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra talaði utan í það hér fyrr í dag að það gæti verið sniðug hugmynd að breyta fjármálastefnunni ef að hagvöxtur, sem nú er gert ráð fyrir að verði 1,7% á árinu 2020 eða árinu 2019 fari niður í 0. Telur hv. þingmaður að lög um opinber fjármál leyfi breytingu á fjármálastefnu við þær aðstæður? Það er að segja ef að hér verði engin hagvöxtur, hann fari niður í 0 en verði ekki 1,7 í ár. Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, svarar andsvari.
Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Við sátum nú yfir þessum lögum í langan tíma og ég, svo sem þegar hv. þingmaður segir að stefna sé að bíta núna, við erum samt sem áður aldrei að setja eins mikið í innviðauppbyggingu og í hin ýmsu mál sem ég fór hérna yfir áðan til margra ára, og þá er ég að tala líka fyrir hrun, sem við erum að setja hér í ótal marga hluti. Þannig að mér finnst hún ekki vera að bíta, ekki ennþá að minnsta kosti, þannig að ég er ekki alveg sammála á því. Ég hins vegar og hv. þingmaður erum sammála 7. grein laganna sem við teljum og við myndum væntanlega breyta, fengjum við færi til þess. Varðandi það hvort við breytum stefnunni, eins og hæstv. fjármálaráðherra fór hér yfir í dag, að þá það er auðvitað algjör forsendubrestur ef hagvöxtur fer hér í 0%. Það er gríðarlega mikill forsendubrestur og ég tel að það sé eitthvað sem við gætum horft til. Vil þó ekki fullyrða það að við getum endurskoðað stefnuna á þeim forsendum, en ég tel að þetta er líka eitt af því sem mér finnst að við eigum að fá svolítið frá fjármálaráðinu inn í vinnu nefndarinnar. Oddný G. Harðardóttir, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég heyri að hv. þingmaður er afskaplega ánægður með fjármálaáætlunina og stefnu ríkisstjórnarinnar, en hún byggir því miður á forsendum sem við vitum að standast ekki. Við vitum það. Við vitum að farþegafjölgunin verður önnur en gert var ráð fyrir. Við vitum að þegar hagspá verður endurskoðuð, þá verður hún önnur og verri heldur en þessi áætlun byggist á. Og þess vegna segi ég að við þær aðstæður, þegar þarf að fara að hreyfa til stærðir og skila samt sem áður 20 milljörðum í afgang, þá er stefnan farin að bíta. Og þegar við vorum að vinna frumvarpið opinber fjármál, þá einmitt vorum við sammála, ég og hv. þingmaður, að það væri óskynsamlegt að sníða svona þröngan og ósveigjanlegan stakk. Hefur hv. þingmaður beitt sér innan stjórnarliðsins gegn þessari stefnu? Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, svarar andsvari síðara sinni. Já, virðulegi forseti, það er vitað innan þeirra flokka sem ég er í samstarfi við, hver mín skoðun er og Vinstri grænna á 7. greininni. Það var hins vegar ekki þeirra skoðun á þeim tíma og ég held að hún hafi ekki breyst. Við hins vegar, og ég vil segja það, af því að hér er verið að tala við erum auðvitað bara að byggja þessa áætlun á gildandi fjármálaáætlun sem við höfum, breytingum sem við urðu við afgreiðslu fjárlaganna, uppfærið þjóðhagsspá Hagstofunnar og svo þeim ákvarðunum sem ríkisstjórnin hefur svo sett fram við þetta. Og eins og ég sagði hér áðan, þá er auðvitað búið, Hagstofan var búin að taka tillit til fækkunar ferðamanna, hægari vaxtar einkaneyslunar, atvinnuvegafjárfestingar og svo margt annað. Þannig að hún er ekki alveg, hún miðast ekki alveg við allt sé í full sving. Þannig að ég vil ekki segja að við vitum að þetta versni, af því við vitum það ekki, við bara teljum það. Við erum ekki það forspár. Þannig að ég held að við þurfum bara að horfast í augu við það að framundan er vinna sem að, eins og ég sagði áðan, ég held að við ættum að sérstaklega horfa til þess hvað fjármálaráð kemur til með að segja varðandi þá óvissu sem að við teljum að sé uppi núna. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir nú andsvar, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, það kemur fram í áætluninni að ríkisstjórnin áætlar að frekari breytingar á skattlagningu ökutækja og eldsneytis frá með næsta ári og bætist það ofan á fyrirhuguð veggjöld. Það segir beinlínis í áætluninni að breytingar á skattlagningu ökutækja og eldsneytis ásamt gjaldtöku á ferðamenn koma til með að draga úr ráðstöfunartekjum heimilanna í formi hærra verðlags. Á öðrum stað segir í áætluninni að sá litli hagvöxtur sem spáð verði drifinn áfram af einkaneyslu. Á sama tíma og ríkisstjórnin gerir ráð fyrir því í sínum áætlunum að heimilin eigi að halda uppi hagvextinum, skattleggur hún þessi sömu heimili þannig að þau hafi ekkert svigrúm til að halda hér uppi hagvexti í formi einkaneyslu. Þannig að ég vil nú spyrja hv. þingmann hvort það sé ekki þversögn í þessu innan áætlunarinnar. Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, svarar andsvari. Já, herra forseti,
Hv. þingmaður, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Hann nefndi sérstaklega ökutæki og eldsneyti og semst að hagvöxturinn sé drifinn áfram með einkaneyslu. Það hefur nú gerst mjög reglubundið að svo sé í gegnum tíðina. Nei, ég lít nú ekki þannig á vegna þess að við erum auðvitað eins og hv. þingmaður þekkir. Við erum að fara inn í breytt umhverfi þar sem að við erum að snúa við orkuskiptum og öðru slíku og það verður auðvitað einhver svona yfirgangstími í því sem að meðal annars verður ekki að mínu mati þess eðlis að við borgum áframhaldandi þau gjöld sem við erum að borga plús einhver önnur. Það er að segja ef hv. þingmaður, ef ég hef skilið hann rétt, ef hann er að vísa í það. Af því að allavega í mínum huga er það þannig að við getum ekki innheimt hefðbundin ökutækjagjöld og bætt ofan á þau að öðru leyti. Hins vegar ef hv. þingmaður er að vísa í kolefnisskattinn þá er hann að hækka og ég tel að það sé bara eitt af því sem við verðum að gera til þess að flýta fyrir orkuskiptunum, til þess að geta staðið við þau markmið sem við höfum lofað fram til þessa í loftslagsmálum. Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar síðara sinni. Herra forseti, hv. þingmaður nefndi einmitt kolefnisskattinn og það var kannski rétt aðeins að koma inn á hann að það kemur fram í áætluninni að kolefnisgjaldið verði hækkað 3. árið í röð. Miðflokkurinn hefur gagnrýnt það sem við köllum stefnuleysi ríkisstjórnarinnar í þessari skattlagningu vegna þess að þessi skattur bitnar sérstaklega illa á landsmenn. Og ég er þeirrar skoðunar að honum sé ekki jafnað niður á landsmenn með sanngjörnum hætti. Þess vegna er svona mikil hækkun skattsins sem að ríkisstjórnin hefur staðið fyrir og boðar áfram í þessari áætlun óeðlilega að mínu mati. Það verður að liggja fyrir heildstæð stefna hvernig Ísland ætlar að nota kolefnisgjöld í baráttunni við loftslagsbreytingar án þess að það hafi áhrif eða bitni á landskeppninni og samkeppnishæfni atvinnugreina og dragi þróttinn úr hagkerfinu. Það sem ég vildi spyrja hv. þingmann að er hefur hv. þingmaður ekki áhyggjur af því að þessi skattur hann komi ekki jafnt niður á alla landsmenn og hann bitni sérstaklega illa á landsbyggðinni? Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, 27. þingmaður Norðausturkjördæmis, svarar andsvari síðara sinni. Já, herra forseti, þetta er ekki stefnuleysi, þetta er nefnilega algjörlega kristaltær stefna að leggja hér á græna skatta eins og ég sagði áðan til þess að við séum að ýta undir það að fólk skipti hér orkugjafa. Og varðandi það hvort þetta dreifist ójafnt, já, það má svo sem segja að hér á höfuðborgarsvæðinu líklega keyrir fólk hvað mest. Hér er fjöldinn, vissulega eru vegalengdirnar okkar margra hverja mjög langar og það má vera að atvinnutæki og annað slíkt sem er til sveita og eitthvað slíkt, að það gæti verið eitthvað sem við þyrftum að horfa til einhverja mótvægisaðgerða gagnvart. Ég ætla ekki að útiloka það, en almennt séð að þá held ég að framþróunin í ökutækjum og öðru slíku til orkuskipta, auknar rannsóknir og til nýsköpunar í öllu því sem lýtur að þessu. Við höfum að setja aukna peninga í það. Það getum við meðal annars gert með því að innheimta kolefnisskattinn og flýta þannig fyrir því að þetta geti átt sér stað líka í hinum dreifðu byggðum. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Ég heiti Helgi í að lesa fjármálaáætlun sem nú er úrelt. Nú er ég að halda ræðu fjármálaáætlun sem er úrelt. 469 úreldar blaðsíður. Þegar ég segi að fjármálaáætlun sé úrelt þá er það ekki vegna frétta helgarinnar vandamál WOW. Það voru ansi miklar líkur á því að forsendur hagspár sem fjármálaáætlun byggir á væru brostnar leið og hagspáin var gefin út óháð því hvernig færi fyrir flugfélaginu. Óvissa loðnu, kjarasamninga og flugvélar er samt ekki ástæðan fyrir því að þessi fjármálaáætlun er úrelt. Þessi fjármálaáætlun er úrelt af því hún inniheldur nákvæmlega ekki neitt haldfast kostnaðarmat á stefnu stjórnvalda. Það kemur fram á kristaltæran hátt í yfirferðum helstu útgjaldamálin í fjármálaáætlun á blaðsíðu til dæmis 102 á málefnasviði dómstóla, með leyfi forseta. Þá hækkar útgjaldasvigrúm málefnasviðsins 30 milljónir krónur árið 2022 og aðrar 30 milljónir árið 2023, en ekki hefur verið ákveðið í hvaða verkefni því verður ráðstafað.
Enn fremur á bls. 104 á málefnasviði réttinda einstaklinga og trúmála og stjórnsýslu dómsmála, með leyfi forseta, þá hækkar útgjaldasvigrúm málefnasviðsins 125 milljónir krónur árið 2022 og aðrar 125 milljónir krónur árið 2023, en ekki hefur verið ákveðið í hvaða verkefni því verður ráðstafað. Ég hef áður talað að fjármálaáætlun og fjárlög þar sem stefna stjórnvalda ekki kostnaðarmetin sé eins og ávísun á handhafa, nokkurs konar hérna fullt af pening, gerðu það sem þér sýnist. Þetta gengur hins vegar skrefinu lengra. Hérna ekki verið að fjalla verkefni sem vantar verðmiða á, hérna verðmiði án verkefna og ég hef engan áhuga á því að kaupa verðmiða. Ég hef spurt þessara spurningar áður. Hvernig á Alþingi geta samþykkt fjármálaáætlun þar sem stefna stjórnvalda ekki kostnaðarmetin? Af hverju ættum við að samþykkja fjárheimildir upp á hundruð milljarða án þess að geta útskýrt nokkuð nákvæmlega hvernig þeim milljörðum verður varið? Og við þá spurningu bæti ég nú, af hverju ætti Alþingi að samþykkja fjármálaáætlun þar sem beðið peninga í ekki neitt? Fjárlög 2019 voru byggð á fjármálaáætlun 2019–2023 en lentu í niðurskurðan hnífnum eftir að nóvember hagspáin tók dýfu niður á við. Fjármálaáætlun 2020–2024 byggð á febrúarspá og nú lítur út fyrir að áætlunin lendi líka undir hnífnum. Það sem ég hef áhyggjur af og ástæðan fyrir því til þess að fjármálaáætlun vera úreldra frá fyrsta degi, óháð því hvað að gerast í hagkerfinu, að það ómögulegt að sjá hvaða áhrif hagsveiflur hafa á ríkisfjármálin. Hvar myndum við bæta í ef svigrúm væri til? Hvar myndum við skera niður ef kreppir að? Hvaða verkefni eru neðarlega á forgangslista hvers málefnasviðs? Hvað kostar stefna stjórnvalda? Verður niðurskurður aftur afsakaður sem tafir á framkvæmdum vegna byggingar spítala eða hjúkrunarheimila? Verða aftur tafir á kerfisbreytingum í lífeyriskerfinu? Spurningin bara einföld, hverjir munu sitja á hakanum í þetta skiptið? Mér finnst það algjörlega óboðlegt að ég þurfi að spyrja þessara spurningar því að svarið á sjálfsögðu að vera í fjármálaáætlun eins og lagt upp með í 20. grein laga opinber fjármál. Það sérstaklega fjallað nýtingu fjármuna í tengslum við stefnu stjórnvalda og útskýrt sem svo í greinargerð laganna, með leyfi forseta. Í þriðja lagi felst í stefnumótun ákvörðun hvaða leið skuli fylgt til að ná fram settum markmiðum. Hér þarf að huga að kostnaði, áhrifum og ávinningi hverrar leiðar fyrir sig og bera saman ólíkar forsendur þeirra. Þetta ekki gert. Það vantar allar upplýsingar kostnað. Hvað kostar til dæmis tilraunaverkefni samstarf við önnur þjónustukerfi eflingu þjónustu við viðkvæmasta hóp ungra atvinnuleitenda? Hvað kosta sértækar aðgerðir af hálfu stjórnvalda til þess að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda? Eða kannski hvað mun það kosta okkur að fara ekki í þá aðgerð? Hvað kostar að koma á fót öflugum sjóði sem styrkir nýsköpunar og þróunarverkefni í matvælaframleiðslu? Ég ætla ekki að gera lítið úr þessum verkefnum, þau eru alveg mjög þörf og munu skila okkur betri lífskjörum til framtíðar, en það á ekki að vera erfitt að segja okkur hversu mikið verkefni kosta, í það minnsta. Það er ofta erfitt að greina áhrif á ávinning, en í það minnsta segja okkur hvað þetta kostar. Það er algjörlega nauðsynlegt fyrir allt sem lög opinber fjármál byggja á. Við þurfum kostnaðaráætlun í fjármálaáætlun til þess að það sjáist merki í fjárlögum. Við þurfum kostnaðaráætlun til að sjá það í ársskýrslum ráðherra hvort verkefni skilaði tilætluðum árangri miðað við til kostnað. Það er meira að segja betra að hafa ónákvæma kostnaðaráætlun en enga kostnaðaráætlun því þá getum við að minnsta kosti gert betur næst. Ef við byrjum ekki einu sinni þá getum við aldrei gert betur. En áður en ég held áfram langar mig til þess að minnast á allavega það sem ég finnst vera vel gert. Það er ekkert svo illa gert að þessi geta hrósa fyrir eitthvað. Það er búið að bæta við sviðsmyndagreiningu. Hún er áhugaverð og velkomin viðbót. Meira svona. Stefna stafrænt Ísland, frábært. Verkefni endurmat útgjalda, æðislegt. Átakasviði nýsköpunar, snilld. Meiri notkun á samráðsgott og lenging fæðingarorlofs, vel gert. Flest af þessum verkefnum eru sjálfsögð en auðvitað má hrósa því þegar að loksins byrjað á þeim. En nú að málanna, kjaramálum. Stjórnvöld sitja nú í súpu fyrir ríkisstjórnar sem brást ekki við gríðarlegum launahækkunum kjararáðs. Það hægt að reyna að útskýra sig fram hjá hækkununum með því að vísa í viðmið á mismunandi árum eða frystingu launa síðan þá eða hvað sem dettur í hug. En það hefur engum tekist að útskýra óréttlætið sem í því að hækka laun þingmanna 20% í einu skrefi. Þetta óréttlæti sem og ýmsar aðrar launaákvarðanir hjá hinu opinbera síðan þá önnur rót vandans í kjarabaráttu dagsins í dag. Hin rótin tengt húsnæði, en viðbrögð stjórnvalda þar hafa verið lítil og sein. Í fjármálaáætlun
en fjallaði það hvernig kaupmáttur hefur aukist þriðjung á árinu frá 2013. Því slegið fram á sama tíma að óvíða sé tekjujöfnuður meira en hér á landi. Á sama tíma hefur leiguverð hækkað 55%, kaupverð 60% en launavísitalan 43,6%. Það getur vel verið að einhver meðal kaupmáttur hafa aukist þriðjung, en þessar tölur sýna það svart á hvítu að meðal þeirra launahópa þar sem húsnæðisliðurinn vegur þungt, þar hafa hækkanir á húsnæðismarkaði komið harkalega niður. Það frekar augljóst að ef laun þeirra sem nú eru með 300.000 krónur á mánuði og svo hafa hækkað 65.000 í útborguðu launum, þeir tapa kaupmætti þegar 85 fermetra íbúðin í Breiðholti hefur hækkað 75.000 krónur á mánuði í leigu. Og þá meira þess að bara nota tölur frá því fyrri hluta 2017. Leigan hefur hækkað meira síðan þá. Það því hægt að segja ýmislegt hækkun á kaupmætti og tekjujöfnuð í þessari fjármálaáætlun, en það líka hægt að draga ýmsar ályktanir það hverjir hafa fengið þennan kaupmátt á undanförnum árum. Það ekki launafólki sem að krefjast hærri launa. Þau hafa þurft að horfa upp á aukna skattbyrði, hækkandi húsnæðiskostnað, 20% launahækkanir þingmanna og ráðherra, skerðingar og svo bara ásakað það að vera geðveikt fyrir að sjá hvað ástandið ekki gott á Íslandi. Já, það gott. Það gott fyrir þingmenn, það gott fyrir ráðherra. En hversu gott verður það þegar höfrungahlaupið hefst? Því að það hefst óhjákvæmilega af því að það verður líka að meta menntun til launa. Fólk sem sækir menntun og fórnar í það fyrstu starfsárunum í lífeyrisgreiðslur og tekjur verður að minnsta kosti að geta unnið það tap tilbaka. Hinn möguleikinn að lágtekjufólk hafi ekki efni á því að hafa þak yfir höfuð. Ég efast að sá valmöguleiki endi vel. Þetta staðan sem við búum við. Gríðarlegur vöxtur í ferðamennsku og með fylgjandi vaxtarverkir. Ferðamennskan hefur vissulega dregið okkur hratt upp úr hrunárunum og hleypt lífi í byggðir víða land. En við höfum hins vegar ekki haft bolmagn til þess að taka móti þessu fermannaflóði sem hefur valdið tjóni á náttúruperlum með átroðningi og tekið frá dágóðan hluta húsnæðismarkaðarins í gegnum deilihagkerfið. Afleiðingin var skortur á húsnæði og hækkandi húsnæðisverð sem hefur mest áhrif á láglaunafólk. Áhrif sem leiddi til baráttu kjaraleiðréttingu til þess að fólk hafi efni á því að borga fyrir þak yfir höfuðið á sér. Núverandi ástand í kjaramálum afleiðing aðgerðaleysis fyrri ára. Aðgerðaleysis þar sem húsnæðisvandinn var ekki tekinn nægilega alvarlega. Aðgerðaleysis þar sem launahækkanir þingmanna og ráðherra voru ekki teknar nægilega alvarlega. Píratar voru með lausnir. Í skuggafjárlögum fyrir kosningar 2016 lögðu Píratar til 11 milljarða í íbúðaruppbyggingu strax á árinu 2017, 3 árum fyrr en núna og mun meira í rauninni. Píratar vildu einir flokka endurskoða ákvörðun kjararáðs, alveg eins og fyrrum forsætisráðherra Davíð Oddsson gerði vegna kjaradóms. Þess vegna erum við hérna núna, af því að við hlúðum ekki að rótunum. Þess vegna erum við að hrapa niður skýjunum og það sem mætir okkur ekki ekki blómlegt og fjölbreytt atvinnulíf sem byggt upp í gegnum nýsköpun vísinda, verkvits og lista heldur kjarabaráttu og loðnunarleit. Þess vegna erum við með úrelta fjármálaáætlun. Fjármálaáætlun þar sem stefnan ekki sett fram á veginn heldur eltir skottið á sjálfur sér. Fjármálaáætlun þar sem tugir milljóna eru teknar frá í verkefni sem ekki búið að ákveða hver eru. Fjármálaáætlun sem enginn veit hvað kostar og ef einhver veit það þorir sá ekki að segja Alþingi það. Við glímum við úreld vandamál. Stjórnmál fortíðarinnar sem rotta sig saman valdanna vegna. Stjórnmál samtryggingarinnar sem hafa svo margt að fela. Stjórnmál sem ala á vantrausti og axla aldrei ábyrgð fyrir skaðinu orðin óbætanlegur. Stjórnmál sem þora ekki að taka skrefin inn í framtíðina með nýrri stjórnarskrá, hönd í hönd með öllum Íslendingum. Stjórnmál sem þora ekki að deila valdinu með landsmönnum. Við búum í úreldu kerfi sem þjónar einungis valdhöfum sem vilja breyta sem minnstu sem hægast. Hægara en samfélagið breytist í kringum þá. Þess vegna fáum við úrelda fjármálaáætlun. Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar. Já, hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir prýðisræðu. Og hv. þingmaður byrjaði ræðu sína á því að tala hann hefði lesið hér einhverjar 100 blaðsíðna og í úreldri fjármálaáætlun. Ég sannfærður að hv. þingmaður er ekki alveg sannfærður að hún sé úreld eins og hann talaði. Ég bara trúi því ekki að hann sé tilbúinn til að taka svo djúpt í árinni á þeim forsendum einum að hér skorti kostnaðarmat. Og ég ætla ekki að deila við hv. þingmann það. Þetta hugðarefni kostnaðarmat, af því að við erum
sammála það að því nákvæmara kostnaðarmat sem liggur fyrir, því betur erum við í færum á í okkar verkefni til að mynda í fjárlaganefnd undir lið sem heitir framkvæmd fjárlaga og eftirliti með framkvæmdarvaldinu að leggja mat á ávinninginn af stöku framkvæmdum. Ég held að þetta muni svona til framtíðar batna. Ég vil hins vegar ef við ætlum að bæta úr áætlanagerðinni og gera betur, sem ég og ég vil nú hrósa hv. þingmanni að benda á það sem er til bóta í greinargerð, eins og sviðsmyndagreiningin og fráviksgreiningin. En þá er þetta liður í lögum um opinber fjármál eða lagagrein sem er 62. grein sem snýr að skýrslum ráðherra. Við erum nýbúnir að fara yfir þær skýrslur með ráðuneytum og þá rekum við okkur á einmitt þennan þátt. Nú munum við fljótlega í júní fara aðra umferð í slíkar skýrslur. Hvort að hv. þingmaður sjái fyrir sér að við þurfum eitthvað að bæta úr lögunum til þess að ná betur utan þennan þátt kostnaðinn. Björn Leví Gunnarsson, 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar andsvari. Virðulegi forseti, hvað lagabreytingar varðar vegna kostnaðarmats? Nei, þetta er mjög skýrt í rauninni í lögunum og greinargerðin þar með. Ég segi að þessi fjármálaáætlun sé úrelt af því að ég býst við miklum breytingum í meðhöndlun þingsins. Það þýðir að umsagnir sem við fáum þetta skjal sem við erum að tala hérna núna, þær byggja á nákvæmlega þeirri útgáfu en ekki þeirri útgáfu sem við komum til með að afgreiða úr þingi, af því að það verður væntanlega það mikið breytt. Ég segi líka á því að hún sé úrelt af því að hún er ekki samkvæmt lögum opinber fjármál. Það vantar þessi atriði sem við höfum verið að benda á aftur og aftur og aftur. Og ef eitthvað þá er þetta verra heldur en í fyrri lögum. Þannig að þetta það er það sem ég á við þegar ég segi úrelt, bara frá því að hún kom út úr prentun. Það er að sjálfsögðu atriði, ég meina stefna stjórnvalda það að lengja fæðingarorlofi, það er ekki úrelt stefna sem slík. Ég er að tala áætlunina sem slíka og það hvernig Alþingi getur meðhöndlað þetta plagg. Hvernig við getum lesið okkur í gegnum þá skilið hvað við erum að samþykkja. Þannig að við sjáum það þegar þetta kemur inn í fjárlögum sem á að vera samkvæmt fjármálaáætlun, þá sjáum við eitthvað samræmið þarna á milli. Af því að það átti að spara tíma þingsins í yfirferð á fjárlögum með því að hafa svona fjármálaáætlun, þá væri búið að fara yfir svona helstu atriðin, en það er ekki. Af því að þetta plagg er ekki gagnsætt, það er ekki sundurliðað á þann hátt sem er ætlast til samkvæmt lögunum. Þá þurfum við að fara aftur í gegnum allt ferlið þegar kemur að fjárlögunum, kemur að útfærslu fjármálaáætlunar. Þannig að aftur, þess vegna segi ég að þetta plagg sé úrelt. Willum Þór Þórsson, 9. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Já, hæstv. Forseti. Þakka hv. þingmanni svarið. Ég vil taka hér eitt dæmi af því að hv. þingmaður dró það fram sem sannarlega er það jákvæða sem er hér að koma til viðbótar við gildandi fjármálaáætlun 2019 til 2023, það er að segja þessi áætlun sem við ræðum hér 2020 til 2024, til að mynda lenging fæðingarorlofs í 12 mánuði á árunum 2020 og 2021 en kostnaður af þeirri aðgerð nemur 900 milljónum króna 2020, 2,7 milljónum króna 2021 og 3,8 milljónum króna frá og með árinu 2022. Þetta auðvitað bara kostnaðarmat og þetta eru stóru línurnar og þetta er það sem lögin mæla fyrir Hér er eitt dæmi og sama á við hækkun stofnframlaga til almennra íbúða af því að það var ágætiskafli í ræðu hv. þingmanns það svona hvaða hópar hafa setið eftir vegna þess að leiguverð á húsnæði hefur hækkað umfram kaupmáttaraukningar sem kemur niður á ákveðnum hópi og sem er meðal annars viðfangsefni í kjarasamningum. Hækkun stofnframlaga til almennra íbúða 2,1 milljarð frá og með árinu 2020 til ársins 2022. Þannig að þetta er auðvitað allt kostnaðarmetið með þessum hætti. Síðan eru tiltekin markmið hjá ráðuneytum, fjöldinn af markmiðum sem er
og við vitum að það getur verið erfitt að kostnaðarmeta langt inn í framtíðina. Ég held að þegar tíma líða og við förum að fara í gegnum skýrslur ráðherra hjá þeirri ríkisstjórn og þeim ráðherrum sem hafa sett stefnuna, því það verður í fyrsta skipti núna í sumar, að þá munum við með raunhæfari hætti geta náð utan það að kostnaðarmeta tiltekin markmið smærri verkefni hjá hinum ólíku ráðuneytum. Björn Leví Gunnarsson, 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar hans í síðara sinni. Virðulegur forseti, einhvern veginn fáum við samt heildarupphæðina. Það er sett fram ákveðin krónutala, milljarður í milljónum, fram í hverju málefnasviði. Einhvern veginn komast við að þeirri tölu og ef það liggur ekki kostnaðarmat þar á bakvið, þá er ég bara eitt stórt spurningamerki. Og ef það er kostnaðarmat þar á baki, þó að það sé ónákvæmt, af hverju fáum við ekki að sjá það? Af hverju við aldrei fengið að sjá það? Af þessu þá vil ég nefna, ég hef sett fyrirspurnir í gegnum fjárlaganefndina einmitt til allra ráðuneytanna, þá í fjárlögum núna síðast og þá var þetta komið svör frá nokkrum ráðuneytum. Það kom ekki svör í fjármálaáætlun, ég veit ekki hvort það komið svör núna, það var vantilega sömu spurningar sem við sendum. En við þurfum að fá að geta summað upp. Það vantar útgjaldabrúna til dæmis núna, sem var ekki í fjármálaáætlun, hún kemur í fjárlögunum. En það væri áhugavert að sjá þetta sett saman á skýrari hátt. Því að ég upplifi þessar 469 blaðsíður, núna stærsta fjármálaáætlun hingað til, sem rosalega mikið orðum til þess að fela það að það sé ekki neitt þar á bakvið. Af því að ef það væri eitthvað nákvæmt sem var hægt að setja fram þarna, þá væri það gert í staðinn fyrir að eyða í það mörgum blaðsíðum. Það er dálítið vandamáli. Ég sé breytingarna sem hv. þingmaður talaði hérna á fyrri fjármálaáætlun og núverandi fjármálaáætlun, þar sem er verið að bæta núna við lengingu fæðingarorlofs. Hefði það ekki átt að koma í síðustu fjármálaáætlun sem stefna? Við erum að tala við erum að reyna að setja stefnu til 5 ára, óháð því hvort það komi kosningar inn á milli eða eitthvað þvíumlíkt, til þess að fá einhverja festu, til þess að fá stöðugleika. En við erum ennþá að hjakkast í sama farinu með bara eitt og eitt í einu og maður veit ekki hversu mikið er að marka þessi næstu 4 ár í fjármálaáætluninni þegar allt kemur til alls. Ef á næsta ári þá dettur bara inn hvað var lengi að fæðingarorlof enn meira þá, hvað þá? Hvað með almenna varasjóðinn? Af hverju er hann að næstu því ferðfaldast? Andsvarinu lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, við erum hér að ræða ríkisfjármálaáætlun fyrir árin 2020 til 2024 og ég vil byrja á því að segja að mér finnst gott fyrirkomulag á þessari umræðu, virðulegur forseti, og enda með svipuðu snið og reynt var þegar við ræddum áætlunina 2019 til 2023 fyrir rétt ári síðan. En það má segja að við séum nú í fyrsta skipti í raun að komast hringinn í gegnum þetta ferli, áætlanaferli sem mælt er fyrir í lögum opinber fjármál. Og það er að segja að sama ríkisstjórn er að uppfæra gildandi áætlun, það er áætlunina 2019 til 2023 og byggir á fyrirliggjandi fjármálastefnu og skilyrðum þeim sem stefnan setur afkomumarkmið efnahag, eignir og skuldir fyrir hið opinbera í heild og opinbera aðila og greint er frá í áætlun til næstu 5 ára þróun tekna og þróun gjalda. Og ef við skoðum áætlanaferli sem við höfum í raun aldrei vegna tíðra kosninga komist í gegnum, þá byrjaði hæstv. ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur reyndar á því að leggja fram fjárlög fyrir árið 2018 sem samþykkt voru í desember 2017 og samhliða því í raun og veru ríkisfjármálastefnu sem á að gilda út kjörtímabilið og var samþykkt í mars 2018. Og áætlanir eins og þessi sem við ræðum hér og fjárlög byggja á. Gildandi ríkisfjármálaáætlun 2019 til 2023 var síðan í kjölfarið samþykkt 8. júní 2018.
og erum við nú að ræða í raun og veru uppfærslu á þeirri áætlun. Í millitíðinni höfum við rætt skýrslur ráðherra sem er mikilvægur þáttur í þessu ferli, en í 62. grein laganna og tilheyrir þeim kafla laganna sem snýr að reikningsskilum og skýrslugerð ársskýrslur ráðherra segir, með leyfi forseta: Hver ráðherra skal eigi síðar en 1. júní ár hvert birta ársskýrslu síðasta fjárhagsár og þar skal gera grein fyrir niðurstöðu útgjalda innan málefnasviða og málaflokka og hún borin saman við fjárheimildir fjárlaga, auk þess sem greint skal frá flutningi fjárheimilda samkvæmt 30. grein, en í 30. grein mælt fyrir flutning heimilda milli ára og hluti framkvæmdakafla fjárlaga. Þá skal greina frá fjárveitingum til einstakra ríkisaðila og verkefna og meta ávinning af ráðstöfun þeirra með tilliti til settra markmiða og aðgerða samkvæmt 20. grein. En þar mælt fyrir að hver ráðherra setji fram stefnu fyrir þau málefnasvið og málaflokka sem hann ber ábyrgð á til 5 ára og hluti fjárlagakafla laganna. Og þetta mikilvægur liður í ferlinu samkvæmt lögunum og hv. fjárlaganefnd hefur þegar farið yfir þessar skýrslur fyrir árið 2017 með hverju ráðuneyti fyrir sig. 2017 var hins vegar við öld önnur ríkisstjórn en nú og því ekki sama tenging má segja við umfjöllunina og því verður það í raun ekki fyrr en við náum að fara yfir skýrslur ráðherra fyrir árið 2018 að við náum að loka þessu ferli frá stefnu til aðgerða og ég bind mikla vonir við að við fáum þá það samhengi og yfirsýn yfir ákvarðanir, framkvæmdir og ávinning af stefnu sem nauðsynlegt fyrir okkur í þinginu. Og það hefur mikið verið rætt hér efnahagslegar forsendur og nokkuð borið á því í umræðunni að forsendur séu í raun brostnar og það áður en blekið þornað úr prentsmiðjunni eins og hv. þm. Þorsteinn Víglundsson orðaði það og fleiri hafa haft ýmis orð uppi þetta. Það skiljanlegt. En það vissulega til staðar óvissa og það fjallað í greinargerð með áætluninni og þar tekið fram að einkum eru 3 þættir sem óvissa ríkir Óvissa í flugrekstri og ferðaþjónustu, kjaraviðræður í gangi og ekki fyrirséð hvenær og hvernig niðurstaða fæst í þær viðræður. Óvissa uppi í alþjóðlegum efnahagsmálum og fréttir af því að dragi úr hagvexti í Bandaríkjunum, útgöngu Breta úr Evrópusambandinu og ofan í kaupið finnst engin loðna. Ég hef fullan skilning á þessum varnaðarorðum og þau eru nauðsynleg, jafn nauðsynleg og áætlanagerð tæki til þess að fá skýra sýn á umhverfið þar sem hlutir eru stöðugt að breytast í umhverfinu og brestir og búhnykir hluti af kraftmiklu efnahagsumhverfi. Við erum að koma frá miklu hagvaxtarskeiði og hagvöxtur fer vissulega dvínandi og auðvitað eins og alltaf standa vonir til þess að hagkerfið nái mjúkri lendingu. Það jú verkefni okkar meðal annars að byggja upp stoðir og ráðstafa opinberu fé með þeim hætti að draga úr sveiflum. Sú spá sem þessi áætlun byggir á febrúarspá Hagstofunnar og spá 1,7% hagvexti sem nokkru minni en ráð var fyrir gert í fyrri spám. Það verður alltaf óvissa og efnahagsumhverfi í eðli sínu dýnamískt og einmitt þess vegna eru áætlanir mikilvægar og mikilvægur þáttur ríkisfjármála vegna þess að þar reynt út frá gefnum forsendum að stýra og forgangsraða fjármunum og gefa sem skýrasta mynd af fyrirætlunum eins og hér til næstu 5 ára. En að ári liðnu við næstu uppfærslu munum við vita eitthvað meira þessa óvissuþætti en þá verða aðrir brestir eða búhnykkir handan við hornið. Ef þessir óvissuþættir skýrast frekar á meðan sú umfjöllun sem framundan þessa áætlun og á sér stað hér í þinginu að þá varla hægt að hugsa sér betri farveg fyrir þessa áætlun en einmitt hér í þinginu og það hlýtur að vera verkefni framundan leið og hjá hv. fjárlaganefnd og öðrum fastanefndum leið og við fjöllum hana heildstætt og einstök málefnasvið og flokka að uppfæra hana og gera skynsamlegar og mögulega óhjákvæmilegar breytingar á henni eftir því sem upplýsingar sem við köllum eftir gefa tilefni til. Og eftir langt samfellt hagvaxtarskeið, afgang á fjárlögum og áherslu á niðurgreiðslu skulda hefur við þær aðstæður sem við horfum til núna þegar slaknar á í hagkerfinu reynst vera skynsamleg fjármálastjórn og skilar því að viðnámsþróttur meiri en ella og sterk staða ríkissjóðs gefur okkur færi á að halda áfram á sömu braut uppbyggingar helstu samfélagsinnviða og skila þeim afgangi sem stefnt að í ríkisfjármálastefnu.
en þar er kveðið á og stefnt að því að afgangur á heildarjöfnuði sem mælt hlutfall af vergri landsframleiðslu eigi að vera rétt innan við 1%, 0,9% fyrir árið 2020, 0,8% fyrir árin 2021 og 2022 og 0,9% fyrir 2023 og svo 1% fyrir árið 2024. Margir hafa gagnrýnt ríkisfjármálastefnuna, meðal annars fjármálaráð, að við höfum bundið okkur og rígbundið okkur í gólfi stefnunnar sem gerir okkur erfitt fyrir þegar við horfum til þessara efnahagsaðstæðna og dvínandi hagvaxtar. Í raun og veru höfum við ekki þurft að horfast í augu við þetta með þeim hætti þegar hér er mikil uppsveifla eins og við höfum upplifað. En ástæðan fyrir því að við getum fylgt grunngildum stefnu og áætlunar og þrátt fyrir allt að dregið saman í frumjöfnuði er ábyrg fjármálastjórn og niðurgreiðsla skulda með lægri vaxtabyrði og hagstæðari fjármagnsjöfnuði í raun og veru ástæða þess að í þessari áætlun erum við í færum til þess að halda áfram að byggja upp innviði og vinna á innviðaskuldina sem hér myndaðist í kjölfar efnahagshruns, ásamt því að veita þann aga og aðhald sem nauðsynlegt er í ríkisrekstrinum. Það er sú staðreynd, virðulegi forseti, sem tryggir í raun sjálfbærni og festu ríkisfjármálanna og þessi áætlun endurspeglar í raun sterka stöðu og festu í stjórn opinberra fjármála. Og ég segi það þrátt fyrir að slakni í hagkerfinu, þá sjáum við meðal annars á þetta á þeim þáttum sem verið er að bæta við gildandi áætlun í forgangsröðun og áherslum hæstv. Ríkisstjórnar. Hér erum við að horfa til aukningar í fjárfestingar hins opinbera til samgönguinnviða á meðan að svona fyrirséð er að það dragi saman í fjárfestingum í atvinnulífinu. Hér er verið að setja aukið fé í nýsköpun og rannsóknir og þróun sem er afar jákvætt við þessar aðstæður og þetta afar mikilvægt þegar við erum að horfa til framtíðar uppbyggingar og hagvaxtar. Og í samgönguframkvæmdir erum við að bæta 4 milljörðum við gildandi áætlun, það er að segja við þá 16,5 milljarð sem að þar er fyrir, þannig að samtals er þetta 20 milljarðar. Það er verið að lengja fæðingarorlof í 12 mánuði til viðbótar við hækkun á greiðslum, hækkun á stofnframlögum í almenna íbúðakerfið, aukin framlög til byggingar hjúkrunarrýma, stuðningur við bókaútgáfu sem hluti aðgerðaáætlunar hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra eflingu móðurmálsins, fyrirhugaður stuðningur við fjölmiðla og svo mætti áfram telja. En það verður síðan verkefni hv. fjárlaganefndar og annarra fastanefnda að fara í kjölinn á einstökum málefnasviðum og málaflokkum og kalla eftir athugasemdum úr samfélaginu og greina frekar þau áform sem speglast í þessari viðamiklu áætlun. Ég vænti góðs samstarfs við aðrar nefndir þá vinnu við ráðuneyti og stofnanir og hv. fjárlaganefnd mun senda bréf á aðrar nefndir fyrirkomulag vinnunnar sem við sjáum að fram undan er. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og hafið þið 1 mínútu til umráða í seinna andsvari. En nú veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Aðeins þessar umsagnir sem við köllum eftir í fjárlaganefnd og einmitt þeirri staðreynd sem við töluðum hérna áðan að það er mjög lítið af aðgerðum stjórnvalda kostnaðarmetnar nema að þessi hluti af þessum forreiknuðu stærðum eins og fæðingarorlof og svo framvegis sem er auðveldara kostnaðarmeta. Þá er ýmislegt annað sem verið að leggja til, náttúrulega eins og með nýsköpun. Það er líka sett fram ákveðin tala þar en það er ekki klárað og ekki sagt hver ávinningurinn af því verður. Það er ýmis stefna sjóð varðandi styrkingar á einhverjum matvælaiðnaði og svo framvegis, en ekki hversu mikill hluti af nýsköpunarhlutunum fer þangað. Það er alveg skiptingin líka sem skiptir máli. Ekki nóg að segja bara stóru upphæðina, heldur hvernig svona skiptast á milli þeirra verkefna sem að stjórnvöld leggja upp sem með stefnu sinni. Og þar kem ég að umsögnunum. Þegar umsagnar koma að segja að þessi matvælasjóður er mjög fín hugmynd, en við höfum fullt af hugmyndum það hvaða verkefni væri hægt að vinna og hvað er svona augljóst að gera, en við vitum ekki
upphæðina sem verið að leggja í þetta, umfangið sem verið að fara í. Þar af leiðandi getum við ekki sagt neitt svona rosalega gáfulegt í rauninni það hvort að stefna stjórnvalda nái þeim markmiðum sem að ætlað enda eru markmiðin líka tiltölulega óljós. Þannig að ég hef einmitt áhyggjur af því, eins og ég talaði í ræðu minni, að áætlunin sé dálítið ónothæf. Við fáum ekki nægilega góðar umsagnir ef að áætlunin er ekki nákvæm og ef hún er ekki í rauninni samkvæmt lögum um opinber fjármál. Hvað getum við gert til þess að betrumbæta það? Það svarar andsvar í fyrra sinn, Willum Þór Þórsson, 89. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir prýðisspurningu. Hv. þingmaður tók nú aðeins umræðu um þetta hér og þá ég í andsvari við hv. þingmann við ræðu hans og við höfum rætt þetta mikið í hv. fjárlaganefnd og ég er auðvitað í grunninn sammála hv. þingmanni. Þess vegna er erfitt að standa hér og vera að rengja eitt eða neitt í þessum efnum. Það eru auðvitað höfum við í þessari áætlun meginlínur og meginkostnaðarstærðir. Síðan þegar kemur að tilteknum verkefnum, mörgum jákvæðum eins og hv. þingmaður kom inn á varðandi nýsköpunina, matvælasjóð og öll þau hundruður verkefni sem að birtast í áætlunum á þessum 469 blaðsíðum sem við vorum að lesa nú helgina okkur til skemmtunar. Og þá vil ég ítreka það er í þessari áætlun mjög faglegur, góður texti, vil ég meina, sem svona hagfræðitexti sem er mjög gagnlegur. En varðandi þetta kostnaðarmatið, þá þurfum við að bæta áætlunargerðinni. Ég ætla bara að segja það hér, virðulegur forseti, og það er verkefni meðal annars hv. fjárlaganefndar og það er svona ákall frá okkar hv. nefnd til ráðuneytanna og fjármála- og efnahagsráðuneytisins að vinna í því með okkur að bæta úr kostnaðarmati tiltekinna verkefna. Þá þurfa öll ráðuneyti auðvitað að vera nákvæmari með hvert þau eru að fara með stefnuna. Meginlínurnar liggja fyrir. Og ég held að þegar við förum oftar í gegnum þetta ferli og náum að loks til enda í því að þá munum við bæta á þessu. Við munum sannarlega kalla eftir minnisblöðum tiltekin verkefni eins og við höfum hingað til gert. Og til næsta síðara sinn Björn Leví Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis. Virðulegi forseti, varðandi með þennan hagfræðitexta þá er ég ekkert alveg viss að hann eigi heima í fjármálaáætlun þegar allt kemur til alls. Að sjálfsögðu ætti hann að vera einhvers staðar til en ekkert endilega í fjármálaáætlun. Þetta er kannski í þjóðhagsspánni eða ýmislegt á öðrum sviðum sem kannski fjármálaáætlun vísar í. Þá kannski aðeins til þess að létta á því blaðsýnina álagi sem vill oft verða hérna, blaðsýna verðbólgu. Hitt sem langar til þess að spyrja hv. þingmann var einmitt þróunin á varasjóð út áætlunartímabilið. Núna ferðfaldast almenni varasjóðurinn og við höfum átt nokkur góðar umræður einmitt notkun á almenna varasjóðnum í hv. fjárlaganefnd. Hvernig sér hv. þingmaður fyrir sér að ferðfaldur almennur varasjóður við núna verði notaður í lok fjármálaáætlunarinnar? Það er andsvar síðara sinn Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna og aðeins til að klára það sem við vorum að ræða hér áðan. Við vorum að ræða þetta umfang þessarar áætlunar. Það sem ég vísaði til í faglegan texta og hagfræðilegan texta, þá var ég nú ekki síst að vísa til mjög vandaðar rammagreinum, eins og til dæmis við höfum kallað eftir fráviksgreiningar og hagsveifluleiðréttan rammagrein 2 og 3 til dæmis, virkilega góð framsetning og til bóta. Ég myndi ekki vilja missa hann úr þessari áætlun. Varðandi síðan varasjóðinn, þá auðvitað óvissa
og hann ber að nýta þegar að verða einhvers konar skakkaföll og óvænt. En svo er þetta auðvitað alltaf spurning hversu stór ætti slíkur varasjóður að vera. Annar til að veita andsvar Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, hv. þingmaður vísaði til ummæla minna í ágætri ræðu sinni að efnahagsforsendur þessarar áætlunar væru í raun brostnar og ég velti fyrir mér allavega í þessu fyrir andsvari. Nú er það alveg ljóst og Hagstofan reyndar lýst því þegar að til dæmis það að loðnuvertíð hafi brugðist þýði minni hagvöxt en gert er ráð fyrir í þeirri hagspá sem hér er lögð til grundvallar. Það blasir auðvitað við líka í þeim erfiðleikum sem eru til umfjöllunar varðandi ferðaþjónustuna á hverjum degi í fjölmiðlum að þar eru talsvert lakari horfur fyrir yfirstandandi ár og einmitt í ágætri sviðsmyndagreiningu í fjármálaáætlun er dregin upp nokkuð raunsönn mynd af þeim efnahagslega veruleika sem við er að etja þessa stundina og sagt að gangi sú sviðsmynd eftir þá gæti afkoma ríkissjóðs strax á næsta ári orðið einhverjum 15 milljörðum lakari og undir lok áætlunarinnar 60 milljörðum lakari heldur en áætlunin gerir ráð fyrir og eru þó ærnir óvissu þættir ótaldir þar. Og þess vegna velti ég fyrir mér og ég spurði hv. þingmann Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur að því sama áðan hvort á undan að láta við þessi skilyrði þau áform sem höfðu uppi frekari útgjaldaaukningu eða þau áform sem að uppi eru varðandi skattalækkanir á gildistíma áætlunarinnar. Því að það hefur auðvitað verið lengi rætt að þetta sé hættulegur kokteil sem að þessi ríkisstjórn er raun og veru stofnuð eða sú efnahagsstefna sem þessi ríkisstjórn er stofnuð að ætla hvort í senn að auka raunútgjöld ríkissjóðs svo mikið sem raun ber vitni og lækka skatta í ofanlag. Nú virðist vera komið að þeim tímapunkti að það þurfi að velja á milli og því spyr ég hv. þingmann hvort skal velja. Svarar fyrir sinn Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir spurninguna og ansvarið og já, ég vísaði í orð hv. þingmanns vegna þess að hann dró mjög sterklega fram þá staðreynd að það er uppi óvissa og henni er flaggað meðal annars í greinargerð með áætluninni sem við erum að fjalla og á sama tíma og ég var svona að benda á hversu mikilvæg þessi lagaumgjörð okkur er við óvissu aðstæður sem eru alltaf uppi. Og þess vegna erum við einmitt að fara með ríkisfjármálin í þetta áætlunarferli til þess að hafa skýrari mynd í óvissum. Ég er sammála hv. þingmanni þær sviðsmyndir sem eru dregnar upp í greinargerðinni eru mjög til bóta og það er von að spurt sé hvort að eigi að bregða frá stefnu og hvort þið séum þvinguð til þess að bregða frá stefnu hæstv. Ríkisstjórnar þau útgjöld sem við erum sannarlega að auka að raungildi til vel flestra málefnasviða og málaflokka eða hvort það eigi að falla frá skattalækkunum. Við erum nú þegar í tvennum fjárlögum búin að fylgja stefnunni eftir með lækkuðum álögum á atvinnulíf og einstaklinga og við erum ekki að falla frá því vegna þess að með skynsamri ábyrgri hagstjórn undanfarinna ára í ríkisfjármálum þrátt fyrir raungjaldaukningu útgjalda hér langt skeið að þá erum við með því að greiða niður skuldir og með þessari lægri vaxtabyrðu sirka 40 milljarða í færum til að halda stefnunni þó með því að vera með innbyggt aðhald í ríkisrekstri einhverja 5 milljarða. Það er ansvarið síðara sinn Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og
auðvitað sammála því að ég tel mikilvægara í þeirri stöðu sem nú er að standa við áform lægri álögur heldur en mjög metnaðarfull áform stóraukin útgjöld, enda erum við að horfa hér auðvitað á umhverfi þar sem búið að auka, getum við sagt, útgjöld til grunnrekstrar ríkissjóðs um meira en 50% raungildi á fáum árum og stefnt að viðbót, þannig að eitthvað verður nú endanum undan að láta. En það kannski einmitt leiðir hugann að hinni spurningur það hvort að tilefni sé til og hvort okkur sé jafnvel heimilt að endurskoða fjármálastefnuna sem að áætlunin byggir á, því að auðvitað eins og hv. þingmaður kom að í ræðu sinni hefur meðal annars gagnrýni fjármálaráðs snúið að því að á þessum miklu uppgangstímum hafi afkomuviðmiðið verið vissulega gólf, en það sé ekkert sem krefist þess af ríkinu að ríkissjóður sé rekinn í gólfinu, og raunar mátti skilja fjármálaráð þannig að þau hefðu viljað sjá talsvert myndarlegri afgang til þess að skapa svigrúm til þess að bregðast við þeim aðstæðum sem nú eru uppi. Svarar andsvar í síðara sinn Willum Þór Þórsson, 89 þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni seinna andsvar hér og góðar mikilvægar spurningar sem við þurfum að fara í gegnum í þessari umfjöllun. Og í dvínandi hagvexti þá erum við sannarlega hér við erum aðeins að draga úr reyndar raunaukningu útgjalda án þess að falla frá stefnumiðum. En það er kannski mikilvægt að horfa á þetta í samneyslunni sem hlutfall af vergri landsframleiðslu, vegna þess að þar birtist það í raun og veru hvort við höfum efni á því að vinna inn á þá innviðaskuld sem við söfnuðum hér eftir efnahagshrunið. Og þar erum við að horfa á tiltölulega jafnt hlutfall rétt innan við 11% og það hefur haldið sér á sama tíma og við höfum aukið hér raunútgjöldin. Varðandi svo gólfið, þá er þetta bara hárrétt hjá fjármálaráði. Það hefði vissulega verið auðveldara að takast á við þetta ef við höfum skilið eftir meira svigrúm, meiri afgang. Síðast eitt andsvar Birgir Þórarinsson, 83. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Willum Þór Þórssyni og formanni fjárlaganefndar fyrir góða ræðu hér. Á blaðsíðu 395 í áætluninni er fjallað örorku og málefni fatlaðs fólks. Og þar kemur fram að gert sé ráð fyrir því í áætluninni að bregðast þurfi við hugsanlegri útgjaldaaukningu vegna leiðréttingar á örorkugreiðslum af völdum búsetuskerðinga, en umfang málsins sé enn til skoðunar hjá félagsmálaráðuneytinu og Tryggingastofnun. Þetta vil ég segja tvennt, herra forseti. Í fyrsta lagi er þessi útgjaldaaukning staðreynd, hún er ekki hugsanleg og ríkisstjórnin verður að horfast í augu við það. Þannig að þessi framsetning hér í áætluninni hvað þetta varðar er svolítið einkennileg. Það er staðfest af velferðarráðuneytinu að Tryggingastofnun hefur hlunnfarið stóran hóp öryrkja á undanförnum árum og í öðru lagi á það að liggja fyrir í áætlun sem þessari að mínu mati sem er til 5 ára hversu mikla peninga þessi leiðrétting kemur til með að kosta ríkissjóð. Það er talað milljarða og ef rétt reynist þá eru það umtalsverðar fjárhæðir. Og ég vil spyrja hv. þingmann að því hvernig sér hann fyrir sér að þetta verði fjármagnað. Verður brugðist við með því að nota varasjóðinn? Er þetta ófyrirséð útgjöld? Jú, væntanlega, nú ætti að segja það, en hér hefur nú verið rætt varasjóðinn í öðru samhengi og það gæti nú farið svo bara hann tæmist ef hann er nýttur í því verkefni sem hér hefur verið nefnt. En hvernig sér hv. þingmaður það fyrir sér að þetta verði fjármagnað? Svarar andsvar í fyrra sinn Willum Þór Þórsson, 89. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir hans andsvar og spurningu sem lýtur að því sem hefur verið
í vinnslu í félagsmálaráðuneytinu og svo hjá Tryggingastofnun að reyna að leggja mat á það hvað þetta þýðir. Ég held að það sé búið að vinna mat sem hægt að svona nokkuð óyggjandi reikna varðandi einhverja 200 einstaklinga og það hleypur á einhverjum 400–600 milljónum svona samkvæmt mínum síðustu upplýsingum og meira hef ég nú ekki fengið að sjá og lengra inn í framtíðina. Ég held að við ráðum við þetta en við verðum síðan að sjá hver staðan á þessu áður en við getum klárað þetta en jú, vissulega eru þetta fjármunir sem við þurfum að horfa til og þetta er í vinnu í félagsmálaráðuneytinu og hjá Tryggingastofnun og þegar það liggur fyrir þá væntanlega verða teknar ákvarðanir út á því. Þetta er aðsvari síðara sinn Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og athyglisvert sem hann nefndi þarna að það sé búið að reikna út að séu sirka hátt í 500 milljónir sem þetta kostar að greiða 200 einstaklingum. En það er talað að það sé þarna alveg 1100 manns eða einstaklingar sem eiga hlut að máli. Og þá sjáum við það að hér er verulega háa upphæð að ræða. En það er alveg óyggjandi að öryrkjar hafa verið hlunnfarnir með þessar greiðslur og það ber að greiða þetta. En ég hefði talið eðlilegt að þegar svona háa upphæð er að ræða að þá væri þetta sett í þessa áætlun með einhverjum hætti. Það er hægt að áætla þennan kostnað í ljósi til dæmis þessara 200 einstaklinga sem er búið að reikna út. Og þá sjáum við það að þetta skiptir einhverjum milljörðum og það er fullkomlega eðlilegt í mínum huga að svo há upphæð að það sé áætlun það hvernig hún verði fjármagnuð og greidd. Svara síðast andsvari Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna og ég vil bara ítreka það að þegar þessi áætlun er í vinnslu af því ég er nýbúinn að sjá þessa tölur og það er nú bara í gær eða í fyrradag sem að félagsmálaráðuneyti og fulltrúar held ég Tryggingastofnunar komu fyrir hv. velferðarnefnd. Við höfum ekki fengið í fjárlaganefndinni neinar nákvæmar upplýsingar stöðu mála og þessar fjárhæðir liggja bara henni ekki fyrir. Það má vel vera í umfjöllun okkar þessa áætlun að það muni koma frekari upplýsingar málið og við munum auðvitað kalla eftir því en þetta er bara á þessu stigi og þess vegna er þetta ekki að finna í nákvæmum fjárhæðum í þessari áætlun. Það hlýtur hv. þingmaður að skilja. Andsvari er lokið. Til máls tekur Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti. Það er eiginlega dálítið snúið að velja sér með hvaða hætti maður eigi að fjalla þessa fjármálaáætlun því að ég veit eiginlega ekki alveg í upphafi hvort ég eigi að taka hana alvarlega. Af því að mér finnst blasa augljóslega við að efnahagslegar forsendurinnar eru brostnar. Og sú umræða á auðvitað ekki að koma neinum óvart. Það var varað við þessu strax í upphafi þegar til þessa ríkisstjórnarsamstarfs var stofnað að það gæti ekki gengið út í hið óendanlega að ætla hvort tveggja í senn að auka útgjöld jafn mikið og raun ber vitni og lækka skatta. Hagkerfið myndi einfaldlega ekki bera þær skuldbindingar fyrir ríkissjóð og það væri fullkomlega óábyrgt að ætla að það hagvaxtarskeið sem þá var þegar augljóslega orðið nokkuð spennt gæti haldið áfram inn í eilífðina. Og ágætt bara að rifja það upp hér að þessi viðvörunarorð voru höfð hér í þessum sal bæði í umræðum fyrstu fjárlög þessarar ríkisstjórnar og fyrstu fjármálaáætlun þessarar ríkisstjórnar en ekkert síður í fjölmörgum umsögnum
sömu skjöl ríkisstjórnarinnar fyrir ári síðan og rösku ári síðan. Og ítrekað bent á þá einföldu staðreynd að sú efnahagsþróun sem að ríkisstjórnarsamstarfið gengi út frá sem gefnum hlut hefði bara aldrei átt sér stað í íslenskum veruleika. Og ég held að hagsagan sé full af dæmum það sem að það hafi verið staðhæft, því að þetta er öðruvísi í þetta skiptið. Þetta mun víst geta gengið eftir, en nú stöndum við hér, 14 mánuðum eftir að til ríkisstjórnarsamstarfsins var stofnað og veruleikinn blasir við okkur. Það er alveg augljóst, þetta var ekkert öðruvísi í þetta skiptið. Það var frá upphafi óraunhæft að búast við því að þetta gæti gengið svona til eilífðarnóns og það svigrúm til útgjaldaaukningar sem að ríkisstjórnin taldi sig hafa einfaldlega ekki fyrir hendi. Og þess vegna þegar maður sest yfir og reynir að greina þessa fjármálaáætlun þá auðvitað veltir maður fyrir sér til hvers var lagt upp í þessa vegferð. Það var lagt upp í þessa vegferð varðandi gerð vandaðra fjármálaáætlana fyrir ríkissjóð til þess að koma í veg fyrir það sem hefur verið einkenni íslenskra ríkisfjármála í svo langan tíma, að ríkisfjármálin eru sveifluaukandi fyrir hagkerfið okkar. Við eyðum alltaf því sem streymir inn í ríkissjóð á uppgangstíma og þurfum svo að skera niður jafnvel grunnrekstri ríkisins á sama tíma og hagkerfið okkar er að takast á við efnahagssamdrátt. Og það voru vítin sem að menn töldu mikilvægt að varast. Það var stóri lærdómurinn af hruninu til dæmis að í kjölfar þess sem vissulega var mjög alvarlegt efnahagslegt áfall var ríkissjóður ekki í stakk búinn til þess að standa undir þeim grundvallarloforðum sem gefin höfðu verið í velferðarkerfinu og þar þurfti að skera mjög myndarlega niður. Og við höfum raunar ekki enn geta staðið með sæmilegum hætti að innviðauppbyggingu hér allar götur frá hruni. Við höfum ekkert svigrúm til þess eftir hrun og við höfum í raun og veru aldrei náð almennilega vopnum okkar eða náð að greiða upp þá innviðaskuld sem þar skapaðist. Og núna stöndum við frammi fyrir því aftur þegar tekið er að kólna og það er engin ástæða til þess að ýkja heldur þá mynd óhóflega. Staða ríkissjóðs er vissulega mjög sterk. Staða íslenska efnahagslífsins er vissulega í sögulegu samhengi mjög sterk. Við erum bara einfaldlega að fara í gegnum aðlögun sem að engu síður getur haft umtalsverð áhrif á afkomu ríkissjóðs og við höfum séð þau dæmi áður. Ég hef áður vísað til veruleika eins og til dæmis árana 2001 til 2003 þar sem að íslenska hagkerfið fór í gegnum sennilega einna mýkstu lendinguna sína fyrr og síðar sem engu síður leiddi til hallareksturs hjá ríkissjóði í 3 ár. Og meira svo nokkuð umtalsverðs hallarekstur af því að við þekkjum alveg, íslenska hagkerfið er eitt af sveiflukenndasta í heimi, við vitum alveg viðbrögðin. Það verður ákveðin stöðnun þegar við förum í gegnum þessi aðlögun. Það kunna allir að bremsa þegar þessi hættumerki birtast á sjóndeildarhringnum og við sjáum það bara nú þegar vera að gerast í öllum hagtölum. Atvinnuvegafjárfestingar að minnka. Horfur á því að það verði jafnvel enn frekari minnkun þar. Í hagspám er ennþá gert ráð fyrir mjög myndarlegri aukningu í íbúðafjárfestingar á þessu ári og næsta þrátt fyrir að augljós kólnunarmerki séu komið fram og bankakerfið hætt að lána til eða dregið verulega úr lánveitingum til íbúðabyggingar. Það er alveg augljóst þegar við rýnum í tölurnar að hagkerfið er að bremsa mjög skart fyrir framan okkur. Einkaneysla tekur mið af því og það er alveg viðbúið að atvinnuleysi muni aukast eitthvað og afkoma ríkissjóðs kunni að versna talsvert tímabundið. Ekkert sem ekki er hægt að takast á við eða ráða við, ekkert sem við höfum ekki séð áður, en það er bara þetta með að draga lærdóm af sögunni, að við þurfum ekki enn og aftur að fara í gegnum það ferli að samhliða þessari aðlögun í efnahagslífinu þurfi ríkissjóður líka að fara að skera niður útgjöld, skera niður innviðafjárfestingar sem við höfum ekkert efni á að skera niður enn og aftur. Þannig að ég held að verkefni sem blasir við okkur núna þegar við horfum á þessa fjármálaáætlun, ekki getum við sent hana tilbaka, að þá mun fjárlaganefnd væntanlega þurfa að takast á við að gera á henni nauðsynlegar aðlaganir og það verður að forgangsraða í þessari áætlun fyrir innviðafjárfestingarnar. Það verður að trappa eitthvað niður þau bólinu útgjaldaáform sem að ríkisstjórnin hefur ef við eigum að geta staðið vörð um þær nauðsynlegu innviðafjárfestingar sem að
þurfum að ráðast í og sem einmitt mjög hentugt að ráðast í á þessum tíma. Og ég held að sé líka mjög ráðlegt að hafa það í huga að við sköpum ekki hættulegu fordæmi hér, til dæmis varðandi fjármálastefnu. Allavega enn sem komið ekkert sem bendir til þess að þessi kólnun í hagkerfinu sé af því tagi að hún geti talist ófyrirsjáanleg eða óvænt með einhverjum hætti eða kalli beinlínis á endurskoðun fjármálastefnunnar sem slíkrar. Vandinn var hins vegar sá, eins og fjármálaráð benti á í umsögn sinni fjármálastefnu á sínum tíma, að það var notast við nánast afkomumarkmið fjármálastefnunnar sem þak en ekki gólf. Það er að segja, þess var ekki gætt að skapa jafnvel dálítið gott svigrúm til þess að reka ríkissjóð vel fyrir ofan þetta gólf í gegnum hápunkt hagsveiflunnar, til þess einmitt að hafa svigrúm til að bregðast svo við þessari kólnun sem við stöndum frammi fyrir núna. Ég held að þessi staðreynd hins vegar muni reyna nokkuð á stjórnarsamstarf þessara þriggja flokka. Það nefnilega komið að skuldadögum í fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar, það komið að skuldadögum í fjármálaáætlun. Það komið í ljós að það gengur ekki til lengdar að ætla hér hvort tveggja að auka raunútgjöld ríkissjóðs jafnvel 20% og lækka skatta. Að málamiðlunin sem þessi ríkisstjórn stofnuð utan gengur einfaldlega ekki lengur upp og þá þarf að velja. Hvort á að hætta við skattalækkanir sem ég teldi algjört óráð á þessum tímapunkti því að einmitt á þeim tímapunkti sem hagkerfið að ganga í gegnum ákveðna aðlögun getur verið mjög hentugt að ríkissjóður hafi eitthvert svigrúm til skattalækkana til þess að bæta stöðu atvinnulífs og heimila eða hvort það að rifa aðeins seglin í útgjaldaaukningunni sem kann að reynast sumum flokkum í stjórnarsamstarfinu mjög erfitt. Það auðvitað leiðir hugann að því að hér enn boðað til nýrra útgjaldahugmynda eins og endurskoðun í námslánaumhverfi, lengingu fæðingarorlofs, viðbót inn í nýsköpunarumhverfi og svo framvegis og allt þetta mjög góð verkefni. En nú erum við einfaldlega komin að þeim tímapunkti að það verður að forgangsraða í ríkisfjármálunum og það held ég að muni reynast þessari ríkisstjórn mjög erfitt því að hingað til hefur samstarfið gengið út á það að það sé hægt að auka nánast viðstöðulaust á öllum málefnasviðum. Það ágætt að hafa það svo bara í huga að það ekki bara efnahagslegar forsendur sem eru veikleiki þessarar fjármálastefnu. Það enn ekkert samkomulag við sveitarfélögin og það gert ráð fyrir því í raun og veru að skerða framlögin að raungildi í jöfnunarsjóð, að sveitarfélögunum sé gert að taka á sig töluverðan hluta aðlögunar að kólnandi hagkerfi á sama tíma og sveitarfélögin hafa verið rekin með algjörlega ófullnægjandi afgangi og sennilega rennir stoðum undir þann veikleika sem í fjármögnun þeirra til lengri tíma litið. Og það verður auðvitað ekki komist hjá því að horfa til þess að þær launaforsendur sem hér gert ráð fyrir mjög veikar og kannski ekki hvað síst þegar kemur einmitt að almannatryggingakerfinu sem eins og ég skil að byggja við sömu launaforsendur að þar að hagræða í ríkisrekstri með því að skerða kaupmátt þessara hópa eldri borgara og öryrkja í samhengi og samanburði við aðra hópa í samfélaginu. Það held ég að skapist engin friður til lengdar. En þegar öllu er á botninn hvolft, við verðum að horfast í augu við þann efnahagslega veruleika. Forsendur þessarar fjármálaáætlunar voru brostnar þegar hún var lögð fram og það verður verkefni þingsins að takast á við það. Láttu til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör. Þau eru andsvörin stytt í 1 mínútu í síðara andsvari. Fyrstu fyrir andsvör hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, já, hv. þingmaður hefur alveg frá árinu 2017 verið að vara við því að það hlyti að fara að kólna í hagkerfinu og sagt að forsendur fjárlaga 2018 og fjármálaáætlunar sem á því ári var samþykkt og sömuleiðis þessarar séu allt of bjartsýnar og það þurfi að taka þetta allt til endurskoðunar en fram til þessa hefur það ekki gengið eftir. Hagvöxtur á árinu 2018 var reyndar meiri en við gengum út frá og afkoma ríkisins stóðst áætlanir á árinu 2018. Vorum reyndar með rétt rúmlega áætlaða afkomu á árinu 2018. Þrátt fyrir það sem hv. þingmaður hefur alltaf kallað fordæmalausa útgjaldaaukningu.
Og nú kemur hv. þingmaður enn og aftur og segir að það séu óvissutímar og við segjum það beinlínis sömuleiðis í þessari fjármálaáætlun, en á bls. 27 er að finna þjóðhagsyfirlit samkvæmt þjóðhagsreikningum og hagspá Hagstofu Íslands og við höldum okkur bara við það að opinberar spár gera ráð fyrir því að hér verði hagvöxtur og ég held að það getur ekki verið að við séum stödd í umræðu að við eigum að nota eitthvað annað viðmið en það. Hins vegar tók ég eftir að hv. þingmaður, líkt og hv. þingmaður Oddný Harðardóttir gerði fyrr í dag, fór svona aðeins að slá varnagla við því að menn fara að endurskoða stefnuna, vegna þess að það mætti alls ekki gera. En hvernig sér hv. þingmaður eitthvað vit í því ef að hagvöxtur hverfur til dæmis á Íslandi að við þurfum að halda okkur við fjármálastefnu frá desember 2017 vegna ársins 2020. Þá sáum við fram á að það yrði ágætis hagvöxtur árið 2020, en ef að þær forsendur eru allar farnar, eins og hv. þingmaður óttast, og við getum gengið út frá því í þessari umræðu að það yrði engin hagvöxtur á næsta ári, er hv. þingmaður að segja að við höfum samt að ná 0,9% afkomu hjá ríkissjóði? Svarar fyrir sinn, Þórsarl Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra andsvarið. Svo sem yfir margt farið þar. Á aldrei endurskoða stefnuna eins og sannarlega ekki. Og ég hefur reyndar verið talsmaður þess að þarna þarf auðvitað að vera ákveðinn sveigjanleiki og auðvitað í miklum efnahagslegum áföllum verður að vera það svigrúm klárlega til staðar að ríkisstjórn leggi fram nýja fjármálastefnu. Enda væri annað hjákátlegt í raun að ætla jafnvel að vera að skera mjög myndarlega niður í ríkisrekstrinum út af fjármálastefnu sem var sett fram í góðæri þegar verið er að takast á við kreppu. Það sem ég átti við í mínum orðum var það að við þyrftum hins vegar að gæta þess hvaða fordæmi við setjum af því að við erum raun og veru að móta viðmiðin það hversu mikið frávik þarf að eiga sér stað frá hagspám til þess að við göngum svo langt að endurskoða og leggja fram nýja stefnu. Af því að það heldur ekki að vera svo að minnstu frávik séu til þess fallin að það sé hægt að skauta fram hjá þeim með nýrri stefnu og hér enn sem komið ekkert annað að ræða heldur en getum við sagt mjög þægilega aðlögun íslenska hagkerfisins samkvæmt spám, þeim sömu spám og hæstv. Ráðherra vísar til. En slík aðlögun getur engu að síður auðvitað haft verulega áhrif á afkomu ríkissjóðs og það var kannski það sem var verið að vara við strax í upphafi þegar fjármálastefna ríkisstjórnarinnar var sett fram að hún þyrfti að gefa meira svigrúm til þess að takast á við slíkan veruleika. Það væri ekki hægt að ganga út frá því að þetta væri allt saman draumur einn ókomna tíð. En að því að vísað einmitt í opinberu spárnar og hvað eigum að nota, það rétt við eigum erfitt vik með að styðjast við annað heldur en opinberar hagspár. En þegar verið er að vara við því að þær séu kannski bjartsýnar, þegar Hagstofan sjálf hefur sagt það, að raun og veru með lánabrestunum séu þær rangar, það hefur bara komið mjög skýrt fram, að þá kemur einu af grunngildum laga um opinber fjármál sem varfærni. Og það þarf ekki að vera búið að eyða síðustu krónunni og hafa ekkert svigrúm til þess að takast á við óvænt útgjöld þegar aðeins kólnar í hagkerfinu. Til andsvara síðara sinn hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, hv. þingmaður má eiga það að hann gagnrýndi það á sín tíma og verið samkvæmur sjálfum sér í því að hann gagnrýndi sem sagt að fjármálastefnunni var breytt til lækkunar á afkomumarkmiðum. En það hefði í sjálfu sér ekkert falið í sér endilega loforð að menn myndu ekki fara nærri hærri afkomumarkmiðum. Ég held að við værum í vondum málum í sjálfu sér, sérstaklega með við stöðunni eins og hún er í dag, ef við hefðum sett okkur enn stífari afkomumarkmið eins og hafði verið gert í ríkisstjórninni sem starfaði á árinu 2017 eftir kosningarnar 2016 fyrir árið 2020. Að minnsta kosti held ég að sú staða kunni að koma upp ef að áhyggjur hv. þingmanns raungerast að það hefði verið glórulaust að vera með enn meiri afkomu. Mín skoðun er sú að ef þetta allt gerist, sem ekki orðið og eru bara ennþá spár og við hljótum að þurfa að byggja umræðuna hér á gildandi hagspám, en ef þetta gerist sem menn eru að lýsa áhyggjum af, þá ekkert vit í því að stefna að
0,9% afkomu ríkissjóðs, 30 milljarða afkomu í hagkerfi sem búið að missa allan vöxt. Svarandsvari síðara sinn Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Það er alveg rétt að ég gagnrýndi það á sínum tíma að það væri dregið úr ákveðnum viðmiðunum og kannski einmitt fyrst og fremst vegna þess að ég taldi mjög mikilvægt að ríkissjóður dragi vagninn með góðu fordæmi, enda kom á daginn til dæmis varðandi allavega bráðabirgðatölur uppgjör afkomu hins opinbera fyrir árið 2018 að sú krafa sem gerð var á sveitarfélögin þar afkomu eða afgang stóðst ekki. Ríkissjóður var vissulega rekinn með heldur betri afgangi heldur en það var fyrir gert, en það virðist vera undirliggjandi veikleiki í afkomu sveitarfélagana, nokkuð sem ég held að við þurfum að taka á í umræðunni framtíðar fjármögnun, bæði breiðari tekjugrunn sveitarfélagana en ekki síður bara umræðuna það nutu sveitarfélögin sanngirni við yfirfærslu verkefna eins og raunar allt aftur til grunnskólans en ekki síður málefna fatlaðra sem þau hafa ítrekað bent á að séu vanfjármögnuð verkefni. En það reynir á þetta bara fordæmi núna, það kann vel að koma til þess að það verði að endurskoða fjármálastefnuna, en það hlýtur að vera viðfangsefni einmitt fjárlaganefndar að skoða hvaða fordæmi erum við þar að setja og hvaða skilyrði þurfa að vera uppfyllt til þess að það sé tæk leið. Annar til andsvör Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis og formaður fjárlaganefndar. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni prýðisræðu og eins og hv. þingmanni er von og vísa fór hér yfir hagsöguna í þessu og efnahagslegar forsendur og við ræddum það nú reyndar hér fyrr þá í andsvari hv. þingmanns við mína ræðu að þessar forsendur og það er rétt sem hv. þingmaður segir í sinni ræðu það að það eru margir sem hafa gagnrýnt ríkisfjármál í gegnum tíðina fyrir það að vera sveifluaukandi við kringumstæður þá góðæris eða samdráttar og eins og við erum að upplifa núna. Og sem dæmi það að raunvöxtur útgjalda var hvað mestur 2017 og toppur hagsveiflunnar 2016 og við erum einhvern veginn alltaf að kljást við þetta að ýkja sveiflurnar í hvora átt og það er vilji til þess meðal annars með þessari lagaumgjörð opinber fjármál að reyna að bæta úr þessu og horfast í augu við hlutina eins og þeir eru og horfa við okkur og það er sannarlega gert í þessari áætlun sem við erum að ræða hér og það kom meðal annars fram í ræðu hv. þingmanns að með greiningum og óvissu þættirnir allir eru teknir fram í greinargerð og það má vel vera í umfjöllun hv. fjárlaganefndar og annarra fastanefnda í framöndan að þá eins og hv. þingmaður kom inn á þá gerum við einhverjar breytingar ef að tilefni er til. Ég vil hins vegar spyrja hv. þingmann að því að það er athyglisvert á sama tíma þá hefur samneyslustigi haldist í kringum 11% sem er auðvitað sterk vísbending það að við höfum átt fyrir þessari raunaukningu útgjalda og hvort að það sé ekki mikilvægt að horfa til þess þegar við erum að taka ákvörðun ráðstöfun fjármuna. Svarandsvari í fyrra sinn Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Ég þakka hv. þingmanni andsvarið og mjög áhugaverða spurningu því að það hefur gjarnan verið vísað til þessa undanfarin misseri að útgjöld ríkisins hlutfall af landsframleiðslu og þar með talið samneyslustigið hafi staðið nokkuð óbreytt. En hér kemur raun og að sem mætti kalla með ákveðnum hætti innbyggða sveiflujöfnun ríkisfjármálanna í gegnum tíðina að á tímum efnahagslegs uppgangs þá sparast ýmislegt í útgjöldum ríkissjóðs. Það er minna atvinnuleysi, það er hærra neyslustig, þannig að bæði kemur sterk tekjuhlið inn og minni útgjöld út af ýmsum ástæðum. Og þess vegna hefur reynslan verið svo ef maður skoðar ríkisfjármálin sem hlutfall af landsframleiðslu í gegnum löng tímabil þá hafa útgjöldin tilhneigingu til þess að lækka jafnvel talsvert á tímum efnahagsuppgangs
sem hlutfall af landsframleiðslu en hækka svo nýjanleik á tímum samdráttar. Og það er held ég sem að er veikleiki líka þessara fjármálaáætlunar sem við höfum ekkert rætt en þá er þau áhrif sem eru teiknuð hér upp á ríkissjóð af einhvers konar sveiflu eða samdrætti eða jafnvel bara hægari vexti í hagkerfinu eru mjög lítil í þessari fjármálaáætlun miðað við það sem við höfum séð áður. Sveiflunæmni fjármála ríkissjóðs eru miklu meiri í gegnum tíðina að hafa verið að hingað til allavega heldur en sú mynd sem hér er dregin upp. Þannig að ég held að það sé ekki málsvörn mikillar útgjaldaaukningar að segja að við höfum haldið svipuðu samneyslustigi eða útgjaldastigi ríkissjóðs sem hlutfall af landsframleiðslu í gegnum alla uppsveifluna. Það er þvert á móti einmitt einkenni þess að við höfum verið að auka gríðarlega mikið útgjöldin því það er þvert á þróun fyrri ára og áratuga þar sem einmitt þetta samneyslustigi og útgjaldastigi ríkissjóðs hefur haft tilhneigingu til þess að lækka talsvert á tímum efnahagsuppgangs en hækka svo á nýjanleik þegar það dregur fram. Til andsvar í síðara sinn Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis og formaður fjárlaganefndar. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og því að spurning mín sneri að samneyslustiginu og hv. þingmaður dró hér fram sem er rétt. Virkni þessara svokölluðu sjálfvirku sveiflujafnara í hagkerfinu sem er mikilvægt að fái að virka og það er ekkert endilega víst að þeir sem aðhyllast svona þessa keynesísku hagstjórn við höfum endilega alltaf að auka útgjöldin bara til þess að bregðast við samdrættinum af því að tímasetningar eru vandasamar og þetta er auðvitað svolítið viðfangsefni hagfræðinnar jafnframt en nei, ég var ekki að segja að þetta væri þá svona réttlæting á því að við værum að auka útgjöld, alls ekki. Þvert á móti heldur fyrst og fremst að draga fram sterka stöðu ríkissjóðs og við eigum fyrir því sem við erum að auka útgjöld til. Og svo má auðvitað nefna það hér í því samhengi að á þessu tímabili þá er ekki bara staða ríkissjóðs heldur heimilanna og fyrirtækja sterkari en áður til að takast á við samdrátt. Svo svarar andsvar í síðara sinn Þórsveinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Já, það er alveg rétt hjá hv. þingmanni og það er engin ástæða til þess að vera í neinum hræðslu áróðri stöðuna. Við verðum auðvitað að ræða þetta af ábyrgð og það er engin sérstök ástæða til þess að óttast að við ráðum ekki bara býsna auðveldlega við þá aðlögun sem fram undan er. Það sem ég hef fyrst og fremst bara verið að gagnrýna sú aðlögun var fyrirsjáanleg með allnokkrum fyrirvara. Endalaust erfitt að segja til nákvæmlega hvenær slíkt kemur inn en þetta er bara það sem hefur alltaf gert hjá okkur í hagkerfinu hin 7 feitu ár og svo þessi blessunarlega sjaldnast 7 mögur en samt svona er það meðal líftíminn hjá okkur 7-8 ár í uppsveiflu og svo tökumst við á við ég get sagt í annarkvort skipti svona nokkuð harðan skell og annarkvort skipti nokkuð mjúka lendingu. Nú erum við bara að fara í vonandi mjúka lendingu. Ríkissjóður stendur vel að vígi til þess að takast á við það en það er full ástæða til þess að sýna varfærni og missa ekki tökin á ríkisfjármálunum akkúrat á þeim tímapunkti. Síðasta veitt andsvar er Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, herra forseti, þakka hv. þingmanni ræðuna og ég vil segja það að ríkisstjórnin sem hv. þingmaður sat í hafði 1,3% afkomumarkmið fyrir árið 2020 þannig að við sjáum í þessum hverfuleika hvernig þetta er. En ég get auðvitað ekki annað en spurt í ljósi bæði þeirra andsvara sem hv. þingmaður hefur sett hér fram og auðvitað ræðu hans hvar hann telji helstu sóknarfærin vera til þess að trappa niður þá útgjöld væntanlega þessara ríkisstjórnar sem hér er að leggja fram þessa áætlun vegna þess að mér heyrist að það sé kannski sú leið sem þingmaðurinn vill fara á að draga úr framkvæmdum eða á að hætta við stuðning til dæmis vegna kennaranemanna eða hvað og af því að nefndi nú hér lengingu fæðingarorlofsins og annað slíkt, það er eitt af því sem hefur verið lagt undir til að liðka fyrir kjarasamningum. Er það eitthvað sem hann telur að við eigum að geyma það?
eða með hvaða hætti telur hv. þingmaður rétt að bregðast við því sem hann hefur hér verið að fara yfir og telur að við séum að kerfið sé að bólgna það mikið út að það sé ekki skynsamlegt að gera þetta. Við erum auðvitað að leggja hér mikið í nýsköpun, ríflega milljarð, og höfum kynnt til leiks margar stórar framkvæmdir sem að bæði þegar eru hafnar og eiga eftir að koma eða verða. Síðan langar mig að spyrja, af því að varpa spurningun tilbaka sem hv. þingmaður beindi gegn mér, það er að segja hvernig hann sér fyrir sér að taka beri á ef að kjarasamningar verða með öðrum hætti heldur en að hér er lagt upp með, það er að segja að launahækkun til opinberra starfsmanna út frá þeim markmiðum sem sett eru hér í áætluninni. Svarar andsvari í fyrra sinn, Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Gagnrýni mín varðandi aðhaldsleysi ríkisfjármálanna á undanförnum árum snýr nú ekkert endilega að einstökum verkefnum eða forgangsröðun. Sjálfur er ég hlynntur lengingu á fæðingarorlofi svo dæmi sé tekið. Er einstaklega hrifinn af áformum aukinn stuðning við nýsköpun. Hef reyndar ýmsar aðrar hugmyndir heldur en þessi ríkisstjórn um það hvað geti gagnast nýsköpun í landinu langt best, sem væri að væri til dæmis alvöru gjaldmiðill sem að útflutningsfyrirtækin okkar gætu stuðst við. Því að það er kannski sveiflan í gjaldmiðlinum og sú staðreynd að við notum útflutningsgreinarnar okkar sem sveiflujafnara, sem þýðir að hér hefur ekkert þrifist í útflutningi annað heldur en það sem er beinlínis ankerað við, getum við sagt, landgrunninn okkar. Það er að segja sjávarútvegur, orkufrekur iðnaður og núna síðast ferðaþjónustan. Við erum með, getum við sagt, 85% útflutnings okkar undanfarin 20-30 ár, alveg statt og stöðugt bundið við auðlindagreinar. Og það hefur engin vöxtur verið í sprota- og tæknigeirum sem heitið getur á undanförnum 3 árum, svo dæmi sé tekið. Þannig að margt gætum við gert þar annað heldur en bara að setja ríkisfé í, en skortur á ráðdeild í rekstri ríkissjóðs á hverjum tíma leiðir þetta til þess að við erum ekki að sinna þessari stöðugu og viðvarandi hagræðingu sem alltaf á að vera í gangi, eins og er í gangi í öllum rekstri, allavega þegar maður horfir til atvinnulífsins. Það er alltaf verið að leita leiða til þess að gera hlutina betur og hagkvæmar og ég held að skorti verulega á í rekstri ríkisins hvað það varðar. Og það séu endalaust tækifæri til þess að veita fyllilega sambærilega þjónustu og stuðning við íbúa landsins, en bara með minni tilkostnaði. En þegar öll áhersla er á að auka útgjöld, þá verður voðalega lítil áhersla eftir á að gera það með skilvirkari hætti. Varðandi síðari spurningu hv. þingmanns, þá verð ég eiginlega bara að koma að henni í seinna svari. Þá veitir síðast andsvar Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og vona að ég fái svarið við síðari spurningunni. Ef ég skil þá hv. þingmann rétt, þá telur hann aðhaldið almennt vera of lítið og þess vegna auðvitað hlýt ég að spyrja, af því að Viðreisn hlýtur að vera búin að velta því fyrir sér hvar best væri að draga saman, í hvaða geirum. Áherslan hefur verið fyrst og fremst á heilbrigðismálin, á samgöngurnar og á menntamálin og svo núna á nýsköpunina. Þannig að maður hlýtur að velta því fyrir sér hvar í rauninni það væri best. Við búum auðvitað í litlu hagkerfi, það er alveg rétt. Og mér langar svona alveg í lokin, þó að þetta séu kannski margar spurningar, en þá er hægt að svara þeim held ég á þessari mínútu. Svona praktískt í restina, telur hv. þingmaður að það sé skynsamlegt að setja bil í afkomumarkmiðum til að takast einmitt á við svona sveiflur? Af því ég held að það geti verið eitt af því sem að geti skipt máli þegar það kemur að svona aðstæðum eins og við stöndum fram fyrir núna, hafa eitthvað bil í þessu. En ég hvet hv. þingmann til að svara hinum spurningum. Það svarar síðast andsvari Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Forseti, varðandi þá spurningu sem ég skildi eftir ósvarað á fyrra andsvari, þá er ég kannski bara fyrst og fremst að gagnrýna það og ég tel það ekki raunhæft að leggja upp með fjármálaáætlun sem gerir ráð fyrir því að ríkissjóður hafi tekjur af launahækkunum í samfélaginu sem séu þá áætlaðir talsvert meiri heldur en ríkissjóður ætli síðan að diska út til eigin launþega. Og það sé sett með einhverjum mjög svona loðnum og óskýrum hætti að því verði það bara, þeim mismun verði bara mætt með óskilgreindri hagræðingu. Það væri þá heiðarlegra allavega að svara því með skilmerkilegum hætti hvar á sú hagræðing eiga sér stað.
af því þarna kominn afkomubati fyrir ríkissjóð svona innbyggður, getum við sagt, sem ég tel þá að eigi að vera skýra svara. Hvar hægt að hagræða? Það hægt að hagræða í öllum ríkisrekstri, aukin sjálfvirknivæðing, aukin tækninýting. Hagræðing í rekstri viðvarandi verkefni í öllum rekstri. Það bara því miður í ríkisrekstri. Það virðist vera að það sé engin áhugi á hagræðingunni fyrr en að kreppir. Þá eru stofnaðir hagræðingarhópar. Andsvörum lokið. Til máls tekur Inga Sæland, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Já, virðulegi forseti. Það væri nú afskaplega notalegt ef við gætum bara sett þjóðarskútuna á sjálfstýringu. En svo ekki. En það alveg ljóst að við höfum þurft að sigla henni í gegnum ansi margan brimskaflinn og oft hefur gefið mun meir á bátinn en akkúrat nú. Það alveg ljóst að við stöndum mun betur efnahagslega heldur við höfum gert langan tíma. Það líka ljóst að hagkerfi okkar hefur vaxið og dafnað, þrefaldast frá árinu 2010 og það nú eiginlega bara nánast met, myndi ég að segja, næstu í hversin litið En hvað þýðir það? Hvað þýðir það að leggja hér fram fjármálaáætlun til næstu 5 ára, tala alla óvissuna, öll óvissustigin sem við höfum verið að horfast í augu við núna, loðnubrest, vandræði í flugrekstri sem að reyndar eru miklar sviptingar í bara núna eins og ég stend hér og tala nú. Það ekki ennþá lokuð fyrir það skotið að einhverjar breytingar eigi eftir að verða jákvæðir í þá átt, þannig að það sé ekki bara dimmt. Og það sem að jafnvel stendur í rauninni upp úr af öllum þessum óvissuþáttum hvað mér lítur og eins og ég sé það sú kjarabarátta sem framundan Hvað hún að fara að leiða af sér ef við getum ekki betur komið til móts við það lágmarksréttlæti og það lágmarkssanngirniskröfur sem okkar minnstu bræður og systur að kalla eftir? Jú, ríkisstjórnin kom með útspil sem var í rauninni, ég veit ekki hvað ég á að segja, hversu blautfall tuska, 6.500 króna lækkun á skattbyrði á næstu 3 árum, jafn mikið til mín með hátt í 2 milljónir á mánuði í laun, eins og til verkakonunnar sem að fá útborgað 220.000 krónur. Hæstv. Fjármálaráðherra talar gjarnan það að hvort að við séum að tala það að aðrir sem eru í millistétt og jaðarhópar í samfélaginu eigi þá bara alls ekki að uppskera nokkurn skaparæðilegan hlut, eigi bara ekkert að fá í sinn hlut. Það eru útúrsnúningar, virðulegi forseti. Það enginn að tala það þegar við erum eingöngu að reyna að blína og einblína á þá sem að bágustu kjörin hafa í samfélaginu. Við erum að tala að útrýma fátækt og það væri afskaplega fallegt að sjá það í 5 ára fjárhagsáætlun ríkisstjórnarinnar að markmiðið væri eitt stórt markmið að það væri eitt að öflugasta og farsælasta sem við getum gert, það væri að útrýma fátækt í því landi sem við erum að státa að sé eitt ríkasta og farsælasta land á jörðinni í dag. En það ekki svo. Það talað hækkun á barnabótum, jú, langt frá því að vera á pari við það sem það voru hér í kringum hrun. Það verið að tala nýsköpun, það verið að tala góða hluti, en það líka verið að lækka veiðigjöldin, það líka verið að lækka bankaskattinn, þetta tvennt. 11,3 milljarðar sem ríkissjóður verður af núna á árinu 2019. Ég á alveg ómögulegt ef maður horfir til dæmis á réttlætið, niðurstöður rannsókna til dæmis hagdeildar Alþýðusambandsins sem sýndu að heildarskattbyrði launafólks að teknu tilliti til persónufrádráttar, útsvars og annars slíkt barna, vaxta og húsnæðisbóta hafi aukist hjá öllum tekjuhópum á tímabilinu 1998 til 2016. Alveg frábært. Hver ætlar að mæla því mót? En aukningin langmest á skattbyrðinni hjá tekjulægstu hópunum. Þetta ástæðan fyrir því að núna þá horfum við nákvæmlega upp á þessa ólgu á vinnumarkaði,
verkföll, yfirvofandi verkföll sem eru algjörlega nýlunda fyrir okkur að horfast í augu við núna síðan á síðustu 30 árum. Ég held að við getum horft bara alltaf 20-30 ára aftur í tímann án þess að geta séð annað eins og við erum að horfast í augu við í dag. Jú, ferðaþjónustan, auðvitað ræðst hún af því að við höfum hér starfsmenn til að sinna henni. Auðvitað ræðst hún af því að við höfum ferðamenn til þess að koma til landsins. Auðvitað verðum við að hafa flugvélar. Við eigum náttúrulega reyndar 30 aðra aðila til að flytja hingað fólk heldur en okkar íslensku ágætu flugfélög. En staðreyndin er sú að ef að verkafólkið okkar, þeir sem að sjá að halda gangandi þessum keðjum sem snúa að því að taka utan um ferðafólkið okkar, ef að virkilega við ætlum að horfast í augu við það að fá þann skell í andlitið eins og virðist vera í kortunum, þá erum við búin að horfast í augu við ennþá meiri óvissu heldur en í rauninni það sem við erum að tala um hér og nú í sambandi við fjármálaáætlunina. Við erum að tala um, ef við tölum um til dæmis það, af hverju sjáum við ekkert um okurvexti og húsnæðisliðinn? Af hverju sjáum við ekki þau réttlætismál þarna inni? Af hverju getum við ekki reynt að líta til þess að það eru hér þúsundir Íslendinga sem búa við bág kjör? Af hverju viðurkennum við það ekki? Það voru yfir 10.000 fjölskyldur sem misstu heimili sín í hruninu. Hvað haben við gert fyrir þetta fólk? Er það ekki akkúrat út af þessu fólki sem að hæstv. Fjármálaráðherra getur sagt að staða heimilanna, skuldastaðan hafi ekki verið betri heldur en nú? Er það ekki vegna þess að þessi 10.000 heimili, það er sannarlega ekki verið að innheimta skuldir af þeim núna? Heimili voru tekin af þeim. Þetta er stóri hópurinn út í samfélaginu sem getur ekki einu sinni farið í greiðslumat. Ég kalla þetta afneitun, alveg gríðarlega afneitun á raunveruleikanum. Við tölum til dæmis langar með að nefna húsnæðisliðinn pínlítið vegna þess að það lágu fyrir fyrirspurnir sem fengu svör hjá hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra sem upplýsti húsnæðisliðinn, hvaða áhrif hann hefur raunverulega haft. Að á 5 ára tímabili frá árinu 2012 til 2017 þá höfðu verðbætur á íbúðalán vegna almennra verðhækkana numið 15 milljörðum króna, hugsið ykkur, 15 milljörðum króna, en á sama tíma þá lögðust 118 milljarðar aukalega ofan á verðtryggð íbúðalán vegna áhrifa húsnæðisliðar vísitölunar. Hlutur húsnæðisverðsins í verðbótunum hvorki meiri né minni en 88,7%. Hvernig getur ríkisstjórn talað um velsæld og stöðugleika þegar 10% barna líða hér efnahagslegan skort? Þegar öryrkjar eru fastir í fátæktargildru, skipta þeir ekki máli? Skipta þeir ekkert máli fyrir hagsældina? Eru þeir bara kostnaðarliður? Eru þeir bara örorkubyrði, eins og maður hefur svo gjarnan heyrt? Búa hér við fádæma krónu á móti krónu skerðingu og svo þeim kennt það í ofanálag ef ekki hægt að skrifa undir þetta starfsgetumat. Maður orðinn algjörlega gjörsamlega, virðulegi forseti, maður orðinn gjörsamlega orðlaus yfir því hvernig í rauninni verið að koma hér fram við þá sem að hafa bognustu bökin og mega alltaf virðast vera bogna meira. Forgangsröðun ríkisstjórnarinnar, lækkun veiðigjalda og bankaskatts. Þetta sem blaut tuska í andlit þeirra sem að berjast hér í bökkum og ná ekki endum saman frá mánuði til mánaðar. Einfaldlega hafi ekki nóg á milli handana til að uppfylla viðurkenndar samfélagslegar grunnþarfir. Hafi ekki fyrir fæði, klæði og húsnæði. Hvernig í veröldinni getur fátækasti þjóðfélagshópurinn trúað mýtunni það að hann fái nú til réttlætis og grundvallar mannréttinda? Staðreyndin er sú að það er ótrúlega stór hópur út í samfélaginu sem býr ekki við neitt öryggi, sem býr við óöryggi, kvíða og vonleysi. Og það í boði okkar háttvirtra þingmanna og hæstvirtrar ríkisstjórnar. Ég hef skömm á þessum vinnubrögðum, virðulegi forseti, algjöra skömm. Við tölum
Hagsæld. Við tölum óvissu í ríkisbúskap, en við tölum ekki á bilinu 40 til 50.000 Íslendinga sem fá ekki taka þátt í þeirri hagsæld, sem eru hér hokrandi á horremina gömlum vana. Og ég segi bara rétt sér svona, ekki kominn tími til, fyrst að við erum svona mörg að stýra þessari skútu, og með þennan frábæra hæstv. Fjármálaráðherra sem hefur talað mjög svo vel og skörulega fyrir fjármálaáætlun til næstu 5 ára, að pröfa nú pínulítið að líta inn á við og forgangsraða fjármunum okkar í þágu allra landsmanna en ekki bara fárra útfalinna. 2 hv. þingmenn óska eftir andsvör. Fyrsti til andsvör hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil nú hrósa hv. þingmanni fyrir að vera að fylgja sér og halda á lofti málstað þeirra sem minna mega sín í samfélaginu og halda mér sem ráðherra og ríkisstjórninni við efnið við að bæta kjör þeirra sem hafa úr minnst að spila. Við viljum mögulega fara ólíkar leiðir til þess. Ég hef á mínum ferli lagt áherslu á það að við þurfum að auka verðmætasköpun í landinu til þess að geta gert betur. Og þegar við skoðum upplýsingar framlög til aldraðra og öryrkja sem eru hér í sérstökum rammagreinum í þessari fjármálaáætlun og skoðum önnur gögn eins og til dæmis inn á tekjusögunni, að þá mjög greinilegt að við höfum náð mjög miklum árangri á skömmum tíma. Við höfum á undanförnum árum séð ráðstöfunartekjur eldri borgara, svo dæmi sé tekið, vaxa umfram ráðstöfunartekjur annarra hópa í landinu. Fyrir ekkert svo mjög mörgum árum síðan voru sömuleiðis lægstu taxtar vel innan við 200.000 krónur og það sama gildir bætur almannatrygginga eins og lægstu taxtana, að það hefur orðið mjög mikil breyting á skömmum tíma. Þannig að það sem mig langar að bera upp við hv. þingmann þegar hún kallar eftir því að við gerum meira og betra, hvaða viðmið eru það sem við ættum að vera að horfa til? Hv. þingmaður með til dæmis neysluviðmið ráðuneytisins, í félagsmálaráðuneytisins til viðmiðunar, eða hvernig eigum við að kostnaðarmeta hugmyndir hv. þingmanns til þess að ganga lengra? Í þessari áætlun verið að gera ráð fyrir stórauknu framlögum, til dæmis inn í örorkumálin, en ég læt þetta duga í fyrra andsvar. Svarar andsvari fyrra sinn Inga Sæland, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Þakka hæstv. ráðherra fyrir andsvarið. Töfraorðið hér kaupmáttur. Ég hef ítrekað talað það töfraorð að skiptir engu máli hversu mörgum prósentum hefur verið bætt ofan á okkur í kjarabót, ef við erum öryrkjar, ef að það eru ennþá fleiri prósentur sem það kostar okkur að kaupa í matinn. Hvernig ætlum við hvað ég að miða? Ég auðvitað að lágmarksviðmið hlýtur að vera lágmarksframfærsluviðmið velferðarráðuneytisins sem í raun og veru, svo einkennilegt sem það lækkaði nú hér núna bara í haust einhverjar 30.000 krónur eða þar bil á nokkurrar útskýringar. Það nú alveg með ólíkindum með lágmarksframfærsluviðmið poppa bara niður. Getur það kannski verið vegna þess að það alltaf verið að kalla eftir því að við reynum að draga lágmarkslaunin upp í það sem að opinberlega hefur verið viðurkennt sem lágmarksframfærsla. Það eina sem verið að tala það að hætta að skattleggja fátækt. Ef að fólk sem að vinna baki brotnu og að fá 220.000 til 240.000 krónur útborgað, ef að það ekki fátækt og ef ekki ósanngjarnt að skattleggja það, þá veit ég ekki hvað það Þannig ég segi, ef við getum tekið saman höndum og farið að forgangsraða fjármununum öðruvísi þannig að líti virkilega út tíma, að við séum að gera það fyrir þá sem að biðja hjálpina. Við vitum að úti í samfélaginu, þetta ákveðin veruleikafirring. Það eins og, ég ætla ekki að vera leiðileg við hæstv. Fjármálaráðherra, það bara eins og hann geti bara alls ekki skilið það. Hvað það að eiga bágt
og horfa upp á barnið sitt án þess að geta veitt í nokkurn skapaðan hlut. Þetta er andsvar í síðara sinn hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, varðandi þetta síðasta sem hv. þingmaður segir, þá er það nú þannig að ég hef í allnokkurn tíma verið formaður í stjórnmálaflokki og farið í gegnum allmargar kosningar, bæði sem formaður í stjórnmálaflokki og verið þingmaður hér í 16 ár og hef átt samskipti við ansi marga á mínum ferli sem gefur mér ágætis innsýn inn í stöðu þeirra sem minnst hafa. Setið ófáa fundina með þeim og hlustað eftir þeirra sjónarmiðum og kynnt mér þessi mál bara betur en margir, myndi ég segja. En það breytir því ekki að óháð því hversu góðan skilning maður hefur á vandanum, þá þarf maður að hafa hugmyndir sem ganga upp til þess að ráða bót á þessum sama vanda. Og það sem ég var að rekja hérna í mínu fyrra andsvari var árangur síðustu ára sem er ótvíræður, sem er afar mikill og ég reyndar stoltur af því að okkur skyldi hafa tekist að gera þetta mikið og ekki fleiri árum. Og ég er ekki með því að segja að vandi allra hafi verið leystur. Ég er þvert á móti að segja að við höfum bara náð árangri og það er áfram vandi til staðar sem birtist hjá eldri borgurum, sérstaklega í því að það eru margir sem hafa algjörlega ófullnægjandi lífeyrisréttindi þegar þeir koma inn á eftirlaunaarin og hjá öryrkjum erum við með vissar fátækragildrur sem margra ára vinna hefur staðið yfir til þess að greina og ráða bót á með nýjum reglum, nýju úthlutunarfyrirkomulagi, ég mætti orða það þannig. En það sem ég er að reyna að nálgast hérna eru svona einhverjar einfaldar hugmyndir það hvað hv. þingmaður sér fyrir sér að við höfum að gera mikið fyrir hvern og einn og hvaðan fjármunirnir til þess eigi að koma, hversu mikið vantar upp á að ríkið sé að ráðstafa í þessa málaflokka. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir andsvarið. Hvað vantar upp á? Það vantar upp á að útrýma fátækt og hætta skattleggjana, hvað sem það kostar. Það er bara rétt á að ég datt hérna inn á þing, þá var ég að fara útborgað sem öryrki 218.000 krónur á mánuði. Ég hafði þurft að búa við það, þá hafði það nú hækkað ansi ríflega. Maður var búinn að búa við það ansi langan tíma og með börn á framfærslu. Og með fullri virðingu fyrir 16 ára þingreynslu hæstv. Ráðherra og öllum þeim sögum og öðru slíku sem hann hefur þurft að hlusta á, þá er tvennt ólíkt að horfast í augu við einhvern sem segir manni sorgarsöguna eða standa í henni miðri sjálfur og hafa upplifað hana á eigin skinni. Það er algjörlega hafsjór þar á milli. Og ef að hæstv. ráðherra virkilega væri tilbúin að taka einföldustu eins og samanber öryrkjarnir, þá er ég búin að benda á það verið að tala gríðarlega vöxt í útgjöldum ríkissjóðs hvað varðar almannatryggingakerfið og sérstaklega hvað varðar fjölgun öryrkja. Ég er margbúin að benda á einföldustu lausnina til þess að athuga það hverjir í rauninni treysta sig til þess að fara út að vinna, lofa þeim að greiða skatta af sinni vinnu, reyna að búa til störf fyrir þau, ekki endilega vera að búa til eitthvað sem heitir starfsgetumat sem fælir þau frá vegna þess að þau eru orðin svo brennd. Öryrkjar eru orðnir brenndir af því hvernig þetta kerfi er búið að fíflast með þau og leika þau grátt í gegnum tíðina. Af hverju ekki að fara leið Svía og fleiri sem hafa einfaldlega skilaði sig þannig að hver einasti einstaklingur sem fór út að vinna, hann greiðir náttúrulega skatta í ríkissjóð. Þó svo þrátt fyrir það að hann sé að fá greitt áfram úr almannatryggingakerfinu. Hann hefur 2 til 3 ára aðlögunartíma eftir þegar hann alveg kominn út á vinnumarkaðinn. Það var yfir 33% slíkra einstaklinga sem skiluðu sér ekki aftur inn á bótakerfið. Ég meina, er það ekki þess virði? Þurfum við að sitja í áraraðir hér og velta vöngum yfir einföldustu hlutum bara til þess að gera þau flókin? Ég bara skora á hæstv. Fjármálaráðherra að virkilega stíga út fyrir rammann, því ég tel að ef einhver hefur dug til að gera það, þá sé það hann. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Ingu Sæland fyrir mjög yrta og kraftmikla ræðu og
hlustaði ég hér með athygli á hvert orð. Hv. þingmaður situr í hv. fjárlaganefnd og það er mikil vinna sem bíður okkur og ég vil bara byrja á því að hvetja hv. þingmann til þess að nýta tímann vel með okkur í nefndinni og kalla eftir öllum upplýsingum. Það er margt í ræðu hv. þingmanns sem að ég væri hér alveg tilbúinn til að koma inn á. Ég ætla að byrja á því að tala það sem hv. þingmaður kemur inn á fátækt. Við þurfum ekkert að skattyrðast það, ég og hv. þingmaður. Félagslegt öryggi er eitthvað sem við stefnum öll að búa öllum okkar þegnum. Það hlýtur hver einn og einasti hv. þingmaður að vilja vinna að því. Og ef við setjum þetta í samhengi við þá forgangsröðun fjármuna og það er okkar verkefni í þessu máli, í opinberum fjármálum og þessari áætlun sem við erum að horfa til, að þá erum við að horfast í augu við þá stöðu að 6 af hverjum 10 krónum, 60 krónur af hverjum 100 sem koma inn, fara í heilbrigðismál og og velferðarmál, tryggingamál, húsnæðismál. Þarna liggur meginþunginn og við viljum að þessir peningar skili sér til þeirra sem mest á þurfa að halda. Þetta mun að einhverju marki vaxa í hlutfalli ef við ekki náum utan um þetta. Og það er verkefnið okkar, það er sameiginlega verkefnið okkar og ég vil nú bara nota þennan fyrrihluta hér í andsvari til að hvetja hv. þingmann og auðvitað erum við kannski ekki alveg sammála um allar leiðir, en við erum sammála um markmiðið. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar fyrir andsvarið, Willumi Þór Þórssyni. Og jú, ég hlýt að fyllast bjartsýni jafnvel á það að hlutirnir geti breyst. Auðvitað fáum við þessa fjármálaáætlun í hendurnar núna inn í fjárlaganefnd og hæstv. fjármálaráðherra hvatti okkur sérstaklega til þess á fundi sem við áttum með honum þegar hann var að kynna okkur þessa fjárhagsáætlun, hvatti okkur sérstaklega til þess að fara vel ígrundað yfir hana og hafði opinn huga fyrir því að auðvitað ættum við, ef við sæjum eitthvað sem betur mætti fara, að vera duglega að benda á það. Þannig að jú, sannarlega hlakka ég til að takast á við þessa fjárlagagerð og vona svo sannarlega að við getum þar unnið vel, en ég geri mér ekki grein fyrir því sem algjör nýliði inn í nefndinni hversu langt við getum gengið og hvernig í raun og veru hvernig raunverulega áhrif nefndin getur haft á það sem við erum að fá í fangið frá ráðherranum. En eins og ég segi að tala fátækt er í rauninni eitt og ég er þakklát fyrir það að vísu að með tilkomu Flokks fólksins og þeirri rödd sem hér stendur núna og ég kallaði eftir og óskaði eftir að fá að koma hingað til að vera málsvari okkar öryrkja og þeirra sem að höllustu fæti standi í þessu samfélagi. Ég er bara þakklát fyrir það að vera hér stödd og þakklát fyrir það að í rauninni hefur þingheimur tekið utan um málaflokkinn oftar og meira á síðasta ári heldur en ég held að sagan sýni til langs tíma litið. Þannig ég segi, ég hlakka til að takast á við þetta verkefni og ég vona svo sannarlega að við getum sýnt það í verki með djörfung og dug, að við getum breytt hlutunum í betra horf og við getum gert það saman inn í fjárlaganefnd. Þá veitir andsvar síðra sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og það verður okkar verkefni í hv. fjárlaganefnd að fara gaumgæfilega yfir alla málaflokka og ég vil nú að því endaði mitt ansvar fyrir ansvar á því að ræða að við værum sammála um markmiðið. Hér eigum auðvitað á enginn að þurfa að búa við fátækt og við eigum auðvitað að stefna því að allir búi við félagslegt öryggi. Það erum við öll að reyna að keppa og nýta þá fjármunum sem við höfum. Nú er það þannig að við erum með verðmætasköpun hér á hverju ári. Þriðjungurinn af þessari verðmætasköpun er sirka umfang fjárlaga á hverju ári.
þá alltaf spurning hvernig getum við nýtt þennan þriðjung af verðmætasköpuninni. Við erum með atvinnulífið og við erum með heimilin og svo erum við innheimta skatta til að standa straum af þessari þjónustu. Þjónustu sem við erum að setja í svona til þess að bæta lífskjörin, eins og ég nefndi áðan, 6 af hverjum 10 krónum. Og þetta er verkefnið okkar framundan, hvernig við nýtum þessa fjármuni. Svigrúmið mun ekkert aukast mikið til eða frá. Við þurfum alltaf að horfa á verðmætasköpunina á hverju ári. Hv. þingmaður kom hér inn á krónu á móti krónu. Við erum öll saman það er vont kerfi. Hér er pólitíkin búin að berjast við það að breyta þessu kerfi í mörg ár. En við þurfum að horfa á þetta samt sem áður í þessu samhengi. Vegna þess að leið og við segjum að það er engin ofsæll af því af lægstu kjörunum, þá verðum við líka að vera í færum til þess að leiðrétta þau. Nú er búið, og það hefur engin ríkisstjórn í langan tíma sett eins mikla fjármuni og þessi ríkisstjórn hefur gert, 4 milljarða til þess að byrja að vinda ofan að þessu kerfi. Og hvort að starfsgetumat er að trufla það eða eitthvað annað, þá hefur við bara vonandi sem fyrst að finna lausn á því. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. 6 af hverjum 10 krónum fara í heilbrigðis- og velferðarmál. Hvernig getum við breytt því? Hvernig getum við hugsanlega séð 5 af hverjum 10 krónum frekar eða jafnvel alveg niður í 4 af hverjum 10 krónum frekar? Hvernig getum við gert það? Hvernig getum við unnið í því að koma til móts við samfélagið með forvörnum og alls konar, stíga út fyrir rammann í stað þess að halda alltaf áfram að setja hægri fram fyrir vinstri og í rauninni litlu breyta í áherslum til þess í rauninni að sjá alvöru breytingar í rétta átt. Hvað getum við gert til dæmis til þess að sjá alvöru breytingar? Ég segi líka þegar ég get ekki annað en talað krónu á móti krónu, ég get ekki heldur vegna þess að við ætlum að afnema þetta í áföngum og gera hitt og þetta í áföngum. Þetta var tekið af 1. janúar 2017 af eldri borgurum bara með einu pennastriki, alveg eins og var sett á hér eftir hrun með einu pennastriki af vinstri stjórn þess tíma eða þeirri stjórn sem þá satt. Ég er að segja við getum tekið þessa krónu á móti krónu, allt sem þarf er bara einfaldlega viljinn. Það er ekki flóknara en það. Og þessi 4 milljarðar sem var síðan búið að lækka niður í 2,3 milljarða sem átti að setja inn í kerfið af því það var að bíða eftir að sjá hverju fram indi og annað slíkt, það var í rauninni, það veit enginn ennþá hvar þeir eru staddir. Það er ekkert komið fram að það sé verið að setja það nákvæmlega þarna í þennan málaflokk sem að lítur að krónu á móti krónu afnámi. Það er ekkert komið á hreint. Það er svona ákveðnir grundvallar þættir í öllu saman sem við verðum að byggja heildstætt og reyna að gera okkur grein fyrir því hvort við erum að koma eða fara með það sem við erum að sigla á stað með. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, frú forseti, við höfum rætt hér í dag þingsályktunartillögu um fjármálaáætlun fyrir árin 2020 til 2024. Verið í öllum aðalatriðum bara mjög fín umræða og innihaldsrík og ég held ég hefði nú ekki sagt neitt svo stórkostlega gáfulegt hingað til að væri ástæða að veita því andsvar, en ég þakka nú fyrir það og hlakka til þeirra. En ég vil aftur á móti nálgast þessu umræðu kannski meira út frá því að vísa í þessa ágætu greinargerð forsendur fjármálaáætlunarinnar sem að menn hafa dregið í efa, en ég held að sé samt óhjákvæmilegt að við könnumst við það sem að hún inniheldur og séum ekki að tala það með beinum hætti niður með þeim hætti að við fyllumst vonleysi, því að það er einn hlutur sem mig langar að draga hérna fram í upphafi vegna umræðu sem fram fór fyrr í dag. Þegar við ræðum stefnu og afkomumarkmið, þá höfum við í þessu mikla góðæri sem ríkt hefur hér á undanförnum árum, aukið útgjöld ríkissjóðs, en við höfum átt fyrir þeim. Sú umræða hefur nú líka farið hér fram í dag og við höfum ekki sjálfsvið þanið þau út fyrir sem hlutfall af landsframleiðslu. Þannig að við höfum verið með útgjaldaaukningu sem við höfum átt fyrir.
En það sem meginniðurstaðan er að við höfum skilað ríkissjóði á undanförnum árum með meiri afkomu heldur en við höfum stefnt. Ég held að það sé mikilvægt að við drögum það fram hérna í þessari umræðu. Til dæmis var hér í dag dreift nefndaráliti hv. fjárlaganefndar ríkisreikning 2017 sem sýnir betri afkomu heldur en þau fjárlög sem voru samþykkt við þær sérstöku aðstæður sem þá voru hér í þinginu. Mun betri afkomu. Uppgjör eða bráðabirgðauppgjör fyrir árið 2018 sýnir í raun og veru betri afkomu heldur en að var stefnt. Þannig að við höfum líka sýnt ábyrgð, við höfum líka náð betri árangri heldur en við höfum ætlað okkur og afkomumarkmiðin sem við höfum sett í ríkisfjármálastefnuna, þau hafa náðst og gott betur og ég held að sé mikilvægt að höldum þessu til haga. Því við höfum siglt hérna hraðbirgði til í efnahagslífinu á undanförnum árum og það eru núna margir þættir sem benda til einhverrar kólnunar eða til kólnunar og ég held að sé mikilvægt að við bara viðurkennum þá og vinnum með það. En það eru mjög margt og ótal margt sem við höfum gert mjög vel á undanförnum árum og byggt okkur undir það að takast á við slíkar niðursveiflur því að allt sem fer upp hefur nú tilhneigingu til að koma einhvern tíma niður aftur og endilega jafn hraður vöxtur og jafn gríðarlega mikill vöxtur og hefur verið undanfarin ár er ekkert endilega eftirsóttarverður. Þannig að við þessar aðstæður skiptir miklu máli að helstu áhrifavalda hagstjórnarinnar hér á landi séu í lagi og þar eru opinber fjármál, þar peningastefnan og þar vinnumarkaðurinn að hann standi að málum með ábyrgum hætti og allir þessir aðilar sem ég nefni hér hugi að sínu sviði þannig til þess að viðhalda þessum efnahagslega stöðugleika og þeirri hagsæld sem við höfum þegar áunnið okkur. Þetta er raun og veru verkefni sem við verðum að innleysa í umræðunni fjármálaáætlun til næstu ára og aðrir þeir aðilar sem leika stórt hlutverk í þeim þáttum sem ég segi að sé kjarni eða áhrifavaldur hagstjórnarinnar hér á landi. Það kemur skýrt fram í fjármálaáætluninni að ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur leggur til ýmsar aðgerðir til þess að verja þessa sterku efnahagsstöðu, til dæmis með innleggi í kjaraviðræður og áfram skal skilað afgangi eða afgangi á heildarafkomu hins opinbera, skattlægning heimila og fyrirtæki lækkar með raunhæfum hætti, skuldastaðan og vaxtabyrði hennar völdum heldur áfram að lækka. Jafnt og þétt og samhliða þessu er gert ráð fyrir að gerðar séu kostnaðarsamar ráðstafanir til þess að stuðla því að samkomulag náist á vinnumarkaði. Allt þetta innifelur stefnan sem birtir í þessari fjármálaáætlun og er kjarni þessari fjármálaáætlun að reyna að ná fram. Ég vil aftur á móti segja vegna þeirra umræðu sem hérna hefur farið fram í dag að ég kannski átti von á því að við værum með meiri fókus á fréttir undanfarna daga, til dæmis samdrátt vegna stöðu framlaga til jöfnunar sveitarfélaga, en ég gleðst yfir því að þau skilaboð sem hafa verið send út með mjög skýrum hætti vegna þeirrar umræðu að þau hafa náð ágætlega í gegn og áfram verður unnið að samkomulagi í þeim efnum. En ég hafna því aftur á móti, virðulegi forseti, og vil segja það hér að ég get ekki tekið undir með það að þetta plagg, þessi fjármálaáætlun sem hér er rædd, sé að forsendur hennar séu brostnar. Ég get ekki tekið undir það og mér finnst það allt og djúpt í árinni tekið, sérstaklega með tilliti þess hvernig við höfum þá náð að halda á málum hérna undanförnum árum og ná betri árangur heldur en við höfum ofta stefnt. Því að þó að við gerum ekki annað en að vísa til umræðu fjármálaáætlun hér fyrir ári síðan, þar sem að með ákveðnum hætti sömu varnaðarorð voru höfð uppi og einhvern tímann mun það raungerast ef maður spáir alltaf hörmungum ár eftir ár, þá mun það einhvern tímann hitta á það. Það hefur sagan kennt okkur en hér voru uppi varnaðarorð fyrir ári síðan samdrátt, en við erum að skila uppgjöri fyrir síðasta ár með meiri hagvexti heldur að var stefnt. Ég er ekki með þessu móti að segja og gera lítið úr áhyggjum manna af þeim horfum sem eru í efnahagslífinu, nema síður sé. En ég vil ekki að við gerum þar meiri eða alvarlegri heldur en efni standa til. Og ég fagna því sérstaklega að fjármálaáætlun sé lögð fram með þeim grunngögnum sem hún á að byggja á. Það verður síðan verkefni hv. fjárlaganefndar að vinna að greiningum í sinni vinnu og meðferð á fjármálaáætlun og ég heiti því að nefndin öll muni standa vel að verki í þeim efnum og við munum þurfa, sérstaklega vegna þessara aðstæðna,
að kalla til fleiri umsagnaraðila og kalla til fleiri greininga heldur en kannski oft áður, því að þegar slík óveðurský eru á Sjóndeildarhringnum þá ber okkur sannarlega að gá til veðurs og greina þau með þeim hætti sem best við getum unnið. Þannig að önnur umræða sem hefur verið áberandi hér í dag er stefnuna og hvort það sé ástæða til þess að taka upp stefnuna og hvernig við getum brugðist við gangi það eftir sem ótti manna er að það sé samdráttur í tekjum ríkissjóðs og samdráttur í efnahagslífinu og hvernig á að bregðast við. Ég vil þá í fyrsta lagi benda á að við höfum þennan sterka hagvöxt sem var á síðasta ári. Við höfum ennþá ekki neina ástæðu til þess að ætla að þau útgjöld sem ætluð eru í fjárlögum þessa árs eða í fjármálaáætlun fyrir næsta árs geti ekki gengið eftir. Það hefur verið bent á það hér í umræðunni í dag að verulegur fjármunir eru lagðir til varasjóða, sérstaklega á seinni hluta áætlunar, og síðan er það að fjármálastefnan sem mögulega geta komið til endurskoðunar. Ég tek undir þau sjónarmið sem hafa bent á þessa þrjá þætti og segja að með ákveðnum hætti eru stífur rammi fyrir stjórnvöldin að umgangast fjármálastefnuna, en kannski ef við horfum út frá því eða á þana út frá sjónarhóli þingsins, þá erum við ekki með sama hætti jafn bundin í stefnuna, því að auðvitað verður það ákvörðun þingsins hvernig við beitum henni eða göngumst hana. Og rétt eins og hæstv. Fjármálaráðherra hefur ítrekað sagt í þessari umræðu hér í dag að það er í sjálfu sér engin góðgáfa að endurskoða stefnu þegar ef hagvöxtur dregst saman í harða grjóti og verður enginn, og hvers vegna þá að stefna að jafnmiklum afgangi eins og aðeins stefnt nefnd í stefnunni. Virðulegur forseti, tíminn hleypur frá okkur en það eru fjölmargir þættir í fjármálaáætluninni sem væri sannarlega ástæða til þess að hampa. Ég og draga sérstaklega fram hér í umræðunni og það mun væntanlega koma fram í umræðum hér við einstaka ráðherra einstaka málaflokka. En ég vil einungis undirstrika það að sá árangur sem við höfum náð á undanförnum árum sem birtist meðal annars í því að við höfum lækkað skuldir ríkissjóðs hér gríðarlega mikið á undanförnum árum eða nánast helminga skuldirnar frá árið 2012-2013 úr 1.500 milljörðum hefur meðal annars þýtt það. Eða þýðir það, svo ég komi því nú frá mér, virðulegur forseti, að við lok fjármálaáætlunar tímans 2024 verður neikvæður vaxtajöfnuður ríkissjóðs komið niður í, ef ég man eða rétt með töluna, eða hefur fallið frá 3% af vergri landsframleiðslu árið 2013 niður í 0,5% árið 2024. Þetta er 75 milljarða sveifla. Mér finnst ástæða að draga þetta sérstaklega fram í þessum hætti hér við upphaf umræðu fjármálaáætlun til næstu 5 ára, hversu gríðarlega miklu máli það hefur skipt að greiða niður skuldir ríkissjóðs og ná þessum árangri. Þetta er raun og veru það súrefni og þetta er raun og veru það bjarg sem við getum byggt áfram á til þess að komast í gegnum þá mögulegu baksveiflu eða mögulegu niðursveiflu sem núna er í kortunum og reisa síðan hratt aftur við íslenskt efnahagslíf og halda áfram að byggja upp góð lífskjör á Íslandi. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Hv. þingmaður er reynslumikill úr starfi fjárlaganefndar og raunar setja þar í gegnum mótun þeirra reglna sem við erum að vinna eftir. Það þekkir kannski betur heldur en við flest svona hugsunina þar að baki og þess vegna velti ég fyrir mér aðeins og hv. þingmaður kom svo sem aðeins inn á í ræðu sinni varðandi þau skilyrði sem þyrftu að vera fyrir hendi til þess að endurskoða fjármálastefnu. Hvað að mati hv. þingmanns þyrfti raun og veru á að ganga í efnahagslífinu til þess að við værum þá komin að þeim mörkum að
ríkisstjórn eða þinginu í raun væri þá stætt af því að breyta eða endurskoða frá grunni fjármálastefnunnar, því að henni er jú ætlað að vera ákveðin kjölfesta í ríkisfjármálunum í gegnum heilt kjörtímabil, en hefði áhuga á því að heyra sjónarmið hv. þingmanns þar. Þá svarar andsvari hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvari. Ég held að það hefði verið eitthvað í upphafsorðunum sem stöðvaði hann, því hann bar svo snemma að veita með andsvar. En ég er jú einn af þeim 3 af 4 þingmönnum sem enn sitja í hv. fjárlaganefnd sem tóku þátt í undirbúningi þessara laga, og við fórum í gegnum þetta sameiginlega í stjórn og stjórnarandstöðu og síðan hafa orðið hlutverkaskipti á þessum tíma. Og við ræddum talsvert mikið þau skilyrði sem þurfa að vera til þess að endurskoða stefnuna, og það er kannski það fyrsta eru stjórnarskipti, en það skilyrði er ekki uppfyllt núna og verður ekki. Öðru lagi meiri háttar áföll, og við ræddum mjög mikið skilgreiningar á meiri háttar áföllum og hversu mikill samdráttur þyrfti að vera í efnahagslífinu eða þarf hagvöxtur að hverfa. Það var sjónarmið sem við ræddum talsvert mikið hvort að það væri ef sú staða væri uppi mætti þess vegna endurskoða stefnuna. En það sem ég var að reyna að taka fram í minni ræðu bara einfaldlega það sjónarmið að á endanum er það þingið sem ræður þessari niðurstöðu. Þingið sem ræður þá hvaða markmiðum á að ná með afgreiðslu fjármálaáætlunar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Það hlýtur nú að vera kannski eitt af grundvallaratriðunum að það sé engar áður en til endurskoðunar á fjármálastefnu beinlínis kemur, að það sé ekki kannski nokkuð augljósar aðgerðir sem að færa séu til þess að ná jafnvægi út frá gildandi stefnu, og þá má þetta horfa til þess, eins og hv. þingmaður kom að í ræðu sinni, að við eigum að baki litla eða fordæmalausa aukningu ríkisútgjalda á undanförnum árum, á hvaða mælikvarða sem við kjósum að líta á það, að í fjármálaáætluninni sem við erum að byrja að taka hér til umræðu er gert ráð fyrir enn frekari aukningu og skattalækkunum því til viðbótar. Þannig að ég stæði hv. þingmaður frammi fyrir því vali nú hvort ætti að endurskoða fjármálastefnu eða annað tveggja, hætta við frekari útgjaldaaukningu eða hætta við skattalækkanir. Hvað teldi hv. þingmaður skynsamlegt að gera í þeirri stöðu? Þá svarar andsvari hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, frú forseti, það koma áður en við komum að því óyndisúrræði að draga til baka til dæmis skattalækkanir eða endurskoða útgjöld, er nú það reifað með mjög skilmerkilegum hætti í þingsályktunartillögunum endurbætur ríkisrekstri, hvernig við notum ríkiseignir, hvernig við getum mögulega selt ríkiseignir og svo framvegis. Þannig að til þeirra úrræðum myndum við nú fyrr grípa til heldur en að draga til baka boðaðar skattalækkanir, boðaðar aðgerðir vegna kjarasamninga og svo framvegis. Þannig að það myndi ég vilja svara hv. þingmanni sem fyrstu aðgerðir. Síðan er ennþá þróttur í efnahagskerfinu og við megum ekki tala efnahagslífið með þeim hætti að það sé sprungið á öllum hjólunum. Það er samt spáð 1,7% hagvexti. Hagspáin er að segja okkur að það er mikill þróttur í mörgum greinum atvinnulífsins sem er að vega upp aðra þætti sem er að draga saman. Þannig að við skulum nú ekki nálgast þetta út frá því að segja 1,7% hagvextur er enn bara ágætar horfur í samhengi hlutanna. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, það hefur verið talað dálítið svona hringrás hagspár, fjármálaáætlunar, hagspár. Það að segja að það sem stjórnvöld gera með fjármálastefnu, með fjármálaáætlun, með fjárlögum, það hefur áhrif á hagspána og hagvöxtinn og ýmislegt svoleiðis. Það sem ég hef svona áhuga á að vita er hver áhrif þessara fjármálaáætlunar verða
á þær horfur sem við sjáum fyrir okkur núna, miðað við hvernig hagspáin er þetta til þess að styrkja stöðuna í rauninni, hagvaxtarlega séð, eða erum við að ýta á sveifluna, niðursveifluna eins og hún hefur litið út í hagspám núna undanfarið? Ég myndi allavega vilja vita það hvort að fjármálaáætlun sé að ýkja niðursveifluna eða bremsana. Og ég myndi vilja hafa einhvers konar greiningu á því í fjármálaáætluninni og jafnvel í hagspánni þegar hún kemur hver stefna stjórnvalda og hvaða áhrif hún hefur á hagvöxtinn. Þá svarar andsvari fyrir að sinni hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég held að þetta sé áhugaverð umræða og þetta er áhugaverð umræða vegna þess að í þessari þingsályktunartillögu til fjármálaáætlunar til næstu 5 ára eru einmitt þessi tæki notuð til þess að auka hér fjárfestingu af því hún að draga saman hjá einkageiranum, þá hið opinbera stíga lengra fram. Það getum við vegna þess að við höfum undirbúið ríkissjóðinn fyrir að taka á sig áföll. Hann er miklu sterkari. Bæði heimili og hið opinbera og fyrirtæki í landinu hafa nýtt hagvaxtarskeið undanfarin ára til þess að lækka sínar skuldir, þannig að við erum í miklu betri stöðu til þess að takast á við samdrátt sem að núna er í kortunum og hver svo sem hann verður. Þá ætla ég bara aftur að víkja því sem ég sagði í andsvari við hv. þingmann Þorstein Víglundsson. Við megum samt ekki tala þetta með þessum hætti að það sé sprungið öllum hjólum í efnahagslífinu, því að enn er það nú þannig að hagspáin segir 1,7% hagvöxt og það er í samhengi hlutana hagvöxt ágætur gangur í efnahagslífinu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, það var einmitt þess vegna sem ég spurði, til þess að vera allavega viss það að fjármálaáætlunin væri ekki að ýkja hagsveifluna niður á við, frekar heldur en annað. Mér finnst þetta áhugaverð umræða einmitt, að ef að stefna stjórnvalda hingað til hefur einmitt byggt upp þennan grunn sem við vinnum hérna að þá hefur hún vantarlega líka haft einhver áhrif á áttina að niðursveiflunni, einhvers konar þenslu sem að springur og dettur þannig niður. Það er svona áhugavert hvað það var. Á sama tíma er talað einmitt í fjármálastefnunni, fjármálaáætluninni, að það sé uppi ákveðin óvissa til framtíðar og þess vegna sé svo mikið sett í varasjóðinn. En ég hefði haldið að stefna stjórnvalda væri til þess að eyða óvissu. En við erum búin að fá skilaboð hérna að það sé svo mikil óvissa til framtíðar þrátt fyrir stefnu stjórnvalda. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, frú forseti, ég held að þetta sé nákvæmlega verkefnið og hv. þingmaður dró það vel fram í sínu innleggi hérna seinna sinni að fjármálaáætlunin er til þess að örva efnahagslífið öðrum þræði og þannig að ríkissjóðurinn er þessum hætti að virka þessi sveiflujafnandi tæki sem við þurfum á að halda. Ráðstöfun inn á varasjóði og við séum með því að búa til óvissu, þá skulum við fara vandlega yfir það í vinnunni í hv. fjárlaganefnd hvað þetta raunverulega þýðir. Ég held að þetta sé, að mínu viti er þetta eðlileg varúðarfærsla í þessari óvissu sem er. Við skulum bara fara í gegnum það saman og ég tek undir það með hv. þingmanni að við eigum í sjálfu sér ekki að þurfa með jafn öflug stefnumótunartæki sem að lög opinber fjármál eru að hafa mjög mikla óvissu ráðstöfun fjármuna til mjög langs tíma. Það ætluðum við einmitt að komast út úr. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, ég hef hér fyrr í dag verið mjög gagnrýnin á þessa fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. En ég vil í þessu andsvari við hv. þingmann gleðjast samt yfir einum hlut, sem er að í samgöngukaflanum er ekki gert ráð fyrir vegasköttum. Og mér finnst það mjög ánægjulegt, enda hafði ég miklar áhyggjur af því að eins og það var lagt upp og var rætt,
að þá yrði það kjördæmi mitt og hæstv. Samgönguráðherra sem ætti að bera þá skatta uppi. En nú er það svo að í þingflokki hv. þingmanns var mikill áhugi fyrir því að setja á vegaskatta og ákveðnir þingmenn fóru bara landið til þess að halda fundi og auglýsa og tala hversu góð hugmynd þetta væri. En hún er sem sagt ekki í samgöngukaflanum og ég ánægð með það. Ég vil spyrja hv. þingmann hvers vegna þessi stefnubreyting hefur orðið hjá Sjálfstæðisflokknum. Þá svarar andsvari hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þessa spurningu og fara í umræðum þennan þátt fjármálaáætlunar sem ég sleppti nú kannski svolítið í minni ræða því að ég hafði ekki tíma til að fara yfir samgöngumálin. Hvers vegna er þetta ekki inn í fjármálaáætlun? Ég segi að eðlilega er þetta ekki inn í samgöngukafla fjármálaáætlun vegna þess að þessi umræða hefur raunverulega ekki verið tæmd. Við höfum ekki heildarmynd á verkefninu. Við höfum ekki náð að tengja saman þessa þræði sem ég segi að þurfa að tengja, endurskoðun skatta á umferð, eldsneytisskatta og svo framvegis, síðan hvernig það spilar saman við veggjöld. En hv. þingmaður er sjálfsagt að spyrja einn af þingmönnum Sjálfstæðisflokksins sem er hvað jákvæðastur fyrir notendagjöldum á vegum. Og ég skal alveg kannast við það að vera mikill stuðningsmaður þeirra fjármagnar í samgönguframkvæmdum. Enda er það þannig að til dæmis í minni heimasveit eða mínu kjördæmi, til dæmis frá Samtökum sveitarfélaga á Vesturlandi, er verið að benda á fjármögnun með þessum hætti sem leið til þess að flýta uppbyggingu stofnleiða. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti, þrátt fyrir áhuga hv. þingmanns á vegasköttum, þá gleðst ég yfir því að hann hafi orðið undir þegar að fjármálaáætlun fyrir næstu 5 ára var samin og sérstaklega þegar að hugað er að samgöngukaflanum. Vegna þess að ég er ekki talsmaður vegaskatta og þó að ég geti tekið undir það að gjaldtöku þurfi að skoða þegar orkuskiptin hafa átt sér stað. Það er önnur saga. Það er annað stórmál sem að mér finnst ekki vera tekið nægilega vel á í þessari fjármálaáætlun er húsnæðisstuðningur. Það er talað um að það eigi bæta í til þess að byggja almennar íbúðir og það er ágætt. En það er hins vegar heildarhúsnæðisstuðningurinn hækkar ekki, þannig að það virðist eiga að taka af vaxtabótum eða húsnæðisstuðningi öðrum til þess að fjármagna uppbyggingu almenna íbúða. Og ég vil spyrja hv. þingmann hvort að hann telji það ekki bagalegt að til dæmis tillögur átakshópsins séu ekki fjármagnaðar og ekkert sé sett til dæmis í fyrstu kaup. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, frú forseti, ég ætla nú ekki að játa að ég hafi orðið undir í þessum efnum, en hvað það, þetta birtist með þessum hætti og ég virði alveg skoðanir hv. þingmanns á notendagjöldum á vegum og ég held að það sé aftur á móti umræða sem við komumstum ekki hjá að taka, hvernig framtíðarskattlagningu umferðar er háttað. Ég bið hv. þingmann um það að þegar við förum að vinna í hv. fjárlaganefnd að því að greina fjármálaáætlun og útgjöld vegna hennar, að við förum að setja þessa hluti sem hún nefnir í samhengi. Það eru aukin fjárframlög til húsnæðismála, skoða þær áherslur sem þar eru lagðar. Ég ætla ekki að halda því fram að ég hafi lesið stefnumörkunina til enda hér við undirbúning fyrir fyrri umræðu þingsályktunina. Það ætla ég að geyma til vinnunnar og til þess að þegar ráðherra málaflokksins verður hér til svara seinna í kvöld. En meginmálið er þetta sem ég vildi bara að lokum koma fram, virðulegi forseti. Ég myndi vilja segja að þessu sinni það skipta máli að hv. fjárlaganefnd taki þessa þingsályktun til breytinga. Að lokum veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, á blaðsíðu 270 áætluninni kemur fram að lækkun á framlögum til landbúnaðarins
frá fjárlögum 2019 til ársins 2024 nemur 768 milljónum króna. Og það deginum ljósara að það sótt að landbúnaðinum á Íslandi sem aldrei fyrr. Tollasamningurinn við Evrópusambandið tók gildi 1. maí síðastliðinn. Þessi samningur mun leiða til aukins innflutnings á landbúnaðarvörum, einkum kjöti og ostum, í samkeppni við íslenskan landbúnað. Ljóst er að þetta mun hafa mikil áhrif á íslenska búvöruframleiðslu. Ofan á þetta stóra mál kemur síðan annað stórt mál sem er dómur EFTA-dómstólsins að við verðum að heimila innflutning á hráu kjöti, eggjum og mjólk. Landbúnaðarráðherra hefur kynnt frumvarp í þá veru og að ollu óbreyttu mun innflutningur á hráu kjöti hefjast á haustmánuðum. Það er því miður þannig að ég hef ekki komið auga á það í þessari áætlun að það sé nokkuð að frétta fjárveitingu til að standa straum af mótvægisaðgerðum vegna þessa. Ég spyrja hv. þingmann: er þessi fjármálaáætlun ekki áfellisdómur yfir landbúnaðinn? Þá svarar andsvari hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, frú forseti. Ég þakka hv. þingmanni þessa fyrirspurn og hann endaði á fyrirspurninu að segja: er þessi fjármálaáætlun ekki áfellisdómur yfir landbúnaðinum? Nei, það er hún ekki. Hér í texta þess sem hv. þingmaður vísar til er í raun og veru alveg farið yfir það hverjar forsendur þeirra talna sem eru í fjármálaáætlun og þetta eru umsamdar lækkanir sem þarna er að ræða. Það lýsir hins vegar ekkert skoðun minni á því hvernig starfsumhverfi landbúnaðarins er að öðru leyti, því að við þyrftum miklu stærri og dýpri umræðu um það. Starfsumhverfi íslensks landbúnaðar byggir á tveimur meginpóstum. Það eru í fyrsta lagi búvörusamningarnir sem hér eru til umfjöllunar og fjármunir til þeirra og hins vegar sú tollvernd sem býr við. Báðir þessi póstar hafa rýrnað á undanförnum árum sem kemur niður á starfskjörum íslensks landbúnaðar. Það er umræða sem vert er að taka, en hér í þessari fjármálaáætlun er hins vegar verið að lýsa þeim samningum og þeim fjárhæðum sem í þeim þá gilda og ekkert verið að ganga á bak orða sem með það. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og geri mér grein fyrir því að það eru ákvæði þarna lækkun í búvörusamningunum, en ég bendi á að það á nú réttilega að taka þá upp og væntanlega verða gerðar kröfur um það að verði lagt í mótvægisaðgerðir, að það verði þá fjármagnaðar. Hæstv. landbúnaðarráðherra hefur talað fyrir mótvægisaðgerðum, en ég verð því miður að segja það að ég get ekki séð þetta öðru sem þannig að það sé nú meira í orði heldur en á borði. Og við sjáum það að þetta mun hafa þessi tvö stóru mál, það er að segja tollasamningur við Evrópusambandið og hið svokallaða hráakjötsmál, mun hafa veruleg áhrif á starfsskilyrði landbúnaðarins og íslenska búvöruframleiðslu, og það er alveg ljóst að það verður að mæta því með mótvægisaðgerðum, en það verður að fjármagna þær. Og er ekki fullkomlega eðlilegt, hv. þingmaður, að þessi getið í þessari áætlun með hvaða hætti eigi að koma til móts við landbúnaðinn í þessu miklu sókn sem kemur nú frá Evrópusambandinu og því regluverki sem því fylgir gagnvart honum? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, frú forseti. Það stendur yfir endurskoðun búvörusamninga samkvæmt ákvæðum þeirra og við höldum á niðurstöðu úr endurskoðun sauðfjársamninga og hann liggur hér fyrir Alþingi Íslendinga. Þar var ekki samið að ég best veit, viðbótargreiðslur inn í þann samning eða hækkun þeirra fjárhæða. Það er að fara í gang endurskoðun samnings um starfsskilyrði nautakjötsræktarinnar og ég veit ekki hver niðurstaða þeirra verður frekar en nokkur annað sem þar er. En hv. þingmaður fjallar mótvægisaðgerðir vegna niðurstöðu EFTA-dómstólsins. Þær mótvægisaðgerðir, hv. þingmaður, geta í raun og veru verið miklu fleiri og verðmætari í aðgerðum heldur en í fjárhæðum. Og ég held að við ættum ekki að tapa svefni yfir því þó að birtist ekki í þessari fjármálaáætlun einhverjar upphæðir til þess að bregðast við með þeim hætti. Það skiptir miklu meira máli hvernig hv. atvinnuveganefnd afgreiðir það mál hér í þinginu og hvaða leiðarljós hún setur upp fyrir landbúnaðarráðherra sín í framhaldi og úrvinnslu málsins og til hvaða mótvægisaðgerða þar verður gripið til með þeim hætti að setja inn í reglur og svo framvegis.
Andsvörum er lokið. Nú gerum við stutt hlé á þingfundi áður en við höldum áfram þar sem forsætisráðherra mun fara yfir sinn hluta fjármálaáætlunar, en hlé verður gert á þingfundi til kl. 18:30.